O te ofalofa ma whatalofa atu nei tae o fōru tātou tino o whaftai le atua e lana tausinga i lau soifua mla uola mwhailo tātou au lia le tae au le nei o le asonga fua o le aso sifuru marfitu o le wholaunga i le masina o aukuso lua afe lua sifuru male ono o le au aunanga ma le tautua amata le nei e le siufonga le laumua ai alo mai loa o le tātou sānu ngā noto le nei tae au le ataita ia le sunga le whaafengainga Reverend Tautianga Mamea mai le kalesia whaaputuputonga ke wisiano Sāmoa Wellington. Iau si mai loa le whaafonga. Patalo fatu ko ile malei fo mai se o tātou o tunu pele le nei tae au. Ma lole soi kua manuia ma le langi mātafi le alofa o le atua. E o mai se o tātou tāpua i atu i le atua. Na muia le noo o lātou langona le leo fia le li ie lātou te sāwa vali le mana malama o konga. Lātou te fia lava i lo suafa i aso o malama. O la wami o tono foi e mawaru lunga ai i lātou. Se o tātou te tālo mo le ngā ko ia. Ua malei fua mailo o tunu le nei tae o fōru mātou o tua. O mātou o atu i o luma se vivi ma whaafitai ma whaamanuina lo sua. O na o lau tau singanga le leia i mātou uma. Au mātou o moi le pōng sā. Au mātou langona lava lo mātou le ato toa, wao i mātou o tangata ang sala. Ia la leo mātou mo i wala au la o fia o nganga pa i ai. Fia mai e te whapa ia le tāpo inga lo nuu, ma le atu nuu le nei tae au. Ina ia i watu mea uma i le vi inga o lo sua. O mātou ole matalo i lo suafa Yesu. Amen. O le atatou pese e vi inga o saungia.
tusi mo I tātou nei aso, mai le whaasinonga le tusi whaitau aso le kālesia whaapotonga Teresiano Sāmoa. Mo mai le tusi a Paulo I le kālesia e Fesolo mata upo e wha. Au te whaitauina le poi upo e sfurutasi o atu le sfuru ma le onu. Whaafonga mai a sionga pa ia alo tātou ori. O ana mea alo po foi, ia whai nisi ma perfetta, ma apostolo, o isi foi e whai ma perfetta, o isi foi e fola le tala le lei, o isi foi e whai ma leo leo a toa maoa, ina ia wha a toa toa ina ile au pa ia. Nā tau te whai eile ngā luenga au auna, ia tina e aile tino o ke riso. Se iau atu o I tātou umalawa I le loto matasi I la le whātua tua. Ma le ilo le leo le alo le atua. Ia whai foi matangata matua. Ia o le fua o le ua matua. E te tau ma le tumu o ke riso. Ina ia le to e tamani ni I tātou. O lo whelafo ina e te o peau. Ma whe ave ina I matangi umalawa e mtau. I le pepelo o tangata. I tonga fiti leanga ua saunia e whaase ai. Beitai. Au tau tala wha maoni le alofa. I e tupu I tātou ia te ia I mea uma. O le ulu lava ia o ia foi o ke riso. E mai ia te ia o na tupu o le tino umalava. O lo whaase tauina, ma whaaso o ina. I ua umalava e te soaswani ia. E tusa ma le ngā ruenga I le kua I tu tino taitasi. Ia iu ina ati ina ai, le tino e ia lawa I le alofa. Kamania mai le atua I le whaitau ina, mara tātou whaarongolongo, inisi o ana whiongo po ia. Ia ate ia telo na vi inga e whaamavau. O nei, mafau whaungu whaalea nganga mo I tātou le nei aso, le sua wholita ma le alo, ma le nganga po ia. Amen. Ole manatua o le nei vai aso I le whaasinonga le tuswhaitau aso le whakasa. O lo whape mai vai tau o le olanga ua matua. Vai tau o le olanga ua matua. A le manatua utu o le aso. Tupu ae I a ke riso. Tupu ae I a ke riso. Growing up in Christ. Ole, whaiupo e suma lima le tusi a Efeso sa whaitauina. O lo iei upo e whapea, peitai. Au tau tala whamaoni le roko. Ia tutupu I tātou ia te ia I mea uma. O le ulu lava ia, o ia foi o ke riso. O le ngaso longa o le soifuanga ma le olanga o sostangata. Ia mata mai lava I le pepe mea, se iau I nā vea ma tangata matua. Ea mata I le tau tolo ma tau pipi, tau mawhai e tū I lunga, tau laa. Se iau oa ina sa vali ma tamoe. Pa pēnā le tupu ae o le kāle isia I Efeso. Talu o nā whea kaulo I le whai unga o lana malanga wha misionari. Lona lua I asu tāsia I titi. O le ngā ruenga sa le I whaingo fia o na talia ato toa I tangata. A wā ese uma tū maanga, ese foi tali tonunga. A o le vaitau foi o le whātuktukula ia o le tamau a inga. Ma le ofi atua o onga whaimostika. A I la tō o ta ua o le au Nikola Tai. O e atama mai filosofia ese. I le ngata I lea o whainga whaportiki. O le whawhitau li tere lea. Sa whaima tōtu ngā I le ngā ruenga tālai. O le apostolo Paulo. Sa matua whainga tāi o na tū whatasia loto o tangata. A o le ala foi le na umieu na nofo Paulo I Efeso. Se I mauti noa wa mautu le lei tala le lei o lako loto. Ma li liwina I le mana o ke riso. Peitaina ua tuua I Paulo le kale se I Efeso. Na ia maua tala o saisaitia o ia I Roma. Wa mata o na tau whaavai, vai nisi ma le mautoni. Taru le maa losi o tala inga se winga I a Yesu ke riso. E whoninga mai nei tala inga e iei seisi malusi ese. E mo mia Yesu
fa ato toi na ilo na tūlanga atua. Ia la tusi atu leo Paulo ile, au kerisiano i Efeso, ma fa manatu ia ile ala, na lato ui mai ai. Ele i fai ngofie, o na vea i lato mo kerisiano. Ia lato mana tua fo i mea alofa na vatu ele atua ia i lato. O aia mea alofa. O isi e fai ma apostolo, a o isi e fai ma perfecto. O isi e fola le tala le lei, a o isi foi e fai ma oa. O le famo e moia tu fatasi tangata umai au auna mangaru rue. E ati a ele tino ke viso ele lalolani, o lana e kale e sia leo. Ele ngata i lea, i lato maua le loto ngatasi i la le fatu o tua. Ma le iloa le lei o le alo o le atua. O linga nao le tangata o matua. I la le fatu o tua. Ma ua o i le fua o le o matua. Me ale winga o ia upu. O le ngata ina matua i le soi fua, ma le tofa. Au matua fo i winga ma mio ngai faadi. Ia mio fata ngata matua. Ai leo le a mio fata maititi. Au ma le fia i le petelo o tangata. Ma le tau muli ta inga se matonga fiti le anga uma. Ai alato tau tala ma le whama auni le alofa. Ma tau fiofi umaya i le pātu o tua. O fōringa wa aia nao e wa tupu wa e a ke riso. O wao le aola wa ia o mea uma. Sāmoa e ma le au whaafonga i le nei tae au. O le se au fo i lea le tala le lei mo i tātou le nei aso. Awanga i atu i whaiwa matiute. O le whaamanatu o le tala le lei. Whai matua o tātou whaiwa. Tō whaile tō whawhaile atua. Ma ia whaia mea uma ma le whaamaoni. E le fōu lau tō whaafonga fionga alu tātou oli. A wana whawhailele mai ei lava lau tō soifua. E nai o tātou tua ma matua. A o i titi. Se iau i nā vea i tātou matangata matua. O lona winga, ua matua lo sira fia i le tala le leia ke riso. O alawa suinga ma le tābilinga o leo langa o tātou mori mawina i nei aso. E le tau o na toi se tia ngō fia i lau sila ma lau whaafonga. O le masino le au whaitonga fitu pelo, ma le au tau whaase. O e o mai ofu wha moe, au to tonu o luko fe ai lava i lato. E pe ona lapa tai mai ai e su. Ai e tatou mata ala ma te talo. O le au ala le nau o whasino mai e te riso. E mau ai o tatou malos. E te tea tuai whao so songa le anga uma. E mau ai o tatou fe alo whani ma le loto ngata stas. Ma sanga whaatupu ina i te lea lofa o le tasi. O le tātou o li o Jesu Keriso. O le ao lava ia o mea uma. O ia lava na tātou tupu ai. O lo nā lofa tu no tele. Ua whaola ina ai tātou. Ina ua tongi ola ina i tātou uma. I le mana o lona sātau. Ia whamanu ia tele atu le atua. I lava singa uma o le nei asu. I le suafa o Jesu. Amen. Te o tātou talo. Lo mātou atua pa i ai. O le atua lava oi o le alofa fua, ma le alofa muti vali. Wala usulo atu nuu, mau tangata whātua tua. Le vivi ima whāwhita i atu i la ua fio. Whāwho i atu le vivi ima. Ona o lo alofa ma lo whamaoni. O wao lea o mo watu le pōngi sā, o mātou wa aia lo manama. O e tai mai le soi fua o tangata ma lo mātou ola. Mātou o liane nei aso po. O e whao popo i aso, lo mātou ola i nei la lo langi le tūma. Whaafitai e te le tū lafo ina i mātou wao moe ma mālolo. E le ngata fo i leo i lātou sa ngā lulua i le po atoa. Sa e lango maluina foiti ngā ma tō whanga o lau whānau. O e o maua i māwhianga ma mai o le tino. Pa mā lo whaafitai le tua i lo wanga le.
O I lava o mātou tangata anga sala e te le tu la fo ina lava I mātou. Te li tonu o lo manuia a inga uma, e mai se fo o le nei e tunu a toa. Mātou whaafitai ai au mea lofa, o le ola ma le mālosi wa foa I mai, o le poto ma le māwhau whau. Whaafitai au o fionga po ia, wa o au mai pēa ia te I mātou. Ina ia vea I mātou ma tangata matua, mātou te māwhau whauai ma mātou mana tunatu pēa. I lea lofa o oelo mātou o tua e lea o noa. Whaafitai so se ala au whaamanu ianga I lo utunu. Mātou whaafitai le ngā ruenga mana lo o nganga pa ia. E tō mumusu mai pēa ia I mātou. Ma mai le māwhana whana I teimi whainga tāo lo mātou ola. Mātou whaafitai I lau o fio le li ie. Ona o lautus pa ia e ao ao ma whaatonu ai la mātou savari. Au anga atu I se au ma ngā ruenga o le nei fōias. Mātou whaafitai fōi ono le nei au au nanga, ua ma whai ai ona piso o tailo o tunu ma o tangata. Ma moli atu ai le tala le leia la o fio I maota malawa. Na mātou whaafitai sirisili mea uma o te riso. O lo lavalo pele to tasi o le ao le kale sia, o le na saunia le whao lo tanga mo I mātou uma. E ala ilona maliu, malona to e tu manu malo. I tu mawatu le vi inga, o le wha manu ma le whane e tanga I la ufio le atua e whaava. Tanga lea lo mātou tamai wa e si la fia me uma. E o tangata anga sala I mātou nei. E le mama ma le ato to le tapo I ngā loa tunu. A wao I mātou lava o tangata e pāu pēa I vai wa inga ma tuina naunga o le nei ola. O mātou whātou e se o luma tamā. Pāma ngalo le ifo ngā loa tunu. Pāma ngalo I mātou uma wā mea o mātou se ma sala ai. E mai se o mātou le whāma oni ai le vāma la ufi. Le li ie. A vea le toto pa ia o te riso na whamalingi ina I le sātau. Ia whama mai na I mātou uma. Sa au nia se loto fōu mo I mātou. Ia awa au mai na ia mātou lo na salamo. I nia se ma mea le tonu mātou te whai. Ia wai atu o mātou loto ma le whama oni I la ufio. Le atuanga le le ie. Ua mātou o atu I o luma I le nei tae au. Tui nā atu I lau o fio le soi pua o lo o tunu ma lo mātou ola. O osua I atu I se au ma ngā luenga o le nei aso a o ngā nai whānau. Ia e alofa ma whaamanuia. Whaamamalu o wa au anga le nei. Lunga o awala e whewa I ai e mai se o tonu o whalewhai ngā luenga. E tāpua inga nei mātua I tonu o maota malawa, o nei whanau I a onga. I alofa mie la o fia le soi pua, o nei o mātou mātua mātua uma, e mai se I la tau o whata otolia, I ngase mamai o le tino. Mātou tālo fōi nei o mātou a inga o a whea I le malanga le maliu ma le oti. I ai rau whaamāwhana whananga I a I la tau uma. Mātou tālo li tamai alo whangia lau whanau le lalorangi atoa, o e o mō mia le sos whanu, I o atu I ai loa lofa la lea. Ka manuia fōi le tāpua inga se o mātou o tunu o Sāmoa, a o mātou noko wala walai. O mātou nuu maa inga mai kāle sia, o whea lava o ta ape ma au mauai loa tunu. I o atu I ai loa lofa atoa mau whamanuia. E li ie o mātou tālo whamanuia, le nei au au nanga, le li pule ma le ofisa pāsara lau. I a vea pēa I la tō ma awe se au, mori atu le se au tā ua I tōnu a inga. E mai se fo mātou au mauai. I au nisi nā o mātou tālo tamai, Pātasi ma le tele o manau o mātou loto o tuina atu ma lo mātou whātu o tua. Ia whaia pēa lo lava whina ngalo. O mātou wala watu le suafu pele. O Iesu ke riso lo mātou o li whaola.
Ai tu mau o mato lunga o manei malau whanau le larolangi atoa. Le manuia, ma le sile, mua lau o fio le atua le tamā. Le lofa siri ese o Yesu ke risolo mato wali whaola. Ma le mafutanga le mawai, ma lo lava ngā pa ia. Nei, ma so uma, whaavavau lava. Amen. Na ua whaafonga le tātou atino i te tātou sanu ngā noto le nei tai au te tala ia tātou whaasana launga tāpina ina le sunga le whaawhingainga Reverend Tauti Anga Mamea mai le kālesia whaapoiputonga ke usiano Sāmoa Wellingtone. Ia mole tuaile ngā whaaftai tele lava le sunga le whaawhingainga whaamalo lava tāpena whaaftai tele lava mole tātou sanu ngā noto ia whaaminuia le tua le nei aso fuafuanga malamsinga o le awhinga iai whaaftai lava. O le vingo le tua mai le whakasai Wellingtone le malama a mai alea e o stasio tātou pesi whalanga luo ta pena mele tātou porkalame le ata o tai au. Tā lofa lava. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O te le tū le vai papa, a le au wasa le vai loloto e whantao e tutui la manua, a mai se o le e tia longo o Sāmoa sif.
Ele ato toya tau pa ya sawo. O le taia, siu fofonga o le laumua, aso ngafua I le aso faraile. Ata o le taia. O le tātou porkalama le ata o le tai au, ia o le nei wa matalia le tātou tautua. A lo le wholau manuia le nei tai au fau o tātou ria le asong fua, o le asos fuma le fitu o le wholau ngale masina o kuso. E manatu o nei le asong fua e a tātou, o nei le sa inisi atunu e Amerika Sāmoa, Hawaii, Amerika. Ia o le ua halu fo le tātou wati, ia I tūra ato e mua ai Sāmoa e a tātou. Ia o nei tai o le asong fua, e olo I tātou le tau malulu, manatu o lo o manuia le tele o tātou a inga I Wellington, e mani usila antoa, ia maisi atunu o lanulangi o lo mo mai tātou whaasalonga. Ia o te fia o te o wholofa, whaatalofa atu I sunga I whaafenga inga mwhaletua, so o se whaatawhaitau langa tā lofa lava malo, whaafitai mo ngā luenga talo, ia mo le tāpo inga nei matua tausi uma lava malo lava le tāpo I mai, ia maisi wholo nofo talo, le manosi le turu mana I whanau leo o tāpena ia onga o nei aso. Ia o tātou porkalame leo le atalu tai au leo amitalia, ia o wholofa atu nei tātou wompa anga malava, tono New Zealand atoa, Amerika, Hawaii, Australia, o Amerika Sāmoa, o Sāmoa, o Alaska, o Kanata, Afrika I saute, ia o to tele o nei tātou ainga mawolo, o mau mali tātou tautua so se vaenga o lalangi Pasifika, e o whalofa atu le ngang fifi tele manatu o porkalame lewa I o le atalu tai au. E iei nei a inga o lo ui fi tāmuli tau le soifuanga nei vai tau, ia o winga lewa I o le olanga anga leile atua mwha mawhanawhana mwha tele atu. O talofa atu nei tātou wompa anga o whawhelo I mai, ia maa lor soifua te sia, lo tele atu pali I mese profiti, ia le ngata I ngotsunga live, manuia ngā luenga nei aso, e lo sofo I atu mua malfatua sa I lau, ia lo tele atua atu dieta le mafuta mai o I Hawaii, ia aloha maa lor soifua. Ia leala a tātou se atu nei whawhiwhianga amtali e li tai au, ia o tāpena mai li tātou porkalame a tātou tala o le tau, ia I ngata I lea. Ia o le swing o le tupe, mbanga umwhapena, ia wale si le fia o le tūlanga o le a nei aso,
Ia o le tautua le nea siufonga le na mua te o 2 minute o na tāle o le walu. Ta pena mai tātou telefonu tātou no le walu tālo falava. Ma lo le sifu mnuia. Os mel fa fonga le tatu talo le tau pe ona fai lo official vai tau le tau nei langi le tau. O le so ata ya ma le so lulu e fa malu e nei timu e le tele. E langi le tau le stofi ma le so foraile. O le sto na e nei timu e le tele ma tele na oa.
langi le tau i le aso sā o le aso fua ina i timu le tele. Ia matau na paolo. O le winga langi le tau nei. O le stofi as farene ma le aso sā. E mana tuato iei fo le swing o le tau i le isi luas fulfai tu lau i luma. O le manu ulu o le ea lo whamawina i lima o le ea mawhanawhana i ono e peona iei le nei aso. Ia e mona tau e o e whangota. Ia manuia whainga whaiva o le awhianga i le nei aso. O le tala o le tai mo Wellington le ana pe le tai le te o le lua ne le waweao sua le tai. I le te o le valu le tai o nei to e pele o le tai to e luas futasi minute i le tolu i le fiafi ona to e sua lea i le to e tolu minute le iwa le pona nei. Ia o porirua na sua le tai nei le te le titi o le sifulu lua ne le waweao. E ona pele o le tai luas futolu minute te e le ono i le tai au nei to e sua le tai to e luas futolu minute i le tasi i le aoli ona to e pele luas ufa minute te e le ono i le fiafia na nei. Ia o le tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silifia ia manuia fuafuanga ma la singa o le awhenga iai. Ia mo le aula ftupe ia o le suinga o le tupe tasi tala ni usila ia o na maua leo lau tupe ia po sene Australia e valus futa sene. Sene Amerika e 5 fitu sene, tasi tala ni usila maula tupe fiti e tala 5 sene. O le tupe Sāmoa i le so le o tala 5 fitu tolu sene i le aso nei tala 5 tolu sene. Ia ma le pa anga tonga tasi ma le 2 iwa le pa anga tonga i le aso nei. Tasi tala ni usila maula tupe Sāmoa e tala 5 fitu ma le tolu sene, tala 5 tolu sene. Ia manolava, manolanga le leina ia inga i Sāmoa. O le avanoa whamarianga o asoifua ma as whanau, ia manuia tele lo asoifua pa whapioneiro o as whanau. Ia o le tato emaili lava na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz pe awhia mais whamarianga. Ia mo ene soifua ni aso, ia o le tusi whaitau o le nei aso, ia e maua mai lea i le tusi ia kolose mta mua fui upos furu iwa ma le luas furu. Awa ua finangalo le tama ia mau i totonu ia te ia le tumu a totoa. O ia na e whatau ia Yesu, rununga e whapea. Awa ua finangalo le tama ia mau i totonu ia Yesu ke riso le tumu a totoa. Ina ia whaaleleia e ia o mea umalava mai ia. Ina ia lelei ia te ia lava i le toto lona sa tauro. O mea i le lalolangi a toa ma mea o i le langi. O le tumu lea o le ai ngā tua uma, o le tamā, o le alo ma le ngāpa ia i to tonu uma ia Yesu Keriso. Ia saulo mta upo e lua na e whamatala mai i bolwhai upo iwa ia. Ia sa whina ngalo le atua ia nofo ia Keriso, le tumu ato o toa, whina ngalo le o le tamā, a saulo mta upo e lua. Ia o laua i to tonu ia te ia le tumu ato o toa, le ai ngā tua. Whamailo lea, ia o lea ia ato o toa i tātou ia te ia. Ia manuia tele lo wasa i fua. Ia pese nei fifi e proklame wha manuia i lo wasa whanau. Ele leia so mawana whai e le atua. A ese ai o le nei aso malona taua. Wa ato ai se si tau sang ai wha au popo e lo so i fua. Ono le lofa o le atua malana pule wha a so i fua. O ai e le tangata wai o manatu mai ai. Le tele o nei tau sanga wai a foa i mai. Le atua le vi inga le wha manu ma le wha whetai. Aua ua ono mea matatau ai. Ia manu ilo wasa whanau. Ia manu ilo wasa whanau. Ia wha manu ia le atua. Ilo wasa whanau. Manuia to wasa whanau. E manuia to wasa whanau. E wha manuia le tua. I to wasa whanau.
fina ngalo a sa moli moli le nei aso e ale le tatalo le tua fa fofonga tatalo o le tua e tali mana o ia fo'i e mali e ai o tato mana o whaafita o le whetai ai le o langa o mai o le tino e tapatau tali ai le malanga Pa'awhitai le atua i lana wha'amalo mamana mai malo si ai maula i le tele o nei tau sanga e manuelo wasa whanau e manuelo wasa whanau e wha'amanuia le atua i lo wasa whanau e manuia te wasa whanau e manuia te wasa whanau e wha'amanuia le tua i tō wasa whanau ia fia la ia le tele o au me alofa me le aise me alofa sili nai le mana vaola o le fina malo le atua o le tia e le maseua awa e wha i fo i le moto ai e toli fo i le matua mai le tau pati mai o ai ngana lua Whavenga wa ai ia e mamana le atua Tātou te talo ia wha'apopo ina e le atua O nisi aso na se mana o lau atua ia whaia pelo fina ngalo Ia manuia lo wasa whanau Ia manuia lo wasa whanau Ia wha'amanuia le tua I lo wasa whanau Ia manuia te wasa whanau Ia manuia te wasa whanau Ia wha'amanuia le tua I tō wasa whanau Talo falava usi mele whaafonga o le whawai lei talo mena tupu la langi nei aso o tātou lia le aso sifun mo le fitu o le masina o kuso a o tātou lei o atu le aso sifun fitu o le solea o nafi le aso sifun ono na maliu o le tangata le o Elvis Presley i le wha sifunu ma le lua o na tausanga o le sol tausanga e tasi 5 ono sifunu na avea ai le talitonunga le priority sano ia po le talitonunga le na fatu ese mai le fatu tuanga katoliko wa vea o se fatu tuanga nume le tasi tono nu leo skotilani ai fatu tuanai le talitonunga katoliko na tausanga na tasi 5 ono se fulu ia vai taimi lea ia wa tula i maltangata fo lea o Martin Luther o le aso le nei tausanga e tasi 5 valus fulu ma le 5 o le ausu e nuu le nei taita ia le tangata leo Rolf Lane na ngai mai le lalolangi fou po le New World e au fia i ma Amerika na lato no fo ia se motu i ngā tai ane o North Carolina e Amerika lava o le sol tausanga e tasi valu tolu sifunu ma le ono na pasia ai el parlemene pe le tania o le a lesi talaina tangata whana na umai o unu ngā li i whai poipo
whapea mai ua maani liu. He leu tātou iloa tasi ia wha maunga tā ua tele I so o se atunu o le lalo langi. O le sol tau sanga e tasi iwa ono sifunu ma le lua. Ea o le vai taulea ua vai lua ai Berlin I sisifo ma se sai. Ia o le tangata mua leo wha mawina ua maliu ai ina ua tau mua fai e sopo ia le isi tu ina ua toso ai le pā, po wati ai le pā, piliki te le pāsima. Tangata suafa ia pida fecture se fulu valu tau sanga. Le sol tau sanga te siva valu sifuru fitu, ia o le tangata le sa lima tau matau ia hiti la ele vai taimi o le Nazi. Ia o tangata en suafa ia Rudolf Hess na maliu le so I Berlin I sisifo le iwa sifuru tolu o na tau sanga. Le sol tau sanga e tasi iwa. E fitu tesi ma le whale ma losi o se mafui e. Na lulu le nuu leo Turkey, se fulu ma le valu afe tangata ma le liwa I le aso tonu ale nei. O le sol tau sanga e lua afe ma le lima, na amata ave sea I le ami, ale malo Israelu, tangata Israelu, na nofo ia I a Kokasta Strip. Le marienga le vao Israelu Palestina. O le aso le nei tau sanga e lua afe ma le valu, o le li a au sawa le tu nga au, ia o le lile o Michael Phelps, o ia le tangata mua, o manu maloni pine auro se valu I ta alonga Olimpeka. O le rua tangata le ua whaia fo I lea matatia. O le sol tau sanga e tasi valu fitu tolu I Sāmoa, na tau nuu I Sāmoa tangata le o Colonel Albert Payne Steinberger. Tau nuu ia pia, ia o le sui o le malo o Amerika. O le asolo nei tau sanga e tesi iwa o wha, ia na ofo ina tuai I le vaenga le Navy Department, ia po le matanga luenga lea o te fita o le sami le malo Amerika, le lua se lau lima sfurta la ia tui manua Elisara, taluai o na ua mae ale leile fausia ina o le a onga I ta u, ia o tala ia me le motu I sasai, ia o tatu tala na, toi maua le whapoponga le tai masani, whaftai lava. Sole, ako sole vave sole ngale anga ola pa Sāmoa sole. Agora se for masina sole. Se fia lá ka ko o mia ka ko nganga I duma sole. Fala mo fala yerkes. Hey tama, hey teke, so ngale pa teke, tau faro ando mo pai male fa ai teke. Ngana, tau tala, ai mala to tama, to bona, alo la kia tawata le anga. I may vai vai na. Sini vai vai sau fa tau na. No poto le ai se fa tau ta. E poto tau tala ole ama fata mana tua ta ua tele le ngata. E poto fa na o se fa tala ole tua le a fiesta le ai le ngata. I-O-U Whanongo whanea I e ka kōle whangau Umu whaukuanga I kusao mai makua Eo ngā mo e mau le lumanga I vi e e kua whā Ngā la mōnu La mangana Sāmoa o le suia e ke ulo whaku Eo ngā mo e mau ni aso I luma A wā o whakongu Uskari o whako o wha E whaano anu tangata O manino Se sui ngau le tūpulanga I le rei o mai whaka si mawala Wa ia ta tori le fa tamala. Hey tama, hey teke, so ia le fa teke. Tau fa no mo pai male fa ai teke. Ngana, tau tala, ai mala to tama, to bona, alo la kia tawata le anga. Pole alo fai kusao akulapa e leo sei ka sole anga o singa whaupuanga ia ki oi mau I le ka aulanga fai le mu fai lama singa sawa awai ke ki fua lama lo uso a kangaka o vai le wala I o kako whao kanga ai a mo oi mau le whea la whangi ka ki sawa ko ai le kaka mau I le langi Hey tama, hey teke, so ia le wha pete tau whaano ano ma pai ma le wha ai teke Ngana, tau tala, ai ma malato tama, to bona
taleanga. Te tama, te teike, so hinga le wha te pete. Tau wha alo alo ma whai ma le wha ai pete. Angana, tau tala, ai ma malato tama, do wona, alo laki e tanga taleanga. Te tama, te teike, so hinga le wha te pete. Tau wha alo alo ma whai ma le wha ai pete. Angana, tau tala, ai ma malato tama, do wona, alo laki e tanga taleanga. Te tama, te teike, so hinga le wha te pete. Tau wha alo alo ma whai ma le wha ai pete. Le fianga se filo ia nei teimi o le tae ao, ma vai atu le oso e le la o, ka se matanga o fie, ia fitau le leia, ma le malulu o le tau, ia e mawhana lo ma le la mo tātou, ia me le wia tele, ia fuafuanga ma la visinga le tātou tunu, talo whātu le sunga ia whātai le mafuta mai me le pone, ewe kam o e malo o le soifua, sunga whāfuwina, ia o le sunga ia misa a mani, alo tele atu le porokalame, whātai le whātua ia fwoi mau, ia me se ia whamtua inu vea, maa lorso i fua, lo tele atu ma utou le nei taia, ia leo whanga solo le tātou por kala mene minuti o le whafonga lo le tātou tala mai Sāmoa, pia o le tāpena mai renga tātou leo tātou tala ni usila nei, ia le la amata whala ulo atu le tātou whaasirisilanga le nei o le whenga pālota, ia nei ia whaina lau whina ngalo tāso o atu, ia ono le ua mai whala ulo atu, amata la nei, ia o le whaingofia whai te le stala. O le whaingofia i o le vanga te le stala, o le vote.nz, vote.nz, ia paua nana e alu le nuna website ina vai le vanga te le stala. Ia e whaangata i le aso lima o le masina le o ke topa. Tau na o atu le aso lima o ke topa wa umana i le stala. Ia le la taua nau atu komsina o whainga pālota mo oe. Ia e ana le whaasirisi langa le nei. Hi everyone! New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. Luva tolo fionga nai, manuel taia mga luenga fionga iai, leo tāpena mai tātou telefoto tolu minuti o na tālea le walu. Lupert! Total fire! Patsimolpo! Sāmoa, whenga wia I mai o I tūti no uma e wawai. Si o le amai moa, vesili tama poa I le ingoa. Ne pese I se vaenga ne I le atoa. Patima po le amai moa, me mua le pese tu sapele iloa. Be ana tonu lea, o fia nga whasa boa. E sili lava lo whamasani, fia nga ua masani ai. Te ono me ai se whaiti o mai. Si toia ina, la lava ai ua tausua ina. Masalo sa inu I se whaamafu o se ainga. Le whana ua tau whetuliane, tau mawhai e tau ave I le whale. Tupe aia o anga lava o le fia fia. Patima po le au mai moa, me mua le pese tu sapele iloa. Pe ana tonu lea, o fia
fia fia ngā wha Sāmoa. E sini lava lomu wha masani, fia fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, le ai se whaiti o mai. Tupulanga ia e mana tua, o fia fia ngā ua le sualua. O siva mai whafo, tō aanga nisi e hao. Isini lava lomu wha masani, fia fia ngā ua masani ai. Te ono me ai, le ai se whaiti o mai. So I fō maruia lo tātua tunu, le ne whai vēso fōu ho tātou āmatalia, e le tau singanga le leo lo tātou mataile so I fō mare ola. Na mai o tala fōu mai Sāmoa, e le sio mea lo tupuai. Wa whasara lau whala wai tena mai le tampu ma lapta inga, mai i le whala popitonga o le tine mua lea tunu. E nei au tangia whaasilsilanga mai iai ma le whaai tete ma le mātala, e so se awale o na tūlai mai ei se mū le nei vai tau le au nino, wa mai ta wina le mātu tuo le ele lo tātua tunu. Ai wa mango fo i le mutia o fo i lau la au. Wa tu e nātu tapo o le tāo fia le o na toe sunu ino se la pisi po o taota. Ai maise o le la fo i le o muriskaleti ta whaala. O ni vai vao po se mutia wa mango le la. Ai maise o motu la fo i mai se swa vai po ngā se sengai tu noi tua maota. E au noma le toe fo ina se swa vai e na ia mauti no wa pele le afi. Wa whaama wina le tine mū nisi o maota o whaatama ia le afi le nei vai tau, mai o nisi o maota o ni whaale tonu mai tūlanga tau ele tise. Ia la lango whaatasi ngā luenga o mam whaala popitonga tū ma o te le mahalo, ma le tūlanga lo ta o te le fina ngalo le mahalo. O le aunga ama le au tū lea nā ngā i ele saunuanga le fionga le te tai o le atunu. E le fontanga sa whaatu teie te i ele nā fionga, ma whaururunga po whaala popitonga tū ma oti ume visota i atu le malo. O se awa noa na mawhai eo na tu alalo i le fionga le pāremia e se tasio whaala popitonga tū ma oti le malo le pūlengo le swawai. E na ia mawhai o no lātou whaatau nuina se tasio ana tulu matai mo le manuia au I luma o le malo Sāmoa e tawala mai le whaala popitonga le nei. E whaatu I nai se kampani vai e umia le malo. Masa iri ni maketia tunu e whafo e whaatau I nātu I le vai. E pei o le malo, saina. O le lui tau le fionga le pārmientu I nātu le whaala popitonga. Ka le lava tātou tino no fol te mili nei. Ai miliona ma tiliona vaila e alu sami. Sāmoa atoa, tau te fiwe. Na e alu le ai ma se sene tasia o mawai, te vangana ai le tātou piri o le paipa le tau mawai nai tupe. Le fionga te tai o le atino, la aude le male topola te vau fose Schmidt. O whaasile sila whala we tele le fionga e le minister mtanga rengo le soifua maloloina, le fionga va au saru malolo fipo. O fuafua e tau nuu mai e whanua se au malanga o lo o malanga mai, e toe siaki ma va ai, i le whare mai whai tu malolo I leo muenga, le o silia nei ma le lua tau sanga talu o na tāponia, pe ona toe fausia atoa, pe na ona toe whaafau. O le whare mai le nei whai tu malo I leo muenga, sa o ngā tutonu I le whare mai tele un moto o tua ma le whare mai whaleolo, pe ta iwa wha se e atu nei le tele o ngā se ngase tau sa vali, a ngā I le whare mai whai tu malo I whaleolo, e na ua tāpunia le whare mai leo muenga. O le tāpunia I le whare mai leo muenga o no le tūlanga lata I le sami, sa wha mawina le tūlanga I le saunga le mū mon mamaro le atunu ma le au whainga aruenga. Ai pe a whai e toe wha ale leia pe toe whausia atoa. O le a toe wha mama a venga I le vālea o le whane mai tele un muto tua, ma le whane mai wha I tumalo I whaleolo. O le a wha mawina I le tala wha asoropito, talu ona wha vai mai le te wila wala wi loa lo tātua tino. O ni wha fia fianga lea e wha I loa I mea sina Sāmoa,
e whaato sina mai tangata tā whawhau mai mō mai atunu ese e sa saalo lātu te mau ainga i Sāmoa, ma whasoasoa nei la wailona atina e tau tupe. Pei tai o le tau sanga mō mōre nei, o le a wha mawina ai le uruai restalina, o le vaiaso anga nuuma mea sina Sāmoa, e suia ai le vaiaso sa tā ua le te wila. Wa mai a wha ta oto por kalame o wha fia fianga, ai wha pe nā fwoi le ono whautasi le walautongia, o le a tutu wai e wha i longa i nai le uruai taimi, o le vaiaso anga nuuma mea sina Sāmoa. O le vaiaso nei o la wha la wiloa i lungo le o nangan si ufufongo le lau mua i Sāmoa, e sui al wha la potongo tangata tā whau mai mō mai i Sāmoa, le poro kalame ato le nei wha moe moe, le foi e tā walunga, le sa i lia lo le tau sala lo tātua tino, lua whelua se fulmaleono, lua whelua se fulmale fito. Wa tutu whatasi nei le company telefonia le DigiCell, ma le tamai te tau sala lo tātua tino, e linga noa whengai mali so timapu, e le whaamalo sia leo alu ma whanau la eiti o lo whatau o loe le taulanga, e na ia toi foi ia onga o loo i aile lumana e pito i sili o na mauti noa, molo lātou lumana e sili atu, nei lolo lātou whaatau wina savali o loa le taulanga. Wa ta milo le tamai te tau sala i a inga umo whanau mwhai o na tu whaantasia, ma whaatala no ina lu i tau lo sa ngai ma mātua, ma whaamalo si a watu ia i lātou, ina i au nai whanau ia onga, o se manuia leo si a inga e mauti noa mo le lumana i pe a whai ei ulelei, moli muri ane e whaamanuia inga e fo i lea tano. O le wha moe moe ma le porka lamene nei wa wha autuina le tamai te tau salama i lātou na tu whaatasia, o le sua maria e whaaniwa ati. Ma natu le tau sala o lea tano e whai wina le tau tua mo Sāmoa o ia tau aweina le pale, e whaiso na sao, mo le lumana i o alo ma whanau whaatau o loa savali, ilo tātou taulanga ia pia. O tala fawia, anga leile tuare nei aso e fua whango le awhianga i malo tātou o tino, whaso i fwia. Talo falawa i nei hoi vaenga o telefon mai li si ufonga le lo mua. Ua whautuaina tangata ina ia whaia tui pui pui o le mai o le meningo kako. Lea ua mali waisi tangata i le tu malo o le waikato. O le nei mai e ta ua o le meningo kako o se ngase e ma whai o nā whaina i le whai ai o le tangata soi fua ma ona ai malona toto po le blood poisoning. Whai lo mai el tamai tai fo mai, Dr. Kate Meerkirk, o le whale mai tele whai tu malo le waikato. O le nei mai, e ta tele i ta maiti, ai whaape ai matupulanga tala vau. Sa ia wha mao nia mai ai, o le tangata ua umailo na soifua le nei wha mai i le waikato o se tala vau. Whai lo mai fo el tamai tai fo mai, o le tui pui pui e ngoa o le meningococcal B vaccine, mo le maile nei e maua fua e le aise tau mo pepe ma ta maiti e lalo le lima tau sanga le mātua. E le ai fo ise tau o le lava tui pui pui mo isi ta maiti ma talavau i le vao le sfulu toru tau sanga ma le lua sfulu lima tau sanga le mātua. Sa ia ta ua tele o na mauti noa ma sila fia le leie tangata uma i a unga o le nei mai ina ia vave ona sa ili aise viso swani pe a fia. O a unga masani o le meningococcal e au fia i le fiva, wha apea le ti ngā o le ulu, ma lo le ua, ma le fia e pupula i le malama lama. O a unga a mata hoi o le nei lava wha mai, e fōlinga o se flu masani, ma mawai fo ile fa maalili peitai e vave tele ona fa ate tele ma fa ata oto li ai stasi ini nai tu la talu ona ali li mai ia unga e lenga ta lai le nei fa mai le meningo kako ai o fa manatu mai fo ile mtanga luenga se fo malo loina le ta ua leo le faio tui pui pui o le flu a to mai si fa mai pipisi a o yai i tau fa ai ui unga o le tau malulu.
ona o lo mai to wina le to tele pe o tangata o lo afa ina I fa mai nei I le nei vai taimi o le tau sanga. I Wellington ua le toe mawhai ona whaia le whale talavai e ngoa o le Bargain Chemist I Lyle Bay, ia ni talavai mō ngase ia I tutongi e le malo ala tau fuala au. O le mafuanga, ona ua le talia le mtanga luenga le soifua maloloina ia le la tau talo sanga, mō le whaatinoina o lea au aunanga. Na I vai aso ua mawai atu nei sa amata mai ai ona whaia e lea whale talavai, I whaautuanga mō le mamaru le tunu ue masani o nā ngai atu iai e tu sai o le mea ua tūla I mai. Whailo mai ai le whaatonu o le Bargain Chemist o Peter Shinoda e moni ua le talia na lātou tānu sanga e le mtanga luenga le soifua maloloina. I le manatu e le mo o mia se isi whale talavai I lea vaenga o le lomua mō le whaatinoina o ia au aunanga. O le Bargain Chemist e te tonu o le Retail Park le so o male valele mai lata ane iai ia isi whale talavai e lua o le Chemist Warehouse whape ai ma le Unichem Pharmacy I le Bay Road I Kilburnie. O le whale talavai le nei le Bargain Chemist e tolu se fulu la whai o isi o na la lai te tonu o New Zealand. Whaalia mai ai le whaatonu o lo o tālia se tālia le lātou o pidi e whaasanga I lea whai unga ale matanga ruenga le soifua maloloina. Ua manino mai se whai unga le komisina o suru whainga ale malo New Zealand. Sa le de tau le matanga ruenga le ambi o na tau fia le whaalawa I teleina mai o se pepa lea na whaavai ai le whai unga le whainga malo so whaatasi e pasia le whausia o se no whanga tūrtonu mo le kesi swa vaia e ta ua o le liquefied natural gas po le LNG, le ua tele ina ese ai manatu malangona whaalia o tangata I le nei taimi. O le pepa e pei ona ta ua le ua whaailo mai nei, ina ua whaia I ai le whaai unga le komisina o sulfa inga. O lo manino mai ai, o le whaingo fie o na maua o le kesi swa vaia le nei le LNG, e le aiso na haafianga I le tau eva lesi o le eletise, ona I tele isi whainga mawhai, ona whaalele iai mana onga tau le malo si anga I tono le tunuu. O le whaalapo tonga tū maoti, e ta ua o le Climate Action Group, le asa o lātou whaia le tau sanga na tu inatu I le komisina o sulfa inga, I lo lātou manatu, sa le imanino, ma le I ato toa, le whaai na mai le whainga malo sa whaatasi New Zealand, o lana fuafuanga mo le nei ati na e taungata, a wale si le fia o le atunu a toa. Whailo mai la e le komisina o sulfa inga o John Allen, o le whai unga le whainga malo e whausi ai taranaki se no whanga mo le tewi nai o le kesi swa vaia le nei pe a au mai mai whafo I se tau e sili atu I le tasi le piri ona tā la. O se fuafuanga oi longa ona fe ese hai ai manatu malangona o tangata o le tunuu. Ua manino mai fo isa ta au fi tangata whainga luenga I le matanga luenga o le ambi, le whaalau tele ina mai o le pepalea na whaavai ai le whaai unga le nei le malo, e pei ona ta pena ina le company Consale o le Concept Consulting. Na fola le whainga malo, a whai o le a uma o na fausia le no whanga, mo le kesi le nei o le LNG I Taranaki, o le amawhai o na whaasau ina mai ai se vai ngā tupe, e o atu I le lua se lau onas 5 miliona tā lai le tusanga, e a inga te tasi mai I le tau o le eletise. Pei ta ina o le uilo nei I le whaai unga le komisina o sulfa inga, e le sa o le wha opunga, ma e le ai fo I se pa ue maua I le tau o le eletise lumana ai, pe a whai le iai se no whanga I te waile nei kesi o le LNG I Taranaki, e pei ona mana o ai le whainga malo. E iwa pasene na si iti ai la whainga o tūlisi sa malanga asia si mai te tono New Zealand, I le tausanga lea na uma ia iuni le tausanga le nei lua o luono. Na wha maui nai fo I le lava teimi se tūlanga mawai I le whainga o tangata Australia sa malanga mai I New Zealand nei. O le neisitanga, e tu sai o whaamaunga mai le ofisa o Whainu Mela, le Stats and Said, e tu sa le ma le toru se lau wafe, mai o le lua vai tolu o I lātou nei,
o tūlisi mai Australia whapea ai masaina. Se lau whaas fumal whaafe whaa se lau sa wha au pōpō I lau wha ingo tūlisi mai Australia. Ai onus fulfitu wafe na wha au pōpō I lau wha ingo tūlisi ia na malanga mai saina wha atusa I lea whainumela I wha amau maunga sa iai mō le tausanga na mawai lua afe lua se furu lima. O le au wha ingo tūlisi na ulu whale mai I New Zealand le tausanga lea na uma ia Juni le tausanga nei na upito mawununga Australia sa tasi tesi 5 miliona la whai so o atuai le United States o Amerika tolu se lau valus fulmale 5 afe o saina e tolu se lau se fulu 5 afe wha se lau ma peretania se lau I vaono afe 5 se lau la whai o tangata na malanga mai ai. Whailo mai ai Dave O'Donovan o le ofisa mau mawina whainu mela le malo New Zealand. O la whainga o tūlisi mai Australia mō le tausanga le na uma ia Juni o le tausanga nei o se au whainga o pito I maua e lea mō se tausanga se tasi. E tasi tesi o 5 miliona la whainga o tūlisi na taunu mai e o wala mai malai wa lele o le motu I saute na o pito I to tele Christchurch so o tuai lele malai wa lele I le ai o Queenstown. O whaatausanga ina mai e lo le Pasifika ia se whautuanga alo ia mai New Zealand. I le whaafoi ina leo le whaamai o manulele le H5 avian influenza po o le flu e mawai manu whele lei. Whailo mai le tūlanga e le mtanga luenga o whaatuanga New Zealand le Ministry of Primary Industries po le MPI. Na ta ue whaapea na whaalia e se whautua whaapitoa I manu whele lei o le ngā tei whale e whapea e ta tau lawa I atunu o le Pasifika o na sau niuni ma tā pena pena mō le o mai I ai o le whaamai le nei o le bird flu lea ua maua nei lau whanua o Australia ai whaapea ai fo I ma New Zealand nei. O Australia lawa I le teimi nei ua whaamaunia e lua se lau ma le 5 la whainga o ni mata upo e awhi ai le bird flu wa awhi ai manu lele o le wao matua I vaenga ese o le atu no. Ai o New Zealand nei e tasi le manu lele lea na maua ua mate o na o lea whaamai I le wairarapa I se taimi e le I mamao tu nei. Whailo mai e le teitei whono o le whaalapo tonga o le Northern New Zealand Seabird Trust o Karen Bird e whainga tā on le loa se teimi tonu e ono o atua I atu motu le Pasifika lea whaamai ai taluai o lea ua maua I Australia whaapea ai fo I ma New Zealand e mauti noa I lava te le lava noa o le a o atua I lea whaamai I atu motu o le Pasifika. O le tamaita I le nei a Karen Bird sa avea mawhauwhautua mo manu whele leife malanga ai I le ofisa tu tonu o Paul Kalame o le si o manga le Pasifika po le SPREP lea e iailo na ofisa au tu I Sāmoa. Sa ia taua o le tulanga o pito lo matia ia tunu o le Pasifika mai le nei whaamai o na manulele ia ma o na manu whelelei o loo I le tonga mao o le tele o ia manulele e le o toe tele se whaitau a whai o iai le teimi nei o na o isi tulanga o loo a whai na manulama tia ai mai o le o atu iai o le bird flu e mauti no lama o le awa veai o na mau atu ma le toe aia nisi o ia manu whelelei le lumanai. Whailo mai le tamatai ofisa sinia o le MPI o Dr. Mary Van Andel o le teimi nei e ono o tunu o le Pasifika ia ua tuina tu iai e le lato mtanga luenga I whaamau maunga ma whaamtalanga e winga I le whaamai le nei o manu lele o ia whaautuanga o se vaenga o Port Kalame o no ngā lua whaatasi ai le malo New Zealand mai isi whaalapo tonga mo le langolongo ina o fufuanga a tunu o le Pasifika a wā awhianga o whaamai nei pei o le flu mo manu whelelei. Ua whailo mai le minsta o le whainga malo whaalau tui whale a New Zealand, Simon Watts, le se atu leo le whainga malo e toe lau li liu ia le tula whono e pūle ai tai whau le Dog Control Act ina ia mauti noa o lava mea whainga luenga ma whai na whaonga e pūle ngā po City Councils e whaafoi na ai tai whau matautia
malu pui ai le malu lo tele o le tino o ta ua ele i minsta o le whaalawelawe le na umai le olo se tau titi le asforede talwai ina ua o so whaia se te whau i Christchurch o se whaalawelawe ma ta utia tele ma wha mo moi loto ai mai se mo le a inga na fia ai whaalia fo i le minsta o nisi o vaenga o lo au fia i le ilo ilonga le malo le tula fono le nei o le whaamamafaina leo whaasalanga mō ta ngāta e ona ta i whāu e tūla i mai aini whaalawelawe whaapea. Ato ai, ma le tu ina atu i pūlenga o ai po City Councils o nisi mālu si anga taule tūla whono e sidi atu mō le pūlea ma le whaafoina o lea ma ta upu i le lumana ai. O le whale o se ainga i le wale ingo o le Basingstoke Street i le pitanu o Oranui i se sae o Christchurch le na tupu ai le whaalawelawe le nei le fiafiulas for le taluai e ui ina sa hui e tau mawhainga so sani au nanga la mea ai na o atu i ai na umai lawa le olo le nei tau mai titi i le mea na tupu ai le whaalawelawe ua whaanga solo ne i ai suasuenga a leo i leo mata upu. Ua whailoa manino le tamaita i min stawa aunga Erica Stanford e na te le i luina le i pāle mia mo le tofi taitai o le pati a le National. O le san nafi le sa fo iei lea whaari ngalo ia Stanford i le malaiwa lele Wellingtone i se whailo inga mua ua ia whaia ma le autustana talu le fon tanga whaanatinati e le whaafole tui e le National i le so lulu terwai ona o le mautala whaavea i winga i le tofi taitai o le pati a le National. Sa whaama mawhaina i le tamaita i minsta i le whailo inga nei nafi o ia o loo ato toa ia lona langorongoina o le pāle mia ia tu i sinawe mauru ma tua Christopher Larkson ma lana teita inga o le malo ai mai se le pati a le National. Ai pei ona si le fia o Erica Stanford o stasi leo ingoa na ta ua i le mauwha se le launga le vai asa taluai e ono suitu langa ia Larkson pe a whaia se swinga i lana teita inga o le lātou pati a le National. O le taun unga o le mata upu le nei e pe ona sila fia ua toi wha mausu i nā i le teita inga le li pāle mia ai ua pa ua i le ururo le la au i le lisa a vema minsta le pui puinga o Chris Pank lea ua ave se uma o na tofi wha minsta ma ua i wha ilo mai e le toi tauwa o i le palota i a Novema. O le autu o whaato sina, matala inga whalawa i tele le pati a maoli, mo le fina wina o le palo te tele i a Novema. O le langolongo ina leo la tu sui tau wā, o lo tau fituli mo i tu malo, ina ia to o tele ai whai pule maori le pale mene, ai mo le palo talo na lua po le party vote, e da tau na ave le langolango la o palo ta i pati, o lo oile i tu tau nga vale o le maota. O le malai Maori, le te poho Rawiri, i le AUG, le sa whai le whaatasinga dele le nei le te pāti Māori le sa tala ia lo ia mo le lātou porkalame o whaatasina o le pālota o lo loma nei. Whaalau i loa i fhoi ia le anawatau o le pāti, ma amatalo i ai ma le whaatasina mo lo lātou suita wai le tu malo i ka roa Rafiti o Hayley Maxwell. Whaali ai stasio taitai o le pāti le nei a Māori ia Debbie na rewa Paka, o le fufuanga o tu o whaia ina i awe le langolango i sui tau wā uma o le pāti o lo tau fituli mō no fua whaitu mālo o Māori ai o le pālo talo na lua e le tau na whaonga ina e langolango ai le tu tau ngā vale o le maota ma vaenga wha upu whai o lo o au fia ai. Na ia wha mawhaina e pauale whainga e mautino ai e le toi tūla i mai le whainga mālo so o whaatasi lea o lo o iei nei o le whaamalo sia leo le leo te ngata Māori le tono le pālemene e awala i le to te leo hui pule Māori e manu malo mai le pālota o lo o loma nei. Mai le Pasifika e se furuma le tasi la whainga o pāti po o vaenga wha o whai o malo ua le stalina nei le tono Fiji a o lumana i ai le whainga pālota te lea lea tunu o i le tausanga a sau. Whaalia mai se ripoti e le newspaper o le Fiji Sun e whapea o le pāti fau lea na le stale le vai asa na tenei
whaingoina o le Liberation of Fiji Party po o le LFP. Ua whaaupopo atu lea i le lisi o isi party fo ia sa whawaina i le tonu o le luas furwha masina ua tua na i tunei a wā le pālo te tele fiti a Februari o le tausanga a sau. I tu walu o lipo timo iai le tu ina tu alo ia ele pāle mia o le malo o fe leti te o se mala au wha alo mo le pāle mia o le malo Japani o le tamaitai o sa nei Takaichi ina ia whaatasi atu i le whontanga tele le COP31 Leaders Event le o le a tali malo ai tu walu ia o ki topa o le tausanga nei. Sa whaia le wala au alo ia le pāle mia tu walu i le taimi o sa la whailo inga i funa huti ma le ambasa o Japani mo tu walu le e whaamotu i fiti i le vai aso taluai. Na ta uai le pāle mia o tu walu o lona whaanaunauga ina ia mwhaio na awai le malo i Japani whaatasi matai tai o le Pasifika i le talanoino o ta upu winga i suinga o le tau a to ai mawai ngā tupe whaale wao malo e wha malo si ai fuafuanga mga ruenga mo mia ona o a whaina o suinga o le tau. I ta alonga, i tu unga a au na pine apa me mea i le tamaita i New Zealand, Erika Fairweather, i le tu unga o le valu selau mita freestyle, i le suanga siumpini le Pasifika sa whaia i California le whai unga o le vai aso. O lona teimi e valu minutes, furu valu tesi valu tasi se kone, ai o le tamaita i Australia o Lanny Pallister, na muai i lea tu unga, tu langa nua atu i aile tamaita i o Katie Iliteki o Amerika, le o loo ia umia le matati ia o lea tu unga a au. O le tolua i leo pine apa me mea ua maua Erika Fairweather o New Zealand i ta alonga ia i California. O le isi New Zealand sa o i le final i suenga siampini nei o le Pan Pacific Championships o le li o Louis Clareburt mai na tūlanga fituai o ie le tuunga i lua se lau mita e se kone ma le awha na tuai iailo na teimi mai le teimi na pine si liwai i le lava tuunga i ta alonga la tamai nei a le Commonwealth i Glasgow. A o talia ai se tonu mautu mo le lumanai o le taamusanga ne tipolo a New Zealand ai o lipotia mai le to tele o tamai ta ilonga o le ta alonga uanga i atu ta alo i tunu o i fafo. Whaalia pe o le ailo le lei le vai aso le nei ia le ata atoa i le a whai o tamai ta i ne tipolo New Zealand o le amalanga i fafo e ta alo ai. Pe ta aina whaalia e sui o le pulenga o le ne tipolo le tunu e o i le sifuru lima le a whainga o tamai ta i ta alo e ono malanga i fafo e ta alo ai i le tausanga a sau lua o lua fitu. O se vaenga tele o la tau nei o le a malangatu e ta alo i le taunsanga ne tipolo au se talia. Ai e tolu isi i o maua o la tau avanoa ma konkarate e ta alo ai i peletania. O mafua i tulanga ona o le mautu o fuafuanga o le lumanai o le taunsanga ne tipolo le ANZ Premiership a New Zealand i le taimi nei. E o mai nei e le i maua se tonu mautu se konkarate mo le whaasala la wina i le TV o ta longa o le taunsanga mai o le mawhai ai e le netball and said ona wha mautu le whai o se taunsanga pele ai i le tausanga a sau. I kirikiti whaalawao malo o manu malo le aua Bangladesh i le ta'alonga mua o le la series ma le au malo si au Italia i le ai o Darwin i le San Nafi e limas furfitu ai na moomia e Bangladesh ina ia malo ai le sa mai na mau le ia ai ia ma o fa mawina ai le teimi mua le nei o manu malo ai Bangladesh ia Australia i te ta'alonga whaitawina i te tonu o Australia. Whaamtaleina fo i lau whaasera laule nei malo o se malo matautia i ta'alonga whaitawina o le kirikiti whaalewā o malo. Mai o se malo mawa e lea o le au o Bangladesh tālua na ofi atu i kirikiti whaalewā o malo o luas furuono nei tausanga taluai. O le whaiunga leo talafau.
na ua whafonga le tino i tātou telefou, whatau te le fionga na wano tātou tala nei usile nei, tā sesa tātou tala mai Sāmoa, le teimi le urus furuiva minuto te nei, ia le itula e valu, teimi ni usila, ia le urus furuiva minuto te le iwa teimi Sāmoa, a malo atua ia te rini le mafuta mai Sāmoa na i le aso lupe, malo te rini, ia lo whatia te oi masi ua inga i fuafuanga malawa, ia o silo o matua, ia lo whatua se i oriana malo lava, aftai Elena tupse e mese pasta matamua le mafuta mai nai sale longa so vai malo lava so fu tasi le asi manuia nga luenga le aso aftai le mafuta mai sione fonga va alo lava sunga o kamera venga luenga i mastone ia tansia ile opoloka to wala ia no le malo no sio le malo lu te wa fa ine to wala la tasta to pese fa vivianga ia me le usa che vita pumana ia fa ta wa ina lava o tato ainga o le taimi leo a whatonu lava le tu lavalu e tau tua le siufonga le la mua manuia o ngā le whanau ne yasa mga ruenga le tunu. Salumana i elele ua mafuai no choe yasi mai ai awa fai si umi o tato vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao wa fa ava no aina ilata feilo inga Esa olava e whaava baudava inga Bea tātou mafuta whaatasi Via ile tama o ile langi Leisa ra e lomani e susu e lona wha malama Mato e vava i lona wha sino manga Emana tua pula, aile emana tua fa'ala e o na ole ngangana. Lo unau ta inga i aso ole fau, le mafutanga i a fa'au. Mafusia i tato i le fela fani, ala una talena. Tato tutu fatasi Lo uwa ole aliliu Ai ua o iloa Ua ola ipuniu Ua tala eslo pepe Ifo a foanga Ale sili sili ese Olupa salva ese a ua fui fatasi langona na ole nei pese wa ato tupe fala fa afetai ai leli le tato mafutanga e fola uno meisa Leisara e lomani e susu e lona wha malama Mato e vava i lona wha sino manga E mana tua pule, aile e mana tua wha ala e o na ole ngangana Lo unau ta inga i aso ole whau Le mafutanga i a whaau Mafusia i tato i le fela fani Ala una tale
tātou tutu whatasi tō mai se hua I a tātou lau whanua le alafa e fusia o I tā ua la e le pale ali I o yava e tu mauai le le yala usia I tātou uma I le alafa le isura e lumani e susu e lona wha malama mato e vava I lona wha sino manga e mana tua pule ai le mana tua wha aleo o na o le ngangana lo nau nau ta inga I aso o le whau le mafutanga I a whaau mafusia I tātou I le whelawhani ala una talena te tātou tutu whatasi Hi everyone! New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. Manu malo se pepa tala o loa mo au whaatau le back and save po o le New World. Pe utu fua fo e lau ta vale le pamu o le pipi. O wha manu yanga nei, pia e manu malo mai se se I o le teaching cell I aso whare le taitasi. A lafo sau top up tolus furu tala pe sili atu e maua lo ua vano le sei. E wha pena fo I pia lafo sau se leni e tolus e lau tala ni usila pe sili atu I Sāmoa I le mai casual teaching cell le wha anga I le ClickX. E lima wha ilonga ta I se lau tala shopping vouchers, ma le lima petrol vouchers sa I se lautala o le asa ina ia sofarei le taitasi. E iai ngā ole nei whaapitoa. Sekia, Digisel. Pālo whaafitai disi o tautua e whanau loa e mōre nei tai au. Lo whātu se ngāli I māno ngā lue. Ma se sunga si meona ia sunga saulo māno lava le whamano si ngā runga matiute. A matau le nei vai aso, ia o le nei lava aso hangafua. Ia e matele lava I nā pe ua solonga le leia le whaiunga le asfarei le astona I male asa songa fuaro ia pe ua e tau le fia tu whengaru ia au mea lawa e tau whai tau an tatu whamalosi mai ia mo oe ua e whamalosi tu whengaru nga leia so malo lava lon sai ia mo nisi ua i furu suinga le whanonga tu tino ua le tala whiangai ia na ia so mai e tau na ave ia ma whai tete suinga le tau ua tatu i le manulu o le na whai loa nei le whionga la wano ia stasio tangata le na maua I Waikato. O le whamai lea o le meningi kokol. Ia e te tau lava o na whai tete I tātou. O le lau te vatu le tui pui le whamai fōma. E maua fua le tui pui mo whanau. Whanau ia I lalo le lima tau sanga le mātutua. Ano inga ia o pepe o lima tausanga. Ia ai lei foi se tau o le tui pui mo ista mai ti talavau le vas futolu. Ma le lua lima tausanga le mātutua. Ia o a unga nai peo na whailoa mai ia e te le lava le. E a whai nai le whai ai o le tangata. Ia o no le toto po le ua whai na ua poisen le toto o le tangata. Ia o nei vaengala nai pe ia o na wawai e tufo ia. Ia e au fia ia le fulu, ia o le whamai, ia tahua le whai o le tui pui. No le whamai nei pipisi. Ia o aunga o le whamai e fōlinga e peo se fulu masani ma le whamalili. E vave tele o na whate tele ia ma a whaina I le tangata.
Ia fa fonga mai la ona ia tusi vo ia so fo manolo ina I le ola tuputupu ai o le pepe ia tawana siaki ia polo ina lo le fo mai watu e faile atui ma le atui ia awana I misi au tauti na la iti na ve faitui o tamaiti ia ta u tele na I fa manatu ia ma le onanga le so fo manolo ina e si tamaiti tina fa ina lo na ola I le nei por fa un vaso nei ia pe tasi le tausanga o sta maititi. Ia mafu mai ona ua manu ai wa ai stai fau. Ia ole winga vo le fam talang. E mo ia o tai fau. E ta tawana ia po wal pe lata pe o tai fau le ainga. A olo tulanga o pepe matamiti laiti. Tawana istanga matua va ia. Ele I loa lava mo ia wa masani le ainga le lato fang fau le ai. A ini ta maiti o atu il to ainga por to fale. Ya e mana ia le vai le o ta maiti nei ia fa ina sta maiti. Ya ma wele o lo si ale le o si pepe talo fai. Ya le la e ile sa inga fule le sa inga se le ni na fai ni se so so ni na matua. O ve tu lu su fai tu la tal na fai la us furu fel tu. Ma fatia na matua. Ya fa fonga mai esta I fa o to ainga. Ia o le whangwhao, I matuale leia, ia ai whai tētea, pe au atu nisi tamaiti e selu tō ainga. Ia po tamaiti whelu tō ainga laiti. Ia ai mai se lava, ia le iloa le taimi vole le uma ilo utua, le te ruatu, a le ta oto le pepe, po le tolo le ima tai whau iau tafa. Whinga tai o le vaenga lea. O lo whanga solo whala wiloa vanga whau whai ni usila mo le tato whinga pālota, mantua, ia longo tu pe na umai il tatou fasilanga le na watu nei. Ia te anga I lunga le vote.nz e mawhaiona e maua I nā le vaenga tonu. Nila tango e tai lunga la msini le ale. O le vote.nz ia ana e silisila lo le lunga ina na e sau lunga le website lana. Na e tango lo le omi le website. Ia na e silisila lo le tele o vaenga le mai check online, enroll online, no winga. Mo oe le I enroll le I listala. E taulana elu poloka na e taul enroll online. A mo le tangata le fia I lope ua po suifo ila na tuatu si ma le tulanga pena. Pe siaki po umana enroll. E ne halu lunga le check online. Le lau tanga o mili enroll online. Ia na va ai lea o fesili na e o mai a va pe ua. Ia le sa fesili va pe, are you 18 years or older? Ia tanga le o mili, yes. Ia tu salfusilo na lua, do you currently live in New Zealand? O e nofo I New Zealand mo le taimine. Ia o mile yes. Ia saule marisi fasili. O e se tangata New Zealand. Ta sitseni. Ia pos tangata nufo mau. Ia fa pe I tangole o mile yes. Tu se fa pe nal whainga. Na e nofo I New Zealand I le silia marisfuru rua maasi na taruaia na wha ua ua te li tu maranga e se o tali yes. Ia omi. Ia ona e fawa ai e lole isi whamtalanga nei, ai e tfautoina fo ia nei mātua. Le la tātou anga il whainga pālota e whaine I tamaitia tātou ia o ta I sfuru walu tau sanga ilunga. E le stala mo le whainga pālota. Na wa ai lea o pāti e te manatu ia o lato manulauti e whatatia mai manatou whainga whaavai whi tau ilo aing. Ia na fuafuole le tau pālota. Ia o le fau o le lapta inga na po le whamanatu le na mo tātou. A i se fesili e whatau mta upul nei mwhaina e wala au le numela leo le ovalu se lau. Tolu ono fitu ono lima ono. Ovalu se lau tolu ono fitu ono lima ono. I le numela le telefoni e whaina e whaafsota iai. I le vahenga o pālota. Ina ia mautinoa. Ia. Le stala o e mo le whainga pālota. Tamaiti, sfuru walu tau sanga nga ilunga, o nai te anga wa ale pālota, a e anu lunga le website le vote.nz e te maua I wha maunga nei. E ne mata upu voilele nai Hamilton, ya, ne voilele pe isau competition, pe veo lo utau whalongolongo atu nei le talale na mai nei le fionga la wano I mo whale talavai. Ai meisi pe ise pisi nisi e tusa lua o loa whatau. Ia ai masi fo I pe a whai e whelata. Ia le lau ti ngā loto le swai pisinisi.
O le mela le na tupu i Hamilton. O to tongi e lisi ali i fai pisinisi se uri o e whaaleanga le pisinisi ali stangata. Ai lua se lau lima sfutara na tongi e whaaleanga i a hitters o le vai me va pena. Tele, le mana i me va pena. A mota i ta ia o tangata whaatau. E mana i a tele pisinisi tusa o loa ua whaile. E whaile tau wanga po ipa uma le leile au nanga. Ya tam whaile si pisinisi e whaaleanga le si pisinisi. Ya, mela na le utupu i le. Awali ia. Ya ua tongi reisi ali i lea ia istangata e whaaleanga le whale tala wala reisi ali i na e Hamilton. Ya ua whai tātou mela na. Lele, tā pena tātou tala novo i le whiongala web tele pe a whai maula vinoa mai le nei tai au. Ya nei whawhiwhianga su whiwhiloi i alo atu le tuai. Ngā nunga mtiu teo whengai ma le tunu. Nisi fo i malanga. Ya mesi o avi taavale manawa so o se taavale ro e veina ro e ngalue. Ya po lo e ta whao fo il nei taimi, po whaisau whaatau, whao ngai taavale. Ya manuia te le tai au whawhiwhianga marikori se le whiwhi. Sfurima minuto lo toyo na tāne o le iwa le tautua le nesi ufongo le romoa.
Manu malo se pepa tala o loa mo au whaatau le back and save po le New World. Pe utu fua fo e lau ta vale le papo le pipi. O wha manu yanga nei, pia e manu malo mai se se i le teaching cell i aso whare le taitasi. A lafo sau top up tolus furu tala pe sili atu e maualo ua vano le sei. E wha pena fo i pia lafo sau se eleni e tolus e lau tala ni usila pe sili atu i Sāmoa i le mai casual teaching cell le wha anga i le ClickX. E lima wha ilonga ta i se lau tala shopping vouchers, ma le lima petrol vouchers sa i se lautala o le asa ina ia sofarei le taitasi. E iai ngā ole nei whaapitoa. Sekia, Digisel. Whiwhia mō lewa no e tele no mane fionga na peptele nei tai au. Tua tālofa malo so i fua la peptele. Ia, whawhelo e tu lau sunga lau au tu fui. Pai ane fui le. Tapo inga mamalu Sāmoa tono lau moe Wellington. Ia, malo le so i fua manuia, malo le usul nei tai au. Malo la vale so i fua manuia. Ia, o mai le tai au. Wellington na wio lo. Mana i leo so e la e malulu tau. Ia, o le whai atu tāpo kalame nei le lau mua o Australia i campa. Oh, ia. Ia, whai fo isi malulu o i nei. Ia, tono ro whitaun matutau mai. Ia, ai sa whai inse na pangu tele le ti muka fo i de aso anafi. Ia, le te utau mawhanwhanai campa, ia o lau whalongo aku tō tele la tō no fo i nei. Ia, e tai tutu tā Wellington nai nei e tele an tai tasi degrees e pe negative fo tele aso. Oh, sao nai, ia malo, tu sa le utale no mai o lau mua i nā, le utale no atfo ia o lau mua i nei. Ia, malo, lava le malanga manuia. Ia, fia, utase fia i nā. Ia, o leo le a tāle fitu tae au. Ia, aloe, lua i tū la lea e se teimi o tātou i New Zealand, ia man nei fo i Australia i le tūre i e Canberra pa Sydney. Masalo masani le tino e ala le teimi ala i nei ana ili taitai ina a. Ia, i wherolo fo i nei pokala mena wala au mai i iso a tātou pa anga le tio ia ala whato a tāli lima rawe au i nei. Ia da whaia. Ia, e patino a tātou ngarwenga po whea lava tātou te anga i te loa e umalo fo tā pokalan. Ia wata funi whanga solo atonga i ngā ruenga le tae. Oh, ia, mana ia. Lele umilela i ilto wasi singa i le lau mua Australia. Ia, masale luana ia so ia mātou te o mai ngai fo. Ia, e asi fo ia se mātou tina. Ia lo au mau e nei fo i masi utua whing. Ia, masalo po le aso lua i waka ia tui Sydney. Ia, se ia watu fo i le whanau e. Ia, e pāta mata fo i nisi o vāia ngai nei sini lang o te mua nei o mai ai ia lato i Australia. Ia, no fo i le whai ngol vai aso. Mana i te le fufuanga. Mano, ala la sui si le uleo Canberra. E ini whalo loa mani vāanga na Asia. Ia, te mingai ono nena whatautau no mai na ana ki lasa. Oi, ia, sawa. O i nei ia. La pasanga bomba ia le tele a foi le official malo ia pe no me ia mare tele federal officers Australia ia o tele a tangata no fofo nei o tangata e fainga luanga il malo ia ai e fai asi launga tasi foi le o le nu e pe tau mamau le tele o manga foi ia ai e faisi longa tasi e masalole o nei le so ia la titi a toi fo e mata kuma ma vava ia po fo ni me man nei wa o la ta faita te le man ma po la me o mai mama o ia se taria tu la tu le la tu ele nei me malu lu ia male mama e se me tele me ai e no foi ia o foi nei tatu tangata o le wan no foi nei ma tia e foi o la tu ai ia mano le ia e je vaenga ina e te fia sa no mai mani se por ta longa foi tu fa so mai ele se ta o tatu company por tatu tu o le meta wala vai o le te wow e pe o le campa aku nak makan ko ya lato ya wale le ya lato awal publicity le fo ya na o lu supora kapi ya pero lato au le o festival e tono lato au liki ola o sili lan fa na fila udi en no fin
Ala na whamalolo to whaia o tangata ne Ricky Stewart. O te vai masarolo por asa vali le lo sutau sanga o whaia o ngai nei le. Sa o le leisa. Ile au le Raiders. Ai masaro pena whalua na o le whainu. Ele I malo whatasi ana whalua na o le whainu. Sa. Ia o mawhawhawhu. O tama tuai a le Raiders. Vai te meo meninga. Rono le lopo le pui ala wali ia la to tama wasi asa ta fa lo to fa pe tam fa malo lo ko to na te vai le to malo le grandfather ia ai masalo ia lo fongi al kota campaign le le be lo no fo ia wana fo to fa umila ngol kala te tau sanga ele nan to si e vo lunga nan lo kon kala te fa umi o le se vo lima tau sanga na to fa po ya langala langale umato mai umalta longa la stona ai le no mai our sharks ya montola our sharks si au lai longa sai longa top 3 ya de umalo ya camp tal si yo la afina watuni la tu wa no wa termine pe top 6 pe wata longa to ya masalo la pe wata mautinoa a le suanga to au le fitu e baua vano au ele iva man se fu ia ai on me city ia ola ua ma wonu gatu langa tato warriors la ia ma se va vai poisi sia tato numero fitu ale fu to ele ve me mali si fitu le ia ma saro le lo portato tamba che clear le la fata alo vai asonni ia sa o le ia ya malo mana fo ina tala ya le sa uni umata to tato tapo ir tato talong mo fa un verso nei mala wa fit ke saute ya lo ma wala lo telo la to lo ma ya la to atatal noanga ita pen penanga New Zealand ai me sa ya Springboks ya to ya to la ta penanga New Zealand pe foling mai o lai au mai ya mana to lauria malo tu sila so me la vele swinga male peso talong ale ya taun malo ni sila talong mo te de la porta la pelo la urilda le ai ase me tato a utato do la vo tulanga ole au sta a Springboks ra fu le va dai la to plan e kauta ile va ver fa ngai no polo ni sila ia matulanga whangai na tau au mamawhala ia o au tatou noa a olo na la tau futam whai slow tano ia e whaunga la tau fawit mamawhai ta whiawhia polo tau ia mwhaunga la tau kiki ho ia tele na toi ale tau mai polo ila lope o na kiki rau no vai atu I na whasa lau ele si LTV a Fedika toi ova male tu la o saini autographs a tama ni usila ia nei tangata mata Afrika fa mai mau nei tangata I comment atu ele o toi va ia Springboks le mele umalo ta milo tonu mai o lo le tano a le fa tai le o ni usila le lo toi fa ia le mele o le feilo I ma lato fans in de mai al tano so I tu le tele ya era ngatana ai vai ni talonga ia na umatu male pusma o le tele tangata Afrika olai ofu blacks moni e fo ma vai e fo wei te mi te vai e ta aloni si no Africa I Africa ai te le tu ia tangata lanu fo I Africa e o mai mo ofu blacks ele ni ofu Springboks esa e fai asi le ole following ale atatu au lo ia I Africa ia ata se ia tu ta longa le fai asi ia masalo tu foi na fi fai lo tu alta se ila surveillance nei e tata I New Zealand sa fangale click sa la foi lan se le ni Sāmoa ile numero fitu tasi va todo limpa fitu tasi va todo limpa e le ngo li sa pena e ma au kilani au ma wai e te lo le la faso ta e pesta e ki sai fa o te ilana se ta la u tu ilana va emal se la tala felan fatau le back and save e pena ia tatou pepa fatau po tatou vouchers e foi top na fatau au stadia e le mau tonu po afea al numerally au stadia fa nga na for top up o le ofata si o limpa I valua o no lua al numero Sāmoa fitu lua fa tasi o lua ono
ia malima sutala Australia top up sa fatau ia e whāwau fo i le tātou se nei vai aso mantua tau sutala ngai lunga lau top up e lafu e pe tau se lau New Zealand ngai lunga lau se le nia lafu mai casa di tisau whāwau le click X ia mai se tātou paanga ia mo le loa nol tātou se ia nas really ia alo fatori ia tasi malona a whangakanga ele de ia mo fola au e va vento sa vali e wa oi mai e ele fenta ia pe fa pe le atto anga ai po ai la sama io non fa sam ona vo tofo il mai ele manu ia fo fuanga la inga la pepe tal no pe ia manu fo ni aso fa tai ia after la eso fo la pepe tele ya sur tanto di tanto compagnie malo se digital pental no me Australia. So i fō manuia lo tātua tunu le ne whai vāso fōu ho tātou āmatalia e le tau singanga le leo lo tātou matai le so i fō mani ola. Na mai o le tala fōu mai Sāmoa e nisi o mea lo tupuai. Wa whasara lau whala wei tena mai le tampu ma lapta inga mai i le whala popotonga o le tine mua lea tunu. E nei au tangia whasilsilanga mai iai ma le whaai tete ma le mātala e so se awale o na tūlai mai ei se mū le nei vai tau le au nino. Wa mai ta wina le mātu tuo le ele lo tātou tunu. Ai wa mango fo i le mutia o fo i lau la au. Wa tu e nātu tapo o le tāo fia le onda toi sunu ino se la pisi po o taota. Ai meise o le la fo i le o muriskaleti ta whaala. O ni vai vau po se mutia wa mango i le la. Ai meise o motu la fo i mai se swa vai po ngā se sengai tu noi tua maota. E au noma le toi fo ina se swa vai e na ia mauti no wa pele le afi. Wa whaama wina le tine mū nisio mota o whaatama ia le afi le nei vai tau, mai o nisio mota o ni wha le tonu mai tūlanga tau ele tise. Ia la lango whaatasi ngā luenga o mam whaala popotonga tū ma o te le mahalo, ma le tūlanga lo ta o te le fina ngalo le mahalo. O le aunga ama le au tū lea nā ngā i ele saunuanga le fionga le te tai o le atunu. E le fontanga sa whaatu teie te i ele nā fionga, ma whaururunga po whaala popotonga tū ma oti ume visota i atu le malo. O se awa noa na mawhai eo na tu alalo i le fionga le pāremia e se tasio whaala popotonga tū ma oti le malo le pūlengo le suawai. E na ia mawhai o no lātou whaatau nuina se tasio ana tulu matai mo le manuia au i luma o le malo Sāmoa e tawala mai le whaala popotonga le nei. E whaatu i naise kampani vai e umia le malo. Masa iri ni maketia tunu e whafo e whaatau i nātu i eile vai e pei o le malo saina. O le lui tau le fionga le pārmientu i nātu le whaala popotonga. A le lava tātou tino no fol temini nei. Ai miliona ma tiliona vaila e alu sami. Sāmoa atoa tau te whiwe. Na e alu le ai ma se sene tasia o mawai te vangana ai le tātou piri o le paipa le tau mawai nai tupe. Le fionga te tai o le atino, la aude le male topo la te vau fose Schmidt. O whaasile sila whala wei tele le fionga e le minista mtanga rengo soi fua maloloina, le fionga vau au saru malolo fipo. O fua e tau nuu mai e whanua se au malanga o lo o malanga mai, e toe siaki ma vaa ai, i le whare mai whai tu malolo i leo muenga, le o silia nei ma le lua tau sanga talu o na tāponia, pe ono toe fausia atoa, pe na o na toe wha fau. O le whanemai le nei wha tu malo i leo muenga, sa o ngā tutonu i le whanemai tele un moto o tua ma le whanemai i whaleolo, pe ta iwa wha se e atu nei le tele o ngā se ngase tau sa vali, a ngā i le whanemai wha tu malo i whaleolo, e na ua tāpunia le whanemai leo muenga. O le tāpunia i le whanemai leo muenga o na le tūlanga lata i le sami, sa wha mawina le tūlanga i le saonga le mū mon mamaro le atunu ma le au whainga aruenga. Ai pe a whai e toe wha ane leia pe toe whausia atoa. O le a toe wha ma avenga i le vālea o le whanemai tele un muto tua, ma le whanemai wha i tumalo i whaleolo. O le a wha mawina i le tala wha soropito, talu ona wha vai mai le te wila wala ui loa lo tātua tino. O ni wha fia fianga lea e wha i loa i mea sina Sāmoa, e wha to sina mai tangata tā whawhau mai mō mai atinu ese, e se saalo lātu te mau ainga i Sāmoa, ma visoasoa nei la vailona tina i tau tupe.
Peitai o le tausanga mo le nei, o le a wha mawina ai le urua i Restalina, o le vaiaso anga nuu ma mea sina Sāmoa, e sui ai le vaiaso sa ta ua le te wila. Wa mai a wha ta oto por kalame o wha fianga, ai wha pe na fo le ono fautasi le walautongia, o le a tutu wai e wha ilonga i nai le urua i taimi, o le vaiaso anga nuu ma mea sina Sāmoa. O le vaiaso nei o la wha la wilo e lungo le o nangan si ufufongo le laumua i Sāmoa, e sui al wha la potonga o tangata ta whao mai mo mai i Sāmoa, le poro kalame ato le nei wha moe, le foi e tā walunga, le sa i lia lo le tau sala lo tātua tino, lua whelua se fulmaleono, lua whelua se fulmale fito. Wa tutu whatasi nei le company telefonia le ditu sal, ma le tamai te tau sala lo tātua tino, e linga noa whengai mali so timapu, e le wha malo sia lo alu ma whanau la eiti o lo whatau o loe le taulanga, e na ia toe foi ia onga o loo i aile lumana e pito i sili o na mauti noa, molo lato lumana e sili atu, nei lolo lato whatau wina savali o loa le taulanga. Wa ta milo tamai te tau sala i a inga umo whanau mwhai o na tu fantasia, ma whaatala no ina lu i tau lo sa ngai ma matua, ma wha malo si a watu ia i lato, ina iau nai whanau ia onga, o se manuia leo se a inga e mauti noa mole lumana i pe a whai ei ulelei. Moli muri ane, e wha manuia ina e fo i lea tano. O le wha moe moe ma le porka lamene nei wa wha autuina le tamai te tau salama i lato na tu fantasia, o le sua mani e wha niwa ati. Ma natu le tau sala o lea tano e wha i wina lana tau tua mo Sāmoa o ia tau aveina le pale, e whaiso na sao, mo le lumana i o alo ma whanau whaatau o loa savali, e lo tātou taulanga ia pia. O tala fawia, anga leile tua rene ia so e fua whango la whianga e malo tātou o tino, whaso e fawia. Talo falawa i nei hoi vaenga o telefou mai li si ufonga o le lo mua. Ua manino mai se whaai unga le komesina o suru whainga ale malo New Zealand. Sa le de tau le mtanga ruenga le ambi, o na tau fia le whaalawa i teleina mai o se pepa, lea na whaavai ai le whaai unga le whainga malo so whaatasi, e pasia le whausia o se no whanga tūrtonu mo le kesi swa vaia e ta ua o le liquefied natural gas, po o le LNG, le ua tele ina ese ai manatu malangona whaalia o tangata i le nei taimi. O le pepa e pei ona ta ua le ua whaailo mai nei, ina ua whaia i ai le whaai unga le komisina o sulfa inga. O lo manina mai ai, o le whaingo fie o na maua o le kesi swa vaia le nei le LNG, e le aiso na fianga i le tau evalesi o le eletise, ona i tele isi whainga mawhai, ona whaalele iai mana o ngā tau le malo si anga i tono le tunu o. O le whaalapo tonga tū maoti, e ta ua o le Climate Action Group, le asa o lātou whaia le tau sanga na tu inatu i le komisina o sulfa inga, ilo lātou manatu, sa le imanino, ma le i ato toa, le whaailoina mai le whainga malo so whaatasi New Zealand, o lana fuafuanga mo le nei ati na e taungata, a wale si le fia o le atunu a toa. Whailo mai la e le komisina o sulfa inga o John Allen, o le whai unga le whainga malo e fausi ai tauranaki se no whanga mo le tewi nai o le kesi swa vaile nei pe a au mai whafo i se tau e sili atu i le tasi le piriona tā la. O se fuafuanga oilonga o na fe ese hai ai manatu malangona o tangata o le tunu. Ua manino mai fo isa ta ofi tangata whainga luenga i le mtanga luenga o le ambi, le whaalau tele ina mai o le pepa lea na whaavai ai le whaai ungare nei le malo, e pei ona ta pena ina le company konsale o le Concept Consulting. Na fola le whainga malo, a whai o le a uma o na fausia le no whanga, mo le kesi le nei o le LNG i Taranaki, o le amawhai o na whaasau ina mai ai se vai ngā tupe, e o atu i le lua se lau onas furu 5 miliona tā lai le tūsanga, e a inga te tasi mai i le tau o le eletise.
Peita ina o le oilo nei I le whaai unga le komisino sulfa inga e le sa o le wha upunga ma e le ai fo I se pa ue maua I le tau o le eletise I lumana ai pe a whai le iaise no whanga I te waile nei kesi o le LNG I Tawanaki e pei ona mana o ai le whainga malo. I Wellington ua le toe mawhai ona whaia le whale talawai ingoa o le Bargain Chemist I Lyle Bay ia ni talawai mō ngase ia I tutongi le malo ala tō fuala au. O le mafuanga, ona ua le talia le mtanga luenga le soifua maloloina ia le lato talo sanga mō le whaatinoina o lea au au nanga. Na I vai aso ua mawai atu nei sa amata mai ai ona whaia e lea whale talawai I whaautuanga mō le mamaru le tunu ue masani o nā ngai atu iai e tu sai o le mea ua tūla I mai. Whailo mai ai le whaatonu o le Bargain Chemist o Peter Shinoda e moni ua le talia na lātou tānu sanga e le mtanga luenga le soifua maloloina I le manatu e le mo o mia se isi whale talavai I lea vaenga o le lomua mo le whaatinoina o ia au au nanga. O le Bargain Chemist e te tonu o le Retail Park le so o malai valele mai lata ane iai ia isi whale talavai e lua o le Chemist Warehouse, whape ai ma le Unichem Pharmacy I le Bay Road I Kilburnie. O le whaletalawai le nei le Bargain Chemist, e tolu se fulu la wha o isi o na la lai te tonu o New Zealand. Whaalia mai ai le whaatonu, o lo o tālia se tāli o le lātou o pidi e whaasanga I lea wha ai unga, a le matanga aduenga le soifua maloloina. E iwa pasene na si iti ai la fa inga o tūlisi sa malanga a si mai te tonu New Zealand I le tausanga lea na uma ia iuni le tausanga le nei lu o ono. Na wha amaui nai fo I le lava teimi se tūlanga mawae I le au fa inga o tangata Australia sa malanga mai I New Zealand ei. O le neisitanga e tu sai o wha maunga mai le ofisa o Whainu Mela le Stats and Said e tu sa le ma le toru se lau wafe mai o le lua vai tolu o I lātou nei o tūlisi mai Australia whape ai masaina. Se lau whaas fu mal whaafe wha se lau sa wha au pōpō I lau wha ingo o tūlisi mai Australia. Ai onus fulfitu wafe na wha au pōpō I lau wha ingo o tūlisi ia na malanga mai saina wha atusa I lea Whainumela I wha amau maunga sa iai mō le tausanga na mawai lua afe lua se furu lima. O le au wha ingo tūlisi na ulu whale mai I New Zealand le tausanga, lea na uma ia iuni le tausanga nei, na upito mawalunga au se talia, sa tasi tesi 5 miliona le au whai, so o atu ai le United States o Amerika, tolu se lau valus fulmane 5 afe, o saina e tolu se lau se furu 5 afe wha se lau, ma peretania, se lau I waono afe 5 se lau le au whai o tangata na malanga mai ai. Whailo mai ai Dave O'Donovan o le ofisa mau mawina Whainu Mela le malo New Zealand. O la whainga o tūlisi mai Australia mo le tausanga le na uma ia iuni o le tausanga nei. O se au whainga o pito I mawa ai lea mo se tausanga se tasi. E tasi tesi o 5 miliona le au whainga o tūlisi na taunu mai e o wala mai malai wa lele o le motu I saute na o pito I to tele Christchurch so o tuai lele malai wa lele I le ai o Queenstown. Ua whautuaina tangata ina ia whaia tui pui pui o le mai o le meningo kako lea ua mali waisi tangata I le tu malo o le Waikato. O le nei mai e ta ua o le meningo kako o se ngase e mawhai o nā whaina I le whai ai o le tangata soifua ma ona ai malona toto po le blood poisoning. Whai lo mai el tamai tai fo mai Dr. Kate Meerkirk o le whale mai tele whai tu malo le Waikato. O le nei mai e ta tele I ta maiti ai whape ai matupulanga tala vau. Sa ia wha mao nia mai ai o le tangata ua umailo na soifua le nei wha mai I le Waikato o se tala vau. Whai lo mai fo el tamai tai fo mai o le tui pui pui e ngoa o le meningococcal B vaccine mo le maile nei e maua fua e le aise tau mo pepe ma ta maiti e lalo le 5 tausanga le mātua.
e lea I fo I se tau o le lava tu I pui mo isi te maiti ma talavau I le vao le sfulu toru tau sanga ma le lua sfulu lima tau sanga le mātutua. Sa ia ta ua te leo na mauti noa ma si la fia le lei e tangata uma I a unga o le nei mai ina ia vave ona sa ili ai se feso soani pe a fia. O a unga masani o le meningo kako e au fia I le fiva fa apea le ti ngā o le ulu ma lo le ua ma le fia e pupula I le malama. O a unga a mata hoi o le nei lava fa mai e fōlinga o se flu masani ma wai fo I le wha maalili peitai e vave te leo na wha te tele ma wha ta oto li ai stasi ini nai tu la talu o na alia li mai ia unga. E le ngata la I le nei wha mai le menini ko kako ai o lo o wha manatu mai fo I le matanga luenga le se fua malolo ina le ta ua leo le whai o tui pui o le flu a toa maisi wha mai pipisi a o iai I tau wha ui unga o le tau malulu ona o lo mai tau ina le to tele pe o tangata o lo a wha ina I wha mai nei I le nei vai taimi o le tau sanga. Ua whaatalusang ina mai e bālo le Pasifika ia se whautuanga lo ia mai New Zealand. I le whaafoi ina leo le whaamai o manulele le H5 avian influenza po o le flu e mawai manu whele lei. Whailo mai le tūlanga e le mtanga luenga o whaatoanga New Zealand le Ministry of Primary Industries po le MPI. Nā ta ue whaapea na whaalia e se whautua whaapitoa I manu whele lei o le ngā tei whale e whaapea e ta tau lawa I atunu o le Pasifika o na Sauniuni ma tā pena pena mo le o mai ai o le whaamai le nei o le bird flu lea ua maua nei lau whanua o Australia ai whaapea ai fo I ma New Zealand nei. O Australia lawa I le teimi nei ua whaamaunia e lua se lau ma le lima la whainga o ni mata upo e awhi ai le bird flu ua awhi ai manu lele o le waumatua I vaenga ese o lea atunu ai o New Zealand nei e tasi le manulele lea na maua ua mate o na o lea wha mai I le wairarapa I se taimi e le I mamao tu nei. Wha ilo mai e le teitei whono o le whalapo tonga o le Northern New Zealand Seabird Trust o Karen Bird e whainga tā on le loa se taimi tonu e ono o atuai I atu motu le Pasifika lea wha mai ai taluai o lea ua maua I Australia wha pe ai fo I ma New Zealand e mauti noa I lava te le lava noa o le a o tuai lea wha mai I atu motu o le Pasifika. O le tamai tai le nei a Karen Bird sa avea ma whautua mo manu whele leife malanga I le ofisa tu tonu o Paul Kalame o le si o manga le Pasifika po le SPREP lea e iailo na ofisa au tu I Sāmoa. Sa ia taua o le tulanga o pitolo matia I atunu o le Pasifika mai le nei wha mai o na manulele ia ma ona manu whelelei o loo I le tonga vao o le tele o ia manulele e le o toe tele se whaitau a whai o iai le teimi nei o na o isi tūlanga o loo a whai na manulama tia ai mai o le o atu iai o le bird flu e mauti no lama o le awa veai o na mau atu ma le toe aia nisi o ia manu whelelei le lumanai. Whailo mai le tamaitai ofisa sinia o le MPI o Dr. Mary Van Andel o le teimi nei, e ono atunu o le Pasifika ia ua tuina atu iai, e le lato mtanga luenga, I whaamaunga ma whaamtalanga, e winga I le whaamaile nei o manu lele. O ia whaautuanga o se vaenga o Port Kalame, o no ngā lua whaatasi ai le maro New Zealand ma isi whaalapo tonga, mo le langolongo ina o fufuanga atunu o le Pasifika, a wā a fianga o whaamai nei pei o le flu mo manu whelelei. Ua whailo mai le minsta o le whainga malo whaalo tui whale a New Zealand, Simon Watts, le se atu leo le whainga malo e toe lauli liu ia le tula whono e pule a ita I whau, le Dog Control Act, ina ia mauti noa o lava mea whainga luenga ma whai na whao ngā e pule ngā po City Councils, e whaafoi na ita I whau matautia, ma malu pui ai le ma malu lau tele o le atino o ta ua ele di minsta o le whaalawelawe lea na umai le olo se taumaititi le asforede taluai ina ua oso whaia se te I whau I Christchurch
o se whaalawelawe mo te utia tele ma wha mo moi loto ai mai se mo le a inga na fia ai. Whaalia fo i le minsta o nisi o vaenga o loa o fia i le ilo ilonga le malo le tula fono le nei o le wha mawhaina leo wha salanga mo ta ngata e ona ta i whau e tūla i mai aini whaalawelawe wha pēa. Ato ai ma le tu ina atu i pūlenga o ai po city councils o nisi malu si anga tau le tula fono e sidi atu mo le pulea ma le whaafoina o le amata upu i le lumana ai. O le whale o se ainga i le wale ingo o le Basingstoke Street i le pitanu o Aranui i sa sai o Christchurch le na tupu ai le whaalawelawe le nei le fiafiulas for i le taluai e ui ina sa hui e tau mwhainga o Sosani a au nanga la vea ai na o atu i ai na umai la wale olo le nei tau moi titi i le mea na tupu ai lea whaalawelawe ua whaanga solo ne i ai suasuenga a leo i lea mata upu. Ua whailoa manino le tamaita i min stawa onga Erica Stanford e na te le i luina le i pāle mia mo le tofi taitai o le pati a le National. O le san nafi le sa fo iai lea whaari ngalo ia Stanford i le malaiwa lele Wellington i se whailo inga mua ua ia whaia ma le autustana talu le fon tanga whaanatinati le whaafale tui le National i le so lulu terwai ona o le mautala whaavea i winga i le tofi taitai o le pati le National. Sa whaama mawhaina i le tamaita i minsta i le whailo inga nei nafi o ia o loo ato toa ia lona langorangoina o le palemia ia tui sinawe mauru mato tua Christopher Larkson malana teita inga o le malo ai mai se le pati a le National. Ai pei ona si le fia o Erica Stanford o stasi leo ingoa na ta ua i le mauwha se le launga le vai asa taluai e ono suitu langa ia Larkson pe a whaia se swinga i lana teita inga o le lato pati a le National. O le taun unga o le mata upule nei e pe ona si le fia ua toi wha mausu ina i le teita inga le li pāle mia ai ua pa ua i le uru le la au i le lisa avema minsta le pui puinga o Chris Pank lea ua ave se uma o na tofi wha minsta ma ua ia wha ilo mai e le toi tauwa o ie le palota i a Novema. O le autu o whaato sina ma tāla inga whalawa i tele le pati a Maoli mo le fina wina o le palota tele i a Novema. O le langolongoina leo la tu sui tau wā, o lo tau fituli mo i tu malo. Ina ia to o tele ai fai pule Maori le pāle mene, ai mo le pālota lo na lua po le party vote, e da tau o na ave le langolango la o pālota i pāti, o lo oile i tu tau o ngavale o le maota. O le malai Maori, le te poho Rawiri, i le AUG, le sa fai ele whaatasinga dele le neia le te pāti Māori le sa tala ia lo ia mo le lātou porkala me o whaatou sina o le pālota o lo loma nei. Whaalau i loa i foi ia le anawatau o le pāti, ma amatalo i ai ma le whaatou sina mo lo lātou suita wā i le tu malo i ka roa Rafiti o Hayley Maxwell. Whaali ai stasio taitai o le pāti le nei a Māori a Debbie na reo Paka, o le fufuanga utu o whaia ina i ave le langolango i suita wā uma o le pāti, o lo tau fituli mo no fua whaaitu malo o Māori, ai o le pālota lo na lua, e na tau na whaonga ina, e langolango ai le tu tau ngā vale o le maota, ma vaenga wha upu whai o lo o ao fia ai. Na ia wha mawhaina, e paua le whainga mauti no ai le to tula i mai le whainga malo so o whaatasi le o lo o iei nei, o le wha malo sia leo le leo te ngata Māori le tono le pālemene, e awala i le to te leo hui pule Māori e manu malo mai le pālota o lo o loma nei. Mai le Pasifika e se furumone tasi la whainga o pāti po o vaenga wha o whai o malo ua le stalina nei le tono Fiji a o lumana i ai le whainga pālota te lea lea atunu o i le tau sanga a sau. Whaalia mai se ripoti e le newspaper o le Fiji Sun e whapea o le pāti fau lea na le stale le vai aso na tenei e whaingoina o le Liberation of Fiji Party po o le LFP. Ua whaapopo atu lea i le lisi o isi pāti fau ia sa whaawaina i le tonu o le luas furwha masina ua tua na i tunei
awa le palo te tele fiti a Februari o le tausanga a sau. I tu walu o lipu timo iai, le tu ina tu alo ia ele pale mio le malo o fe leti te o se mala au fa alo mo le pale mio le malo Japani o le tamaitai o sa nei takaichi ina ia fa atasiatu i le fon tanga tele le COP31 Leaders Event le o le a tali malo ai tu walu ia o ki topa o le tausanga nei. Sa whaia le wala au alo ia le pale mio tu walu i le taimi o sa la whailo inga i funa huti ma le ambasa o Japani mo tu walu le e wha amotu i fiti i le vai aso taluai. Na ta wai le pale mio tu walu o lona wha anaunauga ina ia mwhaio na awai le malo i Japani wha atasi matai tai o le Pasifika i le talanoino ta upu winga iswinga o le tau ato ai mawai ngā tupe wha ale wao malo e wha malo si ai fuafuanga mga ruenga mo mia ona o a whaina o suinga o le tau. I ta alonga, a o talia ai se tonu mautu mo le lumanai o le taamusanga ne tipolo a New Zealand, ai o liputia mai le to tele o tamai ta ilonga o le ta longa uanga i atu ta alo i tunu o i fafo. Fa alia fa pe o le ailo le lei le vai aso le nei, ia le ata atoa i le a whai o tamai ta i ne tipolo a New Zealand o le amalanga i fafo e ta alo ai. Peita aina fa alia e sui o le pulenga o le neti polo le tunu e o i le sifuru lima le a fa ingo tama i ta alo e ono malanga i fafo e ta alo ai i le tausanga a sau lua o lua fitu o se vaenga tele o la tau nei o le a malanga tu ta alo i le taunsanga neti polo au se ta lia ai e to luisi i o maua la tau avanoa ma kon karate e ta alo ai i peletania. O mafua i tulanga, ona o le mautu o fuafuanga o le lumanai o le taunisanga ne tipolo, le ANZ Premiership a New Zealand i le taimi nei. E o mai nei, e le i maua se tonu mautu se kon karate, mo le whaasala la wina i le TV o ta longa o le taunisanga, mai o le mawhai ai e le netball ANZ, ona wha mautu le whai o se taunisanga pele ai, i le tausanga a sau. I kiti wha alawao malo, o manu malo le aua Bangladesh, i le ta'alonga mua o le la series, ma le au malo si au Italia. I le ai o Darwin, i le San Nafi, e limas furfitu ai na moomia e Bangladesh, ina ia malo ai le sa, mai na maua le ia ai, ia ma ua wha amawina ai le teimi mua le nei, o manu malo ai Bangladesh ia Australia i te ta'alonga whaita wina i te tonu o Australia. Whaamtaleina fo i lau whaasara laule nei malo o se malo matautia i ta'alonga whaita wina o le kirikiti whaale wā o malo. Mai o se malo mawa e lea o le au o Bangladesh tālua na ofi atu i kirikiti whaale wā o malo o luas furuono nei tausanga taluai. I tu unga a au na pine apa me mea i le tamata i New Zealand, Erika Fairweather, i le tu unga o le valu se lau mita freestyle, i le suanga siumpini le Pasifika sa whaia i California le whae unga o le vai aso. O lona taimi e valu minutes, furu valu tesi valu tasi se kone, ai o le tamata i Australia o Lanny Pallister na muai i le tu unga, tu langa nua atu i aile tamata i o Katie Iliteki o Amerika, le o loo ia umia le matati ia o lea tu unga a au. O le tolua i leo pine apa me mea ua maua Erika Fairweather o New Zealand i ta'alonga ia i California. O le isi New Zealand sa o i le final i suanga siumpini nei o le Pan Pacific Championships o le li o Louis Claribert mai na tūlanga fitu wai o ie le tu unga i lua se lau mita e se kone ma le afa na tuwa iailo na taimi mai le taimi na pine si liwai i le lava tu unga i ta'alonga la tamai nei a le Commonwealth i Glasgow. O le whai unga leo telefau. Whawhangamal tau tuan si whanga le mua le tuna le tai ao. O le ua awha tonu le tuna iwa la tās tātou pese vai foi le teimi. Ia foi mai eni se mta upo e fia tartan noa.
o vea tu leo so le la manai e lava le susulu le la ia o te le ulo po mawhanawhana whafo pele ai ia o le pese ma le whai pese le te waka pa te tau le nuu leo ala mangoto ia na whanau ai pe na soifua ai ia le li le taita ia le wha i le te waka na whawaina o pe taia foai ia o le tangata nei e ilo nei tu walu ma tuke lau ai na whanau i Sāmoa le sunga ia o pe taia foai ai li tala le pese o le whaalia mai e le wahangale Australia e wa ia mene o whaawifianga o le APRA e whapea mai o le pese lea le sunga ia o pe taia foai i le na tūsia mo le ata fo i leo le moana o le ngō le pese le ngō le pese suna mai luma I think o le ngō le pese we know the way o asilia ma le piliona views i lunga ea o le YouTube ia maisi a waunanga le ye le pese lea o asilia ma le piliona na mata ma whaalongolongo i tangata mawa ia se a o ni pese ni piliona ia le o le pese le nei sunga pete fo ai mala pese le te vaka o le ngol pese we know the way le pese la lea le te vaka sunga ia o pete fo ai e fa te tau le no ala mangoto na soifua ai Sāmoa le susulu ia mai o le la ona o pese ai lea siva foi ai ma le fia no ma tengo fia Samoa o feleni e masani ai no ma tengo fia le malanga il tausanga fo fianga atunu na ola mai ai pese mai e fai nei ala mangoto si va mai e fai nei ala mangoto Ese atu tele me sui lo olanga le ma fau me na mata mai ai ai vala au mai fo i atu matengo fie Samoa o feleni yamasani ai matengo fie le malanga il tausanga fo fianga atunu no ola mai ai pese mai e fai nei ala mangoto si va mai e fai nei ala mangoto Alamangoto, fianga le malanga il tausanga fo, fianga atunu no ola mai ai, pese mai e fai nei Alamangoto, si va mai e fai nei Alamangoto, pese mai e fai nei Alamangoto, si va mai e fai nei
mangoto. Sekia, Sāmoa, Kepata, Radio. Kau koile kua. E kui folo kingo le palpala. Ke le fa mangalo e. Ko ke ka ila kuku ko wai ko fie ko pule fa mua. Fafo. Se ila fo a ia le feita nga inu ule aina. Ualo atau sanga.
Fianga malisunga ia le pai tio failua ia mal pesele na lafo ia le feita ngai. O le uao. Ia whamamunga ile upenga lea na whaiele malo ile luafe ta o le te tirito. Luafe sfuruiva. Ia alea ua se uto e apatua le news le o le ia ila tau o whaongaina. A iei fo ila tau e le o a onga ile o whaongaina. E tolu sfu familiona whaalu le malo e whaatulanga ile e o nangane tau le te rito. Te rito. Ia e nao le lima se lau lima tasi a onga i la tau te whaongaina le system le e tu uai e whamjalanga tameti a onga ni usila. E whaonga ile cloud. O le cloud ele o le aola ele le runga le langi. O se vaenga o le lalo langi o lo ini fale te tele o lo te uini computers. E whaongala al mena ta o le cloud. E tai peia o le data center o le vaenga e. O le whamtalanga ina o le vaenga le wai tele an whaalongo tangata o le cloud. Tusa ni pela computers e lua i uruma. O to tono computer ia whaitino ia. E mawhaina whausia i nisi computer i to tonu e ta o virtual computers. O le whatainga la whapera computer le tasi. E mawhaina e fua le te le o le vaenga la i to tonu o computer le e mawhaina te uni whamitalang. E mawhaina tu o tonu ni virtuals po nisi computer pe sfulu, pe luz sfulu, pe tu sfulu. O tolu na computer lea, le mawhaina e pai ai. O lae la lafi e to tonu wisi computer, ai te le mawhaina e wa ai ai. Computer la ngata o virtual computers, lea la e whaonga e meio clouds, po data centers. E tutu iso se vaenga o langi te waila whamatalanga. Whamatalanga le peila al whamatalanga o le system le almtanga luenga wa onga. Tolu sfu familiona na whailuaf sfuruiva. Na toi tau fia ona i le saonga le mu le ia network isi a onga mwhaina o i tonu i. Te minei la, e lima se lau lima tasi a onga le whaonga ina. Ai te tauna lua afe, lima se lau tolu ono a onga tauna whaonga ina ni usila. Le la lafa o popo ili si lima se lau mare tolu. I ona si le mare afe ia onga ni usila na tau te whaonga ina. O le winga la whamtalanga te maofa le to maile a me tau cloud ia po data center fo i pe ato i whamta. A whapel computer le tasi le i tutonu i a me tau virtual computers o lo iei i al computer le o mtanga luenga wa onga, mtanga luenga o leo, o le siufonga le lau mua, ia maisi au mnanga e te le whatita inga whape se fulu computers i e tutonu o computer le tasi. Ele mawhai e leisi computer lai tutonu i ona tala noa e leisi computer. Tu sa ele mawhai ona liki whamtalanga ti ufonga le lau mua a nga i tutonu o computer, le virtual computer le leisi tino. Ale soi fua mana loina po le vanga wa onga umana malu pui pui ale lei. Ya, o le toi ngā to maina le te minei. Ya, o tele a waso ia na ufa alongo i ngā luenga te tele po o company. E se potu tele tu o ima mena ta o service ia o computer la popoana. E te o mai whaila. A o le ia ola i mea computer ia mea service ma computer. Ia sa wha o ngā kapeneta vo le te wai whaila i to tonu wa le tau te wa ia tati i whanga vo ie. E alu tangata i le po su e whaila i tonu wa ipo le ale whaila le mo mia. E te menei wa e tau le wa aini whaila i to tonu ni ofisa ma le au nanga le malo. Ua teu umai to tonu o computer. Sa lela sa i service, o lo terminei la. Ua tau le aini computer whapena i ofisa. A ua whaongala mei o clouds. Ia o nanga e clouds e pe o le Google, Microsoft, ia o le Amazon, ma isi au nanga te tele. E whai tau fia afe ala tu service la popoa. E tau i whamatalanga tangata e se o lololangi. Ai to tongi la lau tupe. Tongi lau tupe whato am whaina na whaatanga o e teu wa i nāu whaamitalanga pe whaila por kalamele al mitanga luenga o onga New Zealand. E iei ea nei data centers e tau whaatutu le motu i sautele te e pia o Dunedin nea na o vai atu le New Zealand te ne. O lai te e ila lo i Dunedin maisi ina uila lo. O le mafu anga te
O le vaenga i o data center tele o le tise aluai. Le ngata o tele le tise aluai, e mauenga aluenga tangata i le amatanga le te me whauai, a mautulo e le tele tangata whainga aluenga. Ia peo le mena ana wha pe tele tangata e monanga aluenga, i o te loa e fia tangata o langolango. Ia alfa fita aulu nena. Ia peo le tau whamtalanga na o le fwoi sistema le malo ni usila ma le tupe na aluai e whauai. Ia ma le teimi ona tauwhi e luafi lua tasin tauwhi ona tau e le saonga le mu. Ale ua matantoi a veifa matalanga a tele ato maiti ma onga e te wai. Wa mta utia le ata mai ona iwai taua. Tato tala noe le nuu leo Singapore. O Singapore ia a tato uo i le tala anga mei o GDP. E lona lua Singapore i lalangi. Ono tamau a inga. A le ua le malo o Singapore. O le a tufa ni tupe mo na tangata. Tai pei al tufanga tupe le na whai ni usila le cost of living le na sau po le uma o koviti. Tai mi ile le pai le ispale me le whenga malo le ni. Pea tai tau se lau lima sfutala le tangata. Le ana la whai le malo o Singapore. O le tupe le a tufa o na tangata e so soni le tangutala so i fuanga wai ai. Ma le a whaina o tangata. O le a whai le tupe maua le tangata e tō tasi. E pea ma le tolu se lau sfulu tala anga i fitu se lau fitu fa se lau fitu sfulu tala tupe Amerika no nga le liu mal tatu tala ya salpe la te lima se lau le val lima se lau le ono se lau tala ni usila e maua o le tupe la na le ua saunin malo Singapore e fa sa fua yo na tangata le val tolu se lau sfulu tala Amerika i le fa se lau fitu sfulu tala Amerika. Yeah, it's a cost of living special payment. Ana i fweta fa oso mo se me fa peri la tal paro tata wa. Yeah. Tasi ya lona ole ai o man fa ilo mel tato finga malo le nei. Pe luo se la mo tupu yana ya inga ye manu ya la to fa mo le ole. Taul pensini lima sutala le ya sona la to lo account. Yeah. Tato tala no ai meni yo a onga a. Ia tatou nau ta inga tatou mātua e manuia o ngā whānau. E tamiti fo i e o lea onga e drop out mai a onga e re uma lea onga. Whapenala le tamatala voule swa whai a Jacob Cookie Tate. Na onga lea Wairarapa e le mamau tuma i lea onga lea. Ea o le taiminei, o le tangata pito sili lea na lai titi ni usila. O ia umia se franchise po se whale o loa ale maita ten. O tele o mauala ila i titi al tausanga o tamai titi lea. Ai na umana na onga i le vadu tausanga taruai. Ia ele i ulea onga drop out ele i ulea onga i taulau al whamoe moe. Ia le ua maa ue whamoe maunga ni usila. Ia o le tangata pito sili lea na la i titi. O ia umia o ia o se ona o ia e ana le whaloloa le maita ten. Se tasi o whalo. Ele o maita tene i porirua. Wa tele maita tene i totonu o ni usila. E ma eu fo ia. Ia o isi ata maiti ele i umanuia o ngā e o a whainga ruenga. E le whainga ruenga na e sui sui e ruatu ama e atua ilunga ma ruatu ilunga. Tautia. A iso walo whapea ua. E misi a lewali tupawali i e se fo ili me mawhau i o ia. Ia, tō pe whainga ruenga na fia ngā ruenga. Ia e alu rua wha mauni na, e alu rua alu. Tala no, isi mata au pune no uleo South Korea. O Korea, i saute ma Korea i matu na tasi ale tunu. E peta iane na ese le waitau sanga o le tasi iwani masfulu. Taiminei la, o leo tula i Mid-Pleasant faule i nei o South Korea po Korea i saute. Tangata suafa ia Lee J. Young. O mana o lalto ina lea e a mata na whaatala noa se le linga. Na tau Korea i sautem Korea i mātu le waru tasi iwani masfulu tasi iwani matolu. E o mani taimin nei, o la watau fia le pāpau whana, a ele ini seini ngā lima mani pepa o wha mau maua umare taua. Ele i umara le taua le waha tunu nei lua. O inga tato su ea se taua umi i tala anga o mene o taua umi. O le taua le waha Korea i mātu Korea i saute. E se mai isi taua i e tau te tau ne o taua wha lea nganga ma le taua wha tinu. E male o langa nei o tau a. Mwen wha mai paulo i a karatia. E tu ina nau lea nganga i te te ea tu le tino. O la fo e tu nau le tino i te te ea tu lea nganga.
Ia le tauala na se longa tau teo tunga maufa toa uma. E tau o ia so uma. Tu sa laufa meltino, tu ilo, ala fa mele nganga ua, fa mangalo. Tauala ma lo le nganga ia so uma. Ia, o le lau mana ia le manatu o le President Fole o le malo Korea. I sauti. Ia, matau le whaatala noa ma Korea I matu. Ina ia faise sa ngā lima ma wha mautu le Peace Treaty. Ma ia amatalo na whale le I talo sia. Ia, o lea tunu e lua pe e alu I tala anga o tunu ne lua. E matua I le ma whaie tangata I Korea I matu no ma I sauti. E o fo I sauti. O sauti ele vaia o sea tunu kemokalasi. Le no fo I fita Amerika I le vai melea. E le ma whainau ese o no le mana onga o sauti. Ia iai pia Amerika I tausanga uma. Ne I te I was fa ia e matu sauti. A le iai Amerika e fisosoani. E leo ese fita Amerika. Fai tau fies furu afe no fo I. Ia e toi fo isi a mai isi no fo I. E lata I Korea I sauti. Ia leo vai atu. Ia talusia I taunu ustaunu ngare leia. Leia tunu ue lua. La le stala. O le si tala lea na o wawai fufuanga le tato mana o Sāmoa. O le ua fufua e fausia nisi fane mai I Sāmoa. Ia ma fane leia nisi fane mai. O se vaianga o le tala lele na mai tala mai Sāmoa. A tasi lea pisi nisi ua mai tawina I Sāmoa le whaatupula ia. Wai ua tuta ma whanau o Sāmoa ma whailonga whafo mai. O atu lo le whaatutua na tau fane mai tu maoti. Ia ai fuala le tele o le tunu e o I mato tua. Ia a ua li potia mai lava le tele o nei vaenga o lo aria I mato tua le temine. Le ngato o le uti o le whaaso I fuala au matala vai. Ia a o le tele o nisi vaenga o peona mai le tele o telefou au nanga ese o lo o mai. Tūlanga le o le lei o I le temine. Ai, o le maa nei o nanga ne o fale mai tu maoti. Ai pau alona lave o le tau wailenga fatia o matangata. Ia whapeo I nei alai Sāmoa na I o mātua le te I nei New Zealand po Australia. E maa nei atu le to tongi o tau le whanau le fō mai le a tu maoti. E siaki e nei o mātua. Nei lo tau o I mato tua po tua sivi. O nei umi na whaatali. Ai a ola I whale mai ia tu maoti. Ia mo ia tau suta la pe limas futa la te tongi. Ia se tu pe alua ngā. E la tualo ti au tua a po si au tina po ta ma la tua vai fo mai ia. Vai mel tala vai e o fo ila I fale tala vai tu maoti e mai I tala vai. E wale o mau tu pe na I whanau I fafo. Ta silea sa o tātou. O le si vai ngan tātou ola I Sāmoa. Fatoa alua le tangata I fale mai pe a mai. Suinga fōle o tātou iei pe ila o e whafo mai. Ia whai mawena I o mātua si hakil fo mai. Ia pe tai masina, pe tai toru masina, e fua ale fautuanga ale fo mai. Ia isi o tinala e no fo I Sāmoa. Ia o le ngā luenga matua nala e whai. E o le te me veil fo mai. Ia pe ia tua I nei, pe fo il vangala I Sāmoa, veil fo mai, ia mentala vai. O le maa nei ia ua, le wuto o tele le whanau, matua ese. Fai maawena I mātua siaki. O le tā ua siaki. O tai lofo I taita ia le aonga. Wa le whamatala mai le fō mai ia nei vahenga ia ia maa. Ia so soani ale o le whanau tau singa o le matua. Pivo nei mātua I nei. Fai maawe siaki le whale mai. E ua nei whaatali se I mai na avele le whale mai. Fai maawe siaki le fō mai I main fautuanga le tūlanga o le toto mawalunga o le suka ma vahenga mwhapena. Ia na fua ile o le tausinga o nei mtua tausi. Ma se nei mātua ia ua 5 sefulu, 6 sefulu, 7 sefulu, 8 sefulu. Fai a maawe whateeti e vai le. Whateeti e le ta avale a tamaiti lei Sāmoa e a. Whatawhao maawe veil fo mai. Ia, le. U te loa e iei nei tala o ta alonga ia u te loa te le ana mai mona tunu nei tala o ta alonga. E le tūlanga nei iei ta alonga. Ia, o le vasole na te nei le sa tala noa tua I le tato porokala me le vanga le ta o le solar eclipse. O le solar eclipse o le saule o le masina tu le va langi mala. Ia, o le la malalangi au tu wai ia le masina I le va. Mea na ta o le solar eclipse. Le lau valo ia. O le atupu se me whapena I ni usila lua wherua valu ia iulai le sarufu lua.
A le ua whaelo mai, o le motu I saute lea o le a mātele. I na tupu ai. Ea, na tupu I New Zealand I le tasiiva ono lima. O tai muli na tupu I New Zealand mele tau le solar eclipse. Tasiiva ono lima. A lea la o le atoi o Northland la lea na maua te lea ili wa inga lea. A lea la atoi tupu I New Zealand. Lea so luas furulua iulai, lua afe lua valu, I kuata e te elifai le fiafi. A o le motu la I saute. So vai e tupu o ngā whio le motu I saute lea. La wata pena le motu I saute. E le whatalinga o tūlisi iwa mai whai tau fia afe tūlisi mai ima o lalangi. Tūlisi me Australia, ma New Zealand, o le alo lofia tu le motu I saute, e o e mata mata I le vainga lea. O le vainga lea mwhaena o atu le ono minute le umi, e pongi sāi, ai po loka e le masina, le vāo le lama lalangi. O le mela le na tupu nei Spain, le lua vasta, lua po le vasta lentene, e le ato se tolu minute. Au tangata ia mai ima o lalangi le malanga I Spain e fia matamata. Fai tau fia afe la tutupe nā lue. O no forma o mawhau whapea. A whapea lea wa. Pela le mele la vai nei la lo lua fe lua walu. Ai saudat whapea. O le pāsese e afe o le utea o le afe. Ia mana mea aima me uma pe uma funga whaafe la tupe la tālu I la loi matamata. O whapea so le atu ula le whaafe le ta te alu I Sāmoa ta tawhao si le atu. O le ese o me a viva mua tātou wa. Ia o isi tangata e fia la e o I me whapea. O la wata pena le motu I saute. Ia o la lo le pito I la lo motu I saute le ile vai ngale ta o le Milford Sound. O la lo le meta o Otepoti I Dunedin. O la taula na le la mafuli ele vai ngalea. A temo la le aso lea I le vai ele masina ma le la mtuanga o anno ala. Pefa pio se aso timo. O le so lufu luo Julai. Lua fe lua valu, kuata te aile wha, ai matua lewa, ai ale matole la, tua lo wale tau. Te le la wale ton, tua ngau a tāpenanga, te le o tāpenanga la usahau ni le motu I saute. Ai mai se le tūna Milford Sound ma Dunedin, wha tali leo atu o tangata I la lo. Ia, e wha pena fo I isi no whanga I Queenstown, o Alexandra, ia, o Central Milford, I Dunedin, o ngā umare la tāpena, e whatalia la le festival lea I le teimtonu na ia Julai le tausanga lua whenua valu. Ia pea o atu o tātou wola pea msoifua. Whatala whātu le sunga April Masua, mālor ngā lua, lua iwa a forma psua sunga vaonga tasi maringi. Erika mafo Eric, mālor lava, sunga ia moe whamuina, alo whtele atu mālor lava le soifu manuia, tiresa ene, manuia tele le tau le whionga futialo. Ya, malu le tatu tunu lo ki mai le tio whanau longo o le asong fua le utatu iai. E le istatu aso malo lo nei vai aso. Ai vavea o ngal whanau. Ya, le ua afal masina o aukuso. Na se te mao ki topa fo. Lo fatu familia, Amelia malo. A tatu watu il whawhiwhianga e vai fo il ni teimi o le tai au. Ya, ma le tautua ne si ufonga le raumua le ua toi 2 minute. O le tai leo le tulas furu tautua moe.
Ave fianga se whiwhinau le tai au, le taimile u whaminute o te nei ia le se fulu. Le minuti o whafonga le toi whasala wino le tāte proklami o tala la urungo le vai aso le whafonga le vaso te nei. Talo vatu ia pasta ta po ino toa paongo no fo inga malo le soifua le sunga le whawhengainga. Manu ia tele le tai au ma fuanga o whianga iai. Me se ia melia ia lo ftele atu whaftai. E ieisu inga o credit card le Westpac afa peo e bank i le Westpac wa ia swing o lato credit cards mana elo fsili pe iai al fata ta inga lasa iai nei fa manu yanga nai loi auto tele lopo ona fiena tu lo ana utango i fa le anga la credit card tele to mana on na e mai lo debit cards ia e mafai ona fa anga le debit card e to tongi ia mo fa tau mo meo tongi pase se online me un pena el te mi anan fa leanga lo le credit card wa tong tatel o to mal mala en tu lang credit card te mi ale mal mala mo to wi fa ngai le la was so ye le Westpac le fa ingo fa manu yanga el fa te jinga a fa isa fa tau le Michael Hill le fa tau wi me fi euro mama tau talinga wati me va pena ole amo el cashback e tole e lima suta la ai alu le fa tau se o lo ina le JP hi-fi ia fa alu se lima suta la e mo el cashback e lima ta la ele swing ale le we nei le Westpac la to cards io le credit card ava pe se fa le coffee fa alu to lima ta la e mo el cashback is futa la ia mana ia la fa pe i te penka ia sili le fa mala mane ya oe na ia manino le nei fa mtalanga ia le temine ia lo fanga solo pe ia le tamin sanga le na o le table temine ile mo le Roosters le Panthers tolu le Warriors fa le Storm fa le Dolphins lima le Sharks ono le Knights fitu la piti valu le Cowboys na le valu au e o lunga ai le to tele ni ta milisanga o to il terminei o le ta milisanga no lus furima le la alu vai so le nei ia lus furono le vaso le lu furfitu lo umano o le winga o au ie tau su eni o la to ava no ai pe o le tulanga Evil Bulldogs se folu le Sea Eagles utasi le Storm eta tauna malo mala to ta longa i to toi ia lua lima luonu lo fitu ia to tolu ta longa to tauna malo mata longa au ie mauti noa ole ai e ile Tigers, Titans, Broncos mo le Dragons au na mauti noa ole ai ia o te naifa pe na fu le Raiders mo le Eagles o le Storm si Eagles mo le Bulldogs ia te loe fiololo tamaia na fai doa nei le fionga la wana o i tātou telefou ia tūlanga le mautu o lo iei nei le neti polo New Zealand. E mana ia e se fsosoni ale malo po le po i lava e fi fsosoni.
E le sa ta lo Blacks e ngoia Ali Williams mono na wharitua. O le na whaalia pe Islam na o ngai. Msalo ia iu te lini la tupe la te whatau tai ai tūlanga leo le. O le neti polo ni usila. Mantua ni usila e le na tau fiofi mamauana teine neti polo. Na o teine ta alo ni usila e whain ta alo le Silver Fern. Taiminela ia le fōringa mai wa tele teine ia na au ta alo i Australia. Ia talu le whaale tonu ni usila. Ia o nei teine fo ia o le amona i tupe le lei mai Australia mona i o lātou ainga. Ia. O le tūlanga o First 15 lena i wha iunga le vai aso. Ia o le lo i le Regional Crusaders. Ta aloa ia Christchurch Boys e lufuruiva. Te whasao atu ia o le ta alonga na ta aloa ia. So le, se mai whale lunga i unga o ta alonga le tausu e atu lunga o pepa. Ia o le sa whaia la tato se male i le vanga leo le Southern ia sa ta aloa ia le aule Dunedin Kings e fast fruiva ia na manu malo i lato ta alonga le whainga le vai aso le la lato e whasao atu to e whamanino atu nei misi. Le lau tango te su e wha le irungo le pepa e le o manino i lau wa aine te o se se whamitanga watu. O leo to e fo i mai ni usila stasi o le i o le All Blacks e sua whaia Norris e le problema i le au le Chiefs i o nau le vea. O nau inga ua wha i tama o le au le All Blacks o to e fo i mai ni usila. Lea nau mai mua na isto o lua o le Hooker, George Bell, ma le li Leo Proctor, sau e ma Caleb Clark, ia leo sau e ma le props le prop lea o Norris. Terminela, ia lau wala au mai, ia le au le Blacks i le tama fo i leo Noah, le taalo le au le Canterbury Crusaders, ia Eduardo ia Felica, ia e kava i le au lavea, o nei le o ilonga na malosi le afa fo i le Chiefs o Ratima, la lau malanga le tama lea e whai masui. Ia e alu e so soni le tatu au. O le whai unga le vaso nei ia le ta alonga le upereki ma le au malosi a Afrika. Sau te olo tele lava tala le au Afrika. E vava ai le whainga le tatu au le sa. Ia si o tu le sa. Tatu talia pea. O ta alonga le na i whai unga le vai aso. Ia o le Hawke's Bay. Fast food ma le wha. Ia na whai ina iau ki lani e tolus fu matasi. O le lei pele alu le aulea Hawke's Bay tūlanga o le taamirisanga o le whangaso le te minei. Whai unga le vaso nei la ta alo le au le Wallaroos ia ma le au manosi le Black Ferns a New Zealand ta alonga le whai au ki lani. O na se mai lea i ta alonga le whai i fiti le va o le Awatania Springboks. Ta alo mo le Fijiana fiti le unga le ta alonga Springboks a teine e lufuruiva. Manu malo le Fijiana e luas furu ma le lua. O le ta alonga le na whai le va o le Wallabies ma le au malo si e Japani le na whai ia walua i la tau test. Ia manu malo le au le Wallabies i la ta alonga le po le aso tōna nei, e lima sifunu le ono sumal fitu. Lima ono sumal fitu. E manatu na utato mau umale ta longa le vao le pools, e mala umalosi e New Zealand. Le na ye whai unga le vai aso manu malosi e tato au. I le All Blacks. I le au le pools. Ia, ne ala tuto e ta longa ia e tasi o le test e le vai aso nei, ma lesi test, ma to tasi le talonga fa va malo le to toi to tasi le talonga fa lo toi fa le toi mar kala pui o ia ta lo mal o liona ia toi fa ta to test no wa valu talonga o tuar nei ia o le test mun murila e fa ia to tono America ina i Baltimore ia o le talonga i le verso le solufuru no si o va tu le solufuru no por la so pa uia pa ula solulu ia la ta lo miliona Liona le Afrika saute. Ia, ole aso sa nei ta longa ma le autele Afrika. Aso lulu le aso le ta longa ma Liona. Ia na so o tu le aso sa muli na e tolu.
so o le tōrua sā ia, o le whawhea o lawa e sa wita alonga nei. Se i wanga nā ta alonga i whai i pelti mo, sa ule iwa le tae o le sā. Tai mina la ua mata le tele o tātou sa uninga a. Ia la tātou se atu ina i whawhianga nei taimi, e vai foi, ia si utau sa ili atu nisi vāanga o ta alonga nei nei misi i la u whaitau. E ona to e whaitu ele sa tala, ole tamatai o Marcelina, masoe sa ili la lomano morning late.
Vianga o le tai au, le o lua sifuru minute o te nei le se fulu, o nisi o whaeunga korisi nei le whaeunga le vaiaso manu malo, le aua. I la loi Canterbury, St. Andrews College, e tolu whaia inai i a Christ Church Boys High School le se fulu mo le fitu. Ta longa le 1A final na whaia o Glenani, e le vao Calston Boys, e le aua Auckland Grammar manu malo, le aua Calston Boys. Ia, o le tālonga le na whaia i Hamilton. Ia, tālonga le vāo le Hamilton Boys High School. Manu malo i le aua Napier Boys High School. Ia, sifuru tolu, sifuru male lua. Ia, o le lo le motu i saute. Ia, le na manu malo i le aua Southland Boys High School. Ia, i le tāmilusanga i le lo. Na ana manu malo e whasfuru iwa sufito le aule Dunedin Kings High. O le tālonga na whaia i nei Wellington ia le na tāloai ia le au St. Patrick's mai o pea o tele o maua lere unga tālonga le leo tausa ili atu lunga online pe mauai. A inisi o le atu nua fifa soa mai o Silverstream ia St. Patrick's Silverstream na tālo ia ma le au malo se Wellington College. Ale le o manino i lau vai po ina malo tālonga lea. Ia ai se vili mai na whai lo mai leo te o se la u. Whase di silanga vatu. Ua te anei le sifuru minute lua, sifuru male lua. A whalo sifuru whafonga toi whasalawina o tātu porkalame. E peo no whai loa tu teimi o sola. Ia alta mai tai o lole uso le i male pesele na tu ilunga. Ia tu lai mai po le upu whapeta ni o le Arise. Sāmoa lo ua tunu upele Mana tua bea so anamua. Mana tua bea so anamua. Fa'alo alo I tangata matutua. Fa'alo alo I tangata matutua. Fa'avai hoi le atua. Awa lava e te fo I itua. Talo vahe. Sāmoa tupulanga fo imai tu ilunga ilo malosi awa e te fefe. This is the story of my warrior people. Warrior, warrior, warrior.
certain destiny. Cause you fought and died for me. Show the world to live in peace. My Sāmoa, Tene Sāmoa, Oto Tamatoa. Yeah, yeah, yeah. Tuiluna,
Mole tu whaftai a pali I tu sa mani whailoina mai o le score tālonga lea St. Pat's ma Silver Stream ma Wellington e Wellington College le ungol tālonga na manu malo St. Pat's Silver Stream e tolu sfurvalu Wellington College is furmal wha. Ia usi mai nol whafonga le tātou porkala me peo no whailoa tu te miusola ia na toe whawawele o le tātou tautua ia mesi fo o tātou musika o le tai au. So sili sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausali lo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio o e ayalu ita tu ye o vai lo tama tofa ina soifua Lama alif sili le sasala Itu e fa o Samoana E fa ato sinai o anganga Ya te o e sunga le te ine tau sala La ula fala wa avea Taluai o e sunga le mana mea Pe a fai ua ele kea Tu uai pe a sia mea e ta fea La upua tau no fone nei tau ai so se e sili le la lelei Ma le fuaro san mumu e te whaata patima e tuli usisu Ta la la, a fio oe ai aluita Tu Yehova ilotava, tofa ina soifua Ta la la, a fio oe ai aluita Tu Yehova ilotava, tofa ina soifua E whatalo whātula nei tai au ma lo lava soifua ia te uta umalava o lo mwhai o na whaafonga mai bele tau tua masani si ufonga lau mua talo lava ia be lava na masani e o tai au sfaraile li taimile nei por kalame o tala la walunga o vaiaso o alava ni tala sa auto whaafonga I tala fōu manisi o li poti I o avanua whape nei e masani o na whaalau wa I tele atuai, pe whaalau tele fōi, whaatasi atu e male fionga I a masanga te alu moresi, o le li pule o tātou li te o nei, ia e tala noa ia vaenga, whape na fōi poaninga luenga le si fonga lau mua, I o avanua nei, o lo mwhaina moli atuai, mole malo lau whaafonga, ia ai malo soifua, a masanga, malo lo sai male nei tae au. Ia, malo whatalo what fōi e savalina, whape fōi le paimon malo tātou whaafonga masani si fonga lau mua, Malo lava le soifua e langi mani tai au. Malo fo. Pio mawhanwhana mai, pio sa male vela. Nei tai au. Yo, pio to e tau malamalama mai whafu tatu whamalama na o mai le auni fo I
tu la lo si la na falala o nei titi po mal tato to tai sal tire laula au le tai tato pe au te me to wali tau malulu ya malo o le sa nei foi vai aso le sa yele to fa tanonga le na fai male sungale pole no o le nei foi tu malo por mane le matu tanonga tano fo ya me se ia vai nga tele ia lo mulmulta ia le ngata nei porua ia a o le atunu ato i New Zealand fa tau le tu fa se ni se pulenga no tu se mal fa tu nungal malo ina ia mafai ona ngalu no fa tasi pulenga lo ambisian va ingo ngal wenga tele ia a wala o vai ia o le vai ngala na lena tala no ia foringa mai la wala so le masino le amtangal masina nele na tu o mai e wa avit ton via ia pepa folile i tu malo e se o tu fatsia e mo ta we pe fa fiela to fa mo le ngai luma e o nei la ya ta to pe ya pi fatsia por ro Wellington ma to le halbeli a pe a pa hatle fia tu ese e la foi la va i pe ta una to so mai ma wa rapa to no ta to ina ia yelta tu no a fa ta si to te fa ngo fi fo malo no fa tu pe mai por kala me fa pena a fa pe to fa le to no o se di o fa pe e fa nga ta o na tu mai ni tu pe wa e te nga ru fa ta si wa ta to va le vai a va pe ta fe tu le vai ne la tu a tau a pa pe za vo a pa ti ne ia o foi la i le o tota e o le o tota la fa mai o a pa ta i te mai lo hat o le tala na ni tan fa me la na tau na ngai fa ta si wala ngai tele fa pena ya ai o te lo o pulenga no mona ti tilo la to balance sheet talo tu me fa pia e fista to tala fo ye tu pe fo le e no fo le va ai talo tu pe si pulenga no a fa pela o to la e ma le ya to talo tu pe le si tu pe o tala fo o to ai sa o le si malana to miliona sa o le si malana 1 miliona la e tala fo e te de fia o fa tasi la mtangata na wa le la te ia o le vea tu mo le tala fule a pe o isina va inga atangata nei ai tauna va ai lau tele ma mau e mo ia o le si la e tau ia le tala fule te mine ai au fa tasi te le le swinga la ia i e pe o vaenga na tala no ia e ma le si vaenga o e le fa tasi nga onga i o primary ma a ngutulanga luolen fai porua ana la ta o pe o vai ale fa tu pula i tau sanga uma o isi ya onga e fa ya la to wa fa fifianga ma me fa pena na nganu uma ya isi ya onga wo mai fa tasi o tu wo ngalu fa tasi mane lo fa no not yen tala no ale vai ngana e pe ya e lua so fa pitoa ya pe na vai so atoa na fa onga fa i mo onga o si va ma me fa pena ai la isi tala vo na mo mai nisi o mātua nei ei. Pea o whaisinga tamuta. Pea o lisi vaenga nā tono e a whanongo mai fo nisi o ieli tauto ina le wha tinongan wha mui mui ia. Amna ia o nisi nā o tala wo o mali tato le ti o whaisinga tamuta se fo stemi na so ta ile nisi e la tō vai. Ia ma vai e vai o lisi awala le e whai fo i o leo e tangi malo e maini tupe whai mea. Ia e a wha pela e ya matana fa se ata ngate yo tamuta ya lo inga ya fa ina fo le so ni tulanga na wa mo wato isi tongi tos fulu pe alo te mata i se fa vifianga i so walo ya fa pela to rope to luta me to ai ya le lo inga tongi fa to lupa se tani e fa ya no ya wo fo yo isi le primary o le mo lalo ya isi le lungo kolisi ia o le tūlanga nā la vea isi pe o nai tala nā mana e fo le watu nei po kala me a e ni mātua o whaangau le mali le tūlanga lea e fia tano mai mta upuia ia mai a tonu e ngā fo i o mene ngā lue whatasi o mai tātou wai a fia o mai al Pasifika e le whapea nao tātou e ai wawa isi awale e tātou ngā lue whatasi na whawhaingo fie ia ma uni tong tātele mo tātou a pa wala le men mane o wa atu o le fia to me to ya o me ni tau si fa pena fo fia o me aunga i te hotel te mi alu i ai uma fo i le pasi i le mane le
E tūlanga nā pe o le si vaenga nai wawa e tātou ina ia pāleni umua ia vaenga i mole anga i ruma. Sao le ia, masa. Sao le lava. Ia, o atu foi se tau sanga fai e fai mea nei. Sui foi se fai. Ini me hoi pe e whātau wanga i le whainga ia. Tau mwhai e lale ngana pe a whai o le nai. Ina ia wala wai lo o matamai te siva. Ia. Whai foi se si tu e whaatawa inga ngana e. Pe whai tau wanga i numera. Spelanga o Sāmoa. Nā tono. Me whapena e loe. Wai vaenga la iti, para whiololo, mātua. O le whai tau tosi, fo le lea whai tau e loa, taime e koma ai, ma le taime marolo ai, ma le full stop. Ia o si vaenga na mtoa i loa i ama. Ma whai ngofie fo i alum whanau lea ngai rum. Sa oa le si mena na whanau na o iei le si matua mai sfulima tā lai le session. Ia sfulima wapela, ia umao mai umai whafo. Ia na toi whaanga solo la ia leo le si fo i session, e tonge fo i le si sfulima tā. Ia e moni ai. Ai o le mana ia le vai aso le sa fai tu whanga whai longa o musika. No o nei tangata Pasifika i whai musika. Ia e mana i fo i le wawa e atu le tele o alum whanau Pasifika. Ia tātou fo i Sāmoa lo o mau whai longa ai. Ia mai se fo i lala whai pesele a le masani o na whaatala no atu longa le tātou le tio. Ma le tele a pule ai malatu fo i a Helen Monan. Ia tupai, mani ia tele wawa ia tu fo i la toa. Ia fo amna ia i neima whailonga ina. Atonu e le ae whamau ni e la to fo tau mwhainga na ia ia. Le wad fo sa whatara noi fo i le sia fo i pese tato le nei pōrua. Le fo noi Amerika le tu tolu mal tau wanga na. Ia na wai loa ia le maulunga fo i o toi ngā tā le ni le tato o fo i pese Pasifika. Me sa tato Sāmoa le to tele e mani e tele wawa ia tole a ngai pe lunga. Ia lea fo i wa maua i nei le whai lunga lea tato. Ia e tato no e nawa muni mawina ia le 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 ngato le whatulanga ngol musika. Ia o leo fo i mul whatingonga o leo sunga o PCA. Ia ave pe wha pena wha maloa fo i le finfinaua a mese ia fo i pula i Helen le foi vaenga ia matou a foi pese anto foi pese sa le la to lango o mai ina la to foi pese ele ngata na sai foi na yalo ia tapai tai pori rua talavou ia le e fa ingola to foi pese le e amata itu si amata o la to na foi sa mo foi la to fa ilonga le tau sangata nei to mo foi la to nei tamai tai talavou to lu ia ole art ole art la to ia se fol mana ia o nei porirua ia vai le mana ia te le me wa matana la loi po rol te lo sa o le ngai rum ia mani si lava o la e mau fai longa ai ni si alo Sāmoa fa malo fo e lato mana ia te le vai ngale a masanga o le data no fo il vasta lo ai o le tiaki wai ia no pe o te le ia fa se ai fa sanga ile fa la potonga le o va ia nei le sua vai to tono Wellington. Ioi, o le tūranga na o le ua whaile tala i fo ia le Commerce Commission. O la wha tūranga le i le wa ainga o le baenga leo. Ina ia mata i tū le le whainga polo keti o le tau lala a whaiai. E ma wha tūranga me ta o milestones o me fo le a wha pia matanga luenga masina nei. A o atu masinga o te sema whate tainga. O ase mi ngā ruenga o tau no to uma maia. O e tau na whai me whapena se poro keti tele. Na iloa ila ia fua po talawhea ngā ile ngā solongo ngā ruenga. Ma tupele atu. A leanga ni whai a tele loa po whio o e te o mai whapea. Ia pia toi mo mana o mia se si 4 miliona tā la langa lea. Wavo i langa lele se me fua atu ai ma whaia. A tau no isi mena lewa e a fwoi tinga hai nei tātou ngā ruenga. A fai mo le project e tau na fai ma le plan fo le mai a o me pe o milestone o ngā ruenga nei a fa pe fateteinga e familiona ia o male a familiona mo a me mo fai ni fai na ia lo ela ia o me va pena fai ninga polo ki tsa o vai foi te longa o mai a le me afta fai te tongel vai ngā tupe
Nei lo foi le la vanga le foi ngal bang. O me ye tauna ausia. Ai le mo mul vanga tu pele. Ia. Ia wa ali foi fa pena. Ia na sa pe ia le fo na mi ma tu pe. Ai le te le lo po me lo. Le la o ye le fa le fo va ai. Le la va le ye fa tu langa se me fa pena ia ona fa nga solo lo le ngata la ki wa ila va ia tu. Ala la vea nei manga venga te telele le fai tonu Wellington le vai ngo paipa. Ia. Wai o le raita mato le te mine o mtua tangu tai Wellington. Anga la vea mo le fa tu e fai ngo paipa. Ia. Ia Elena o le vai la sa wai a la sa wai mo pai. Ia pe o mena tanu fai ai de fai fa le foi la ia ti ngai ne foi le se mo tu pulanga lumuna. Ta ole. Silial on sa ia te mine a mato le foi te fioloro ta wa o mintu. Yo le maulunga fo ina ta la ya lu pe a monile o isi vaenga ia se I fa te mo moto fa pele so le immigration le se la topolo ke le na fa e ma ri ke fo ia ma to le vo tata le no mo le vaenga le immigration mo to le fi le minister ona o le o fa punga le sa o pelongia la to tanga tfainga le ngal malo ia ele is tau sa o ile vetoni fo msana sa ole me lo te lo foi nei ole CEO fola ye nei le MP o le immigration sa lo le Minister of Business Innovation and Employment ola la wa vai nei la to le fainga ta ole o foli le su engo tala na fai mali poti na fai e se tala ia mai ta ole minister ele ngata la minister fainga malole nei ale minister fainga malole le pa tona ia ele I fa maoni ele poti na tu ina mai yo na wo le tulanga le wo wano family ona ena no vai na lo ta fi lo la pro kitile a ni poti na mai lai fa mai lai le ai si su enga na fa ya la to na fa to no ele officer o mai tanga ta mai fa su ole tala la to no li poti na e wo ele o tulanga le por kalamene ele o manino po le alenga e si le to va va I pe fa wa ia ya la sa li potil mi sa me o la so long le ya me va la le so le tala le na fa le ya na la wa la fa ye ni su nga ale officer e va ia ngal ngal malo le Public Service Commission e o to ilo po a ton wa ye o tanga tana fa ye to nga tala se ya e fa te o aveni si fa msinonga le lo na I to nga mene o fa le o to tele tanga tana nga lulu ai o le to ye to no office o si la o se atu fa fo to mo ni si la lo inga o le tunga na o le si sol le to fi fo mo ni si la e no fo a pe o le vanga na le mo wa le office na ai le umi fo ai sa fo mo le office le o le justice ia sa isa ngata sa fa inga benga ia o le tele yo si me le fa le tonu ai le tanga tana fa inga benga fo ile sa se ile lulu le loto ai lana tarsanga aviranga luenga ai te lo wa tu mole mo fam talanga ole e lo mal fam si no tanga tele e fa pe lo le ia tu la se mo se fai un ala le tongi tanga tele a e uma e lima tarsanga le tongi tanga tele al me la mo yo fo le mista pe fa fia ona fa wo se me te tu langa fa pe di patau sanga o pe tanga ta ala le o te tau ma ve fai e se tonu la matanga ia o va pe ti le lo po la to nga tanga ta fai nga nga le na fai tonu va pe o le mo to nga o tu per ala fai la fo nga male ya va pe o ele nei mo se tu langa va pe mo to ma nei lo langa nei o te li fai nga a tu tongi o te lo va ya so mo di patau sanga ya amu ye lucky mele ya te lo la no fa ma ni ya don fa salanga wa e mo wa o la sa u ba va ye tanga te la se le lulu ai mo o ye le vo ye le ve le fa tongo mo me o fo la fa sa ina isu nga na mata mai fo se na la nga mai America ile ne su ele fa sa Pacific ya mo mo to te lo tanga te le wo mo le mo le termine ala ve to ile male ya le la fa su nga le tongi li mo tau sanga le fa nga mai tu peta te lo le o ni tanga fa nga po le ala lo na fa salanga po o au fia ile va ngai toi to tongi
tupe ia na le tahuna ia maua. E le rope whapele, e lo sanga sala. O tau wana tong nufo mali tupe. Wa le si mele mali e tula vono i momi o ngal bengan mali. A whape se sere whainga stong e tangat whainga benga. E te alu toi tala nol tangata whai ea, maria mai toi tongi mali tupe a. Wai e lo se sanga sala tangata la na talia ia tu. O la na whape i o lai sa o oe pule lai te lola ngal benga le whai ma tongi. Ia se ala le whainga lan tongi ai uma luta usanga tolu usanga lai se. Ia ni se me whaina toi. Se longa o modil tangata la toi wha foi mali tupe to a. Malo. O le vaenga lea e mo le tausinga o tangata matua po tangata ua. Au malo lo li tai. Le pe mo le mau wina wa tele se tupe o vai tupe fo ie whaalu nei lo tupe maua. Mo lewa o na tala noa mai la tō fo lo wa ie whala putonga ie mo tangata matua le tausi whale fo ie mo tangata matua. E le o lava le tapinanga al malo New Zealand wa ingo tangata matua. Ai misi le wa amatana wa ia le whatupula i o le numero i la tō o ovalta i valus fultau sanga. I was fultau sanga a se lautau sanga. O sila, o le mawhai o na tausi i la tō whale, no fo whale tō tasi. Ia pe tausi fo i ainga. I ona awelole i whale o tangata matua. O le la o wa ia tultulanga le iai. Le wan tau whaisi whamtalanga ma tau lo tonu a po le ale tūlanga le iai tūlanga o whatupenga. Paua le mele na dia e mai nei lo tau sanga, lima tau sanga le o mwai atu o mani. Le o amatena mo le mawina le tapuni o nisi o omlanga nei. O le lava o tupe whai e le ngāluenga. Le lava tangata whai ngāluenga. Ia tapuni lo le vai fwone o le ven le si sa e le si whale le la talata mea tātou. Sa tapuni ai le si whale whai wa e i tangata mātutua. Lela e le susu enga le na whai e ia le si fo i minsta o le whai ngā malo le lipa le nei mo Canlef. O ia la na la e ngā rue manisi le whai ngā le lipoti o le whapea e o le masina fo ia se te mai e mawai. Ai fōringa mai o uma o na o le lato sa i linga le onus 40% o au nanga whapea tono New Zealand. Mai lea wa tau mo mwesi ata. Pea ma le onu se lau 50 miliona le deficit. Tu sai, wa tele atu tupe alo, pe mo mia whatu penga o ngā ruenga nei, au langa nei. Ai le ini tupe, ato ngā tupe le mo mia. Ia ma le maula e mai, a umane ena wa ili le, tele atu lo le onu se lau 50 miliona. A tato wa ila le ata le wa whatati e mai ima, le soifuanga le weo tato ainga. To tele o ainga wa au sia tu ia tau sanga ia. Ia le teimi le fits fulu, onus fulu, fits fulu, vans fulu. Ia to tele ai mali liu, ali o le onus fulu, po le fits fulu. Ia le teimi ne. Ia le usami te vans fulu, ivas fulu, o isi tangata o tato ainga o ainga. Ia le fua uva ai alto tele o tangata lea o soi fua lau lei. E fai o tato po kalame lea e tau mwhai e tu e tau mawhapaleni. Wai i te soi fua lau lei, ia mea o la umi ai. Ia wha lawe la, tau wha lantu mam whauta ato tato pol kalam. Lala me whaitanga te paso e fua umi ai o le te mi o. O le o ai e tangata i a tūranga le ai. E le o lava tupe ma o nanga i wa ai e lato. Ia tono me i tau wha tato ma whauta ato Pasifika. E whaisi tato au nanga i wa ai e o tato tangata matutua. Wai, mo ia e o a inga la ia, i osi a inga e laki to tele la to i wa i o la to tangata matua. Ale ainga le na to tasi pe to lua pele ai vo. E on to i whangitaha. Sao lea. E o si ainga mo whanau i Australia po sino. Ai no whona ta mapo tina ai nei. E re fiaru ese ia ua maasani ane New Zealand men sa wai. O si o mai lo wha tau le whale a pia. La me lau ese o le whale le no tinga ai nei. No le whanau ai le mawha whau le mene. E na maliu le tangata le mawala tole aseta le ai mai tausi le tamama tina le tolfengai te mine mutu ai antono le umana e mo la fa fonga foi a nga volta no marum fa na u te mine wai a nga lulu la talata foi na volta mi li tai e mbava ile wa tulanga na ye o le si ola ma losia e ai o tu le valu lima po le siriat foi ia amatalone whainta tulango le savali o le tūlai me uma pena
Ia mo mia lo le alu tonu fale i o tangata i e vai oi. Ia wha lawe le wa maua mai fo i. E le tai lava tupe le wha tupe mo tau singo tangata tūlanga i. O le mau o le si vaenga le no o whanau longo i se whatanoa. O nei tangata i mutua i le mawhai ana tō i tūlu. E roinga mo mia tangata tō lua pe tō e. E si. Sa o leia. Ia, awa pe la i le mawhai na iengi tō pe tōngi tangata whainga luenga. O whela la mai tangata na mai si tangata le. Ia o le te lena e roinga pawal me so ai o le tāpuni o lola unanga wai. E whai o le alolofo tangata. Ai le eise a wala e whati nol ngā luenga. E a whaina i fo ia le soifua tangata i e whai ngā luenga wai. Te le a whianga e o ia la tau le. Tau, pe a whai o ni tangata i e mamafa tangata i e a. Mena tōng whai wha mamali tino ata. Pamata, wai e aunga tāle si, ngā ta whai ngā e wai mero la po pe a, televio so yo. E ngā wai lo tu ai. E sa o le. O la lo sila fia i le app le whapeo le check my trolley. Manea. E ei mo meo app si e mo whawhonga sinu o le check o le CHECKMY tu whatasia upuna tu se siaki lau trolley lau pealu telu i whatau a le winga o le app le po le api le tu whatasia vo ima tu ilunga o teknolosi e mawhai ena e alufa wa aia tau o loa i supermarket on mane loinga e tili alufa whatau e alofa i le api apeo se vai po atau vai la o mana compare la to fatu so sa la peo a peo le falawa po le pata ia la o tu se ma o le taule le pata le fale ma supermarket ma le supermarket ia ona fai lo le lo fo fanga peo fete fata wa ia ai fo ile ngata fo tono lo ia lio le me va peo o te ala le po Newtown ia fai na vai pe fa pe i mai tau o fale lo nei ini polua po no tua oi wai le rope tong ofi ia pawal me ia fika fo ila la pensini le la albo ia te o no ia ngala ia wa le esel me tin someone e pena fo ia fio hamsa ia no pe tong ofi tu nei polua le o mo level no wa le so finga o la compare oi o la Hadvalley ia mai nei polua po fe ia eu te la tu pasia tu Newlands o ia Johnsonville ia va ia tu ai pe o si vai ngo mane te le si vai ngo le no ma fo fo mo ta to fa se me fa pe e tu ta to website e o i tanga te va i ai se va ai tang ia vai ngo ne po fe me la ia fo e mo mai e na tu fo le lungo le website o i tanga ta mata i ta fa se ta le ia ai mane le o i vai ngo i so so ni ia o le check my trolley na ia fo me si vai ngo na lu ai si me na ia ia fo e ma foi fo ne sa i le mo meo wa fo yo o nanga fa pe ia mana ia le la o mat ai ale back and save e fo se la to pele ai e la to e pe tu sia la to ta la to lo al tu la ngana ia te le ale la vo le le crochet le crochet ma le crochet ona fo i si vai ngana em fo ino ye matematik mana ia se fai sina malolonga msanga ia na toi fa wa le tanwanga nei tai Talo falava o Pulea e Helen mo nanu tupai o le signature choir. Whaafonga mai pea i le si fofonga o le laumua. Iana por kalame ese ma pespesenga su i fefiloi. Sāmoa Capital Radio.
Whaamalo lava le whaafonga mai o lo whaawapea le talanoanga o le tala la walunga o le mai aso le neas whareile. O le ena tātou vevesi ama tātou o i le malulu na i neiva i aso a o le mawhatia ia le atu Europa i le bebela o le tau. Sao atonu e tātou vai fo i lungo televisi i talo tau pe a mai neile. Ia ma la tau fo i talo news mai fafo. O lo tātou vai e mo bebela o le la o lo mu le tele o nisi o vaenga i Europa. Ia o isi o le sami. Ta ele vai tafo o bebela tele. O lai e la vela tau i Europa ele tolsu lima, tolsu lono degree le vevela. Yeah. A mafafaula i Sāmoa. E tele o le vale, lo sulu manga i lungo. Se asa e o le tolsu. O le tolsu fa, ne fa pena lo sulu lono. Ia, mele o mo le la tolsu lima, tolsu lono. Tele la fiang. O le mera la o tala noa inisi o malo. O popole la uilo ai ale va inga le swing o le taule wa afia ila tu. Wa amataina fa ititia le loloto vai sai ai. O ilo waru la. O isi vai tafe e telefeo e mo va wa la wa o lo mea. La wole fa into yo ai va tele. A wa su ye va la iti fo ilo vai le mafai ona. O le tūlanga nā la upopole ni se wa afia mal tamau a inga. E le lopo la me fai wa ya na venga la siri se o la ta o mai ta to le so o le me na fianga mi ta to e le fai se sinto el fa pe ki la lo la se e tau fam a tu langa na ye o le fo ina valo ye pa tu bela ta to le ta to fo i a tau malulu le ye ye le sa valo ye ne le fa le tono le ta o no mo welunga le pito i matu le motu ne i matu. Ia la pe o to e tau whaala i ti le valo la fo la to valo ngana na mai. Na ye le fufu ngal mo to i te leo la fianga o la to ia la ufa pe la leo to la ngana. Ala e fai ti a fo e la pata ia tangata. Ina ia mata i tu. A wole o le vai a misi le sami o lo ia le tu la ngana o le to inga le timu mafa. Ia mai ono solo inisi o vaenga o la ufanua. Ia atonu e mana i fo le Baba ai le mata i tu te sisi wa fia i tūlanga na o le hiri tau nei vai angolo. A ben sa vai fo i Asia, i sia tunu Asia, la fo i la tau la lolo vai. Ia mau e se o isi matua i ti bunga malolo vai. Ia a tato vai fo le mafui ele le vei kolompo a. Ia. Ia te le fo pa le tono la mafui o lai tau sa iliani si. Ia le va fo ili si mafui fo ili enta tala noai. Ia mo tua te lea mene i fai tupu tato lalolangi. E tate nofo o tau iu te nofo mo mafofau. Po le ale mele i tupu le lalolangi le telo pomu ma me e tau la fotu le sinu, pala la si le sinu. E ma tau dio mene i pai lunga le lele atawa tu nei se omo vo i po se pulua a. E o longi o la e fa pena ma le tino tato lau e lele tate nofo. Ia. I matu wa ita wea tua i lungo whaamomo i o mafui e ai tonu an lawa i o New Zealand. Ia e mo ia e le malosi pe whaate si malefia. A lea lawa pe whaiama luluina ma a. Ia fo isi wainga mo le maunga isa po mongo mule i tonu i New Zealand i Mount Ruapehu le fo ita wea atu i la pata inga i a matulanga whapena. Ia tonu paon me o le tu sa nawa mai a fo ia lapta inga ya tato sound uni. Sound uni. A tu pulo si mo o ani tato me ta pena a te ulu ma fui ai le se vai le se pao la me fa fen tato fio. Tato toi fo ia te misalu lu le ma fui malo si alena ma chan fai tato ato ho ie tu tato fango vai. E longo toi si o toi ta. A tonu mane fo tata no mta kule a matento manatu a ma fo fa pena ia inga mta pena. Le foi no fa longo me tu fo poco la mista si ta auta la no tu ila tu ya. O vainga uma ye tau tato mate tu ye wa atu ye to salamo ne wole sianga. Moni. Ai tau na ye se fai fang pau fang vai. Ye va ai ni mo di ye mo ma me umana na mai. Ye manai ofu voli le ofu pau me va penai. Wa atu pun ma foi ai se te le ala fiango lai. Sa le ya.
Me sia pe mo tama tila ti mo tangata matua. Tangata matua mo ne le. Me tonga na vai po la me tu pa pe o la tau tangata matua fa ta utoria. O le ale me tu po pe alulu ma fi. Le ale me ta pe na ma tu tau nei. Yo me na tau tal te noi. Mo ne le sa ma tau na ma tau tue. La nga ilunga le fuafuanga nga po le plan na le sa. Fai na vai tai. O company te tele e whai Australia o le ale vaenga lea masanga. Yo, atono e a foi o company na o le KPMG lai whai ne suenga. Ia o le Pricewaterhouse, o le Deloitte, ia ma le EY, Ernst & Young. O le tolua lea e tue whaalongo lo tau le Big Four i company o kika po accounting firms. Ia o le whaale te tau ipa tala noa nei me tau tupe. E mau fo ia tātou nei i company nei. E le taimi o Deloitte, tawa ia tātou talo tupe tātou. Ia o luma tol Deloitte, e lua isi company na vaia. Ia na whai la o ia la le si company na sa ia le si mawhine na vaia ta saulo walu ese la lu ia Deloitte, o whatulo ia. Aluma whano ia Deloitte, pe mwhaina watu ma talo tupe si fonga la moi vaia la tu. Ave maltala le fine tiao. Ai longa talia uto wanga le titi to company na company tele fatu alu fai pe ai a te walu ai vidi mo tele tu mater nova mai lo a mai la tu se vai ma tu eu te mo mona o ta tu company tele fa pe a no le time le covid malo le covid ai vidi mai lo le pana fa mai tia e ma dio le la ba tu le ni le la e si uto mal ma tu li si o ma tu langa wole to tele tanga te whainga luenga. O te olia na loka i New Zealand wole mawhai almesa i company nei. E whioa i o la tanga te whainga luenga i company nei i atunu e se lau lang. E watu fo i wha maa sani i tūla whono na fo i maa lo na atunu. I o mela na wole lo tanga te whainga luenga na vidi mai. A ila mele tata noi i Australia. O le susu engol company le o KPMG. Ona o ai mo meo fo ie fali lulilo no fo ia tangata ie va ia company ma fa so tuisi ia ona te mi o i tau fongo ni ngalwenga ia na mo wele ola tua wele mo fam talanga i la tu po ne ia e mele fa suzueng ia ai tala ve fo ile Pricewaterhouse ile mama watu o Deloitte fo ni le ve si va ngol la lang ia al finga na le ia suzueng o mene o mena le fo wele ngata la suzueng o company o kika ia ale o mau wai foi le longol malo o isi o company nei e ato e silia tu le luas futa usanga o va ia la to company foi le la to client e mataulia la isi company ava pe o masani ata ngata male po le CEO le ia na le ma ia le la o tu lo le voi tu si no lo tu ati chilo yo mai sai ni mane uma wale mo ne isi talo isi tu pe ele fe tawili sai ne ki poti male le la uta va ai o te lo le ve vo ta to ni New Zealand e tauna fai masui il ko o kika ale le na o le me tauna fai company o kika sui tanga te mai va ai ngal wenga ale ngal wenga o kika ale ngal wenga male ngal wenga ai le fa to tanga ta le ta si le la sa wo tau sanga o le le yo o le melo sa tanga ta le te lo fe ngai tau sanga wa foi lo ma sani to ngal wenga o le mele tu a sui nele o kika na saule e no fofo ifa ele tala le famtala o ma ya me ole ngaluenga le history me uma wa vo ile ale mamlam ya mi se apa sui ne wa ave uma e to a matele fa ngole faila o le mela na tupu na o ese mai ta to mo le Deloitte o wa lo tala no le Deloitte fa vai na ye to faila ma to company auto fa mole ave le faila o company fo le la wa ma to o le PKF Kendens la leva e neta to ina ia awani fainga tele o taimi to ya lu fa matala o mai me ia le na fa matala fo ia to ia na mal dia lola ia avatu le tanga to tendency ia Deloitte ia foi photocopy uma me le foi ai ta hofia la to le foi la ia ale o mai fa momonga ai to no foi le foi fa so to i mo fa fonga anga le tu no inicio ia tu pe o mo me o ngal wenga o le sia wala na e fai Oi, ava pela levo mulher tanga tele masani asanga te fo a. Ele lope va vena fam tala ia talo o ngal pe ale. No, sa olele. Al mena ma fo va ai pola le faila la ia. Ele company o kika pe va pe sui company o kika. Ona avele ia.
A pela o mele tu pe Australia le wa mata na fisiri ngia ai. Po tala fia ngai pele fa wa o le o kika ile o kampangi o kika tasi. Awa pe ile o fa pe ngai mana yana na le sangia ma sai a. Ia le o tala fia ngai fa ngai ngal a fa masui. Ia ona le lo le a le va ingo company. Ia wa tu tele fa la tu fa lango e mai sia ki uma talo tupe fa lungo nga luenga mena e na fa yelo la to vui yo termine ia olai te pena vo ta to tu si la u se tu le si va nga na ia na lo fo le o ki ko fa la to nga lu ia umalo ia na ave vo le e o le New Zealand non ia po ile mo mai ta tu pe wa me ye fi va ia ale le ia na to va ai vo le to va o ia va ia le ia ona fa ile tano e lua la me mo tano o le kipi o le tipi o le fa lo mal ia mena e va e fa mo le va nga ne fa nga ngo tupe ia kilia polisi fa nga va mena si di mai polisi ia fa na ta ese pepa na fa mo ni ese fono mo le port ia me va pena ia o nga venga fo la tanga tele li poti le port ia fa manino le ia fa mtala ngo me ave si di mai e te le pole va mtala pe ave o kopio le sa leia ala nga ave si di tu ele se me ia fa pe ia le me le tu pu malo ai le fa mo fi mo na nga ni o le vainga le o le officer pol mtanga le nga tupe o la tu la fono ia le o la le tu langa i company America the United States e lo me la ve America te le la tu atala o le 5 trillion na wai tu nga tu pela atala fo ti o fo o le ala e fa ia le atala ala fo mai pe fa e billion me la tongi di ti le tu pe tongi le vai aso e pole aso la ia lo fa ngolongo ai o le mela o mari lo foi tau tu foi suinga wala o suila tu treasure tanga ta fola i la o saula o cancel sa ele tu la fono na sa fai e mata tu ina i ma va ai ele fa nga se se tu le mo le money laundry e mata o le telo tu pe mo mai mo fa tau mo wala fa sa ina o mo wala fa ni sao mai lo le ave bank mo mo la e te lota mala tupe na le tu o tono le bank e le visiri ma le bank po fena ma wai o fo le Amerika e le mawat i ngai tau sanga mwai fa pe mai le ai o le la aso e ma so se tupe a mai tono le bank tau na visiri ngia po fena ma le tupe le pa va e tu le tupe vo le ia o me la na fai lo e Amerika le tu la fono na mo mia no fo e la to mana mia fo la to si fa le tupe o mai in the Western world that le me New Zealand Australia e fai fo ni to tu la fono e fa pe na va va ele e wa isanga te e so le tupe America i wala fa pe a mai te uni e na mo le to fa o ya tu le bank nei o e lo mo na fo la bo ya tu le fa tu e fa sa fa lo tu la fo o nei la ya ta to sa fa ye fo le ma tu langa na o va i me ina ia va ai mate tu ina na e foi mo meu tupe e mo de money laundering mal mena ale usu in el tula fo no mai o ta fiele le fatinonga le la mai o tele ia nga luenga fa le tupe ta fo ie me le va ingo me ya o lo inga mo ata ne to e ne tanga ta e fa ie nga luenga le sa fa mo tupe e fo iso le la to e halu fo la to le to fiti ye la to au te tonu ia malo o la muli am fai la to le media mo le va inga la to lango o crimes po solinga tu la fono i tonu lona ia tonu ia o te li lopo la me o va vesui Amerika le tonu le ia me sa tonu te tele ia ia o te loa mataulia la na ia au fai ngā ruenga fau na wha vai ona o fai media lo inga la vai o mani tangata nai le ropo a me manga nai mana o le penge fa o pe la to ya tu se lo mai la no e fa tu no poteria o to pe fa pe ai me fa ina a to mona o tu ia lo inga le penge la mo fa lo la le to ye me fa pe la tu mo le tanga to e te o tu be
Ai le pole tatou le tatou tupe a video. Ai le pole e le tupe. Malo. Ia, o le mele o te loa le na vevese ale nei nei vai aso no o upu fai o malo ni sila no le toi talo fa topi o le fono le vai ngo fa fai ale national ia te loa le ai te le so finalo o le me mali mo mo ina o toi talo le fono le o le temi le la na malo lo e tu se ele toi fio e o la to electrics o la malo lo mo fai pul ia ai talo le fono toi fo u mai le so bu e ne na fai ia mai se tala no le fo pe fo dinga mai tanga te ile tau fo vole ina le pe tau fai ile le no fo o le pale mia ia na mai mai le tanga te vai talo lo se fono fa pel tai e se longa mo to e mai after ale fai na sa ai tau na vai uma ia mai lo ai te o le o va mai nei la le atel niten ia ai sa lu ia le si minsta le pale mia i tonu o sko o pink ia o ia le va ia le fo le defense ia o Chris Pinkling PENK ia le la va pe ai no fai le fondo na ia ai na tu la i lunga mo fai sana e lo po le fam te langa si sistema mo ta to fa lu longo ia la no fo mo tanga te ia le na tala no fa tas ai o le te mina o fai si ngā lima se sinsi. A mo so ta si le venga. La velo na Chris Pink, ia, no volo le pale mia ma fatea. Ave ese o mona tofi ministana ia. Ia la muli ane o mona tala no le ministale ma lo na inga sa mola ne falinga o ia fa ma vai le to tamo ene se fa ngā palo to o lo mane. Ia o fa ngā, o fa lua ele o na o tupu le mele le fa ngā malo le ne ia. Ta inga laksin ia ai ma vo le temina i Simon le siri le sai ia o le tele vo i o temina fa ia to sai dinga vo le ta ia ai le mawanisi o le la vele to mistal to tu malo mai si mistal na pe ona to na ta o ia vanoi o le fale vela ele ta pena le mele sa sta o ana level ta pena e o tu o mau tu le numero tu uma va te si lunga ia e mo fiusi ku speke le ma se tu o ia voi lo ia le me mo na o ia le la ia vola kia malo ine e le ona ta kulenga me va pena ano malo la ia saina mo si a va pe tu puse me va pe o ia vole ne ai a pe o mena o ia ale fele tala ale tua ngai le tele te milion mai mo tala no ia me ai le vai le mele e o ia le tu no le tau so fuanga mo me ale sa le ia sa tu po fo le tu po mai pati ese de Salo wa poto fo ia tui sinave ma o mtu e ma vena fa au sol fono ai le i mau popo lele le os fa inga ne ole verso nei le sa anginga fo itato tala fo le o mo me mo ni o le vanta tala no ai mata ia a le ai fa nga ai be wala nei ona toi langlanga ona o le u fa tau i fa lo loa ia be la o ke mat le wa mo se tau mo fiele na le ontoi langa mai le mata pule mata ia mata tiot ana fa pere fa ia le mata le mai le fa la matiot e lo ngai mo o ma to potu e mata no nga ia so se me ala o te ia akile me pu atele e mo o ma to mena ia fa le fono to ai nga pola se me fa o le pu o mo mata le no winga fa fonga mata o to ile mo le tala le ia fisiri te la tu lo tanga te male mata e se me pu te lo matiota e wa o me na fa fu e fu tan no nga te u sa u le manu liki tu ia me tan no nga fa lo to i fa le ainga no le mo ia ke mat na ne va ina le va sfulu i va tala o le enco camera glasses le ngole o le o mo le ke mat ni New Zealand eu te lo la vo mo o le fa fonga mai ni si Australia ma Amerika ia na wo ai wo le von na fai o to ia mata ia ma ne vol fa so mo le to pol kala me mata mo pe fa pu fa male matio atalia ia pe o le vainga na o lo popole ni sa te tau na fai ni tu la fono nei me ai le mai fa
Ia le fo sa lono winga. So se mea po te alu le lotu. Po se fono le mafutanga tina. Po le hase fono o toi fai. Ia ana tua malau me po ata iki. Ia ele ngata le mawa yo ata. Alai mawa ma pu engo tanuanga. Ia. O me umana e tono. O la lai fa pele mawisi. Ia o la ele hase isenga le mati ota malau telefoni fea bea ile e nei. O en fene la tutu la le telefoni kango le ki la audio. Ia ntana noa le e po umata noanga ina e ulu le mawe ia le na em fai fo ia na tu se mea ki camera fa longo mai tangata ia alai pu umata ia pala le se sengo le mata le e mo mai afo I taimi le e tala noa ia fa te ia fo ile te ua awa se no mui se sia awa va sa utala a te ua le fa sa interview se ngal benga ma vai pola le mata awa ta voi le fai sa o mate pu mai me fam talanga I lo le mela tu o le mana ia le vanga le sanga I le tangata le na ia fa wina le me o le fainga o pisini si le fa wele po le maa le alo le mo le tisi a tonu wa vai le mele tu ku Sāmoa e fai ma pele power ia pe rua me la wa tau o anga inisio ainga o le fa tau o le generator e fi molire ki alu le swa u pole ia pe tau faila to panel mo solar panel wa le fo mai fu na va ngol technology le wa matana te le Australia mo sinu ia ta to Sāmoa la fo faile si te le farm na te langol malai va le pa sa u malai va le te le ye na solar e fa tu lungo le a tonu me fa pena o le tau fai alfa la o tau ta o le solar panel lai nei pa fa yanga in mena ni New Zealand e te va ile va le sulu lima fe ile tol sulu afe tala ia te le na tu pe tau fai ia ai Amerika la pe on ta o le mele e lista ngata le o le vana ma e pe se awala fai se tu ai nga afi o se me se fele pau ia pe fa nga pe o le te me pe le tise ia no folo tangata le fa me ia ana le onu se lau lima sfulu e tala na e fa wai e le tau ta tele ia na amata mo pe le amna ia tele tangata ala wo fa tu pula ia fa pe tangata ia nga fo le me wai e to tele tangata onu a fi pe o te me pe le pawa ia le la to tele le fa su pula ia le numero le ngata o tele o company o le fo va io fa fo isino tunu ia ai to tele tangata o le fa nga ia na tu ale loinga ale fa pe tongi la wonu se la wi mata la yo am to pe Amerika ia na fa ilola io le media o pe se ma ai tu mai tonu ia fa puto le pawa o la te me pele ti se infant fa nga mai ai pe na le tolu wa sole mo le ava no le fa ia te lo te le te mina fa ye fitu na inga ai nga pe fa pe ia ile me al on me le o tongu fi no te sia la le si me le te va to le fa mai sulu i fa la le tu pe tongi tai masina pe uma e maintain la to vai mai la to ia tonu ava ile si pe na e fi lo o sulu i va na masina ia ava pe tolu sulu tau sanga le tongi sulu i va le ai le pe al me ale pe ala le paolo no winga ia la mai ai o me umale e onu tapina pena ava pe o tatu va ia Sāmoa si te mia te au pe le pawa ia ila sina me va pe o le metua ia ngai o Sāmoa lo vai mena va pe no foi tau e nga me fa pe Sāmoa a pe nei yo si te mi pe ta ne onu tu la to yola ia pe fai tu la e mane ala ele masini le ia tongi ala la pidi de sului va ta la ai Antonio fa fongo me fo inisi foi elitisi Sāmoa pe nei a intanga to la to inga Sāmoa fa yo va ipe fa vena va tu le mele fa pi la to Sāmoa fa to la to ia no tu pe America le no pe la Sāmoa pe a fe monto na yes it's mo fi mau nei lo afia yo ia o le msang fa ftai ona le va tol tai mi lo mai ia ai fa ftai fa ma lo lava mole po kalame nei tai ia ai mole au fa fonga ia o le tato po kalame vo na te vo ta longa ia sa uni mai fa ngol va yaso msanga ia sama nei va so le tia to fa ino le o Wellington pe o to fa no ona po
mana povo. Ui sa o I whanau noa tatou au ia e atonu e manu yes taimi o luma ia ai tau mawol tatou whapoponga nei po kalame le vai asfau taimi masani fua. Fasi fua.
tua whawhine ia tautuana. O oe le lumana o lau Sāmoa. Alofa ina i matua malo ainga. Ia maua le taulelei au ale whaalumainga. Whawhetai ane tua ua umile ola. Waia whaataunu o tamo tomo onga. E tautua tua i pea o e lau Sāmoa. Ia maua o le fia fia au ale whaanoa noa. Sāmoa le ua tunu upele I lo uanganga. Se I toe liuliu pea lau tanga. Toe tu pea ma toe vaai le amatanga. Vaai a Iesu malana whaaola tanga. Whaafetai ai le tua ua umile ola. Waia whaataunu o tamo tomo onga. E tautua tua I pea o e lau Sāmoa. Ia maua o le fia fia au ale whaanoa noa. Whaafetai ai le tua ua umile ola. Waia whaataunu o tamo tomo onga. E tautua tua I pea o e lau Sāmoa. Ia maua o le fia fia au ale whaanoa noa. Whaafetai ai le tua ua umile ola. Waia whaataunu o tamo tomo onga. E tautua tua I pea o e lau Sāmoa. Ia maua o le fia fia au ale whaanoa noa. I got my bags all packed, fresh kicks, nice tea. Gotta look good for my family. And now I'm headed out the door, leaving my troubles behind me. The 10 a.m. fight is where you find me. I'll be up in the air. Anticipation's killing me, and I just wanna get there. My return is much too late. It's been a long time coming, and I just can't wait. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home. I touched down at the port at 8:45, full of excitement, cause I know my family's waiting outside. And suddenly I'm feeling in love, being surrounded by kisses and hugs. I rolled down to the house, only to find my family rushing out. And I know it's been a while, but even till now I can't help but smile. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home. Back to Sāmoa.
fun of me, telling me it's been a long time, long time. I'm finally back, I missed you all so much. I had to make you this track. Oh, all the kids are so grown. Damn, it's good to be home. I'll be down at the beach. I can't think of anywhere that I'd rather be. Palm trees, blue skies. It's gonna be hard for me to say goodbye. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to Sāmoa. I'm going back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to Sāmoa.
will be queen of a paradise night with me. Oh, higher up my mind, I can feel the urge to unwind. Feel the wind through my hair, the sun on my face when I'm there. No more troubled ways, take them lazy days, we'll go sailing. Oh, we've got to sail away. Take me to the island, take me to that place so far away. Here I will stay. Take me to the island, take me to my dream come true. Baby, I'm begging you. Oh yeah, oh yeah. Don't let you alone. I learn a polite more. Tamali let you panua I know you're the floor. Papena satan, ilona tia mato ile la lang. Out of my day, I was soon ile happy. La la la, only a papai, only a mamai, only a papa, only a mamai. Only a papa, only a mama, only a papa, only a mama. Don't be I live to a Lord, I live a polite more. Somebody let you panua, I know you're poor. Papena satan, ilona pia boto ile la la. Out of my lady, you was to do ile aki. La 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 la, only a papa, only a mama, only a papa, only a mama, only a papa, only a mama, only a papa, only a mama. Babalamai yo polina, hey, uau jepa, ilepetu malamasina, ualato, pepulak mai levanti moni molela. Ah, uno, uno matota si maupa no malatani. Hey, osa vale. Tewi kumala au, ua patu mawina, ilone mapapa, ua kuaina le manongi ala sawane ale taula. E leo le fili ua sala lau tau le petia lau mamau. Don't be I live too alone, I live a polite. The
mali le tu panua ai loyo na pua Pape na satan Ilono pia pato ile lalolang Apa mai lei unga wasunu ile api Shalalala olia papai Olia mamai Olia papa olia mamai Olia papai Olia mamai Olia papa, olia mama, Oh, we got time for a peeling. Pay for your safety. Hallelujah.
ia I le whale se vai le whawhine mata maiti. Ta lopa oe le tau sala, e se lo mata ta. O le fasili fia malama lama, o oe ua whai so wama. E ole nā me e le ai, nā oa o lava masia o tama whai. O e tutu sa lama ta ua, o a fo e le I whai a so to alua. Se so ia e tina ua, o te lole le lava lo to alua. Ua o ngalo a whawhine, a ole la fo I e mama whasifine. E sili ai sole pe atu, ole mele awa se talinga ai mutu. O te le fia futi ulu, e te I fo I wama fia lau mutu. Se sole le fefe, se whai wa se whātatau, o le whawhine whai lona to alua to a whale whanau. O wina tau whapili, rei oi o sifi, anu ia I le whale se whai le whawhine mata maiti. Wa e alita wana whai atu le whawhine whai lona to alua. Se wale aina po I le maunu, whaalele le fo I a uu. Ta ai mimisia I le nei po e tasi ai alu e wa ai si whawhine lai mahi. E sili atu o le whai ma ai asa nai lo le mamau I tutono lo mata. Se sole le fefe, se whai wa se whatatau, o le whawhine whai lo na to alua to a whale whanau. O wina tau whapili, ua pei oi o sifi, anu ia I le whale se whai le whawhine mata maiti. Se sole le fefe, se whai ma se whatatau, o le whawhine whai lona to alua to a whale whanau. O wina tau whapili, ua pei oi o sifi, anu ia I le whale se whai le whawhine mata maiti. Aleluia, I le whale se whai le whawhine mata maiti. So I fō maruia lo tātua tunu le ne whai vāso fōu ho tātou āmatalia e le tau singanga le leo lo tātou matai so I fō mare ola. Na mai o tala fōu mai Sāmoa e le sio mea lo tupu ai. Wa whasara lau whala wei tene mai le tampu ma lapta inga mai e le whala popitonga o le tine mua lea tunu. E nei au tangia whasilsilanga mai iai ma le whaai tete ma le mātala e so se awale o na tūlai mai ei se mū le nei vai tau le au nino. Wa mai te wina le mātu tuo le ele lo tātua tunu. Ai wa mango fo I le mutia o fo I lau la au. Wa tu e nātu tapo o le tāo fia le o na toi sunu ino se la pisi po o taota. Ai maise o le la fo I le o muriskaleti te whaala. O ni vai vao po se mutia wa mango le la. Ai maise o motu la fo I mai se swavai po ngā se sengai tu noi tua maota. E au noma le toi fo ina se swavai e na ia mauti no wa pele le afi. Wa whaama wina le tine mū nisi o maota o whaatama ia le afi le nei vai tau, mai o nisi o maota o ni wha le tonu mai tūlanga tau ele tise. Ia la lango whaatasi ngā luenga o mam whaala popitonga tū ma o te le mahalo, ma le tūlanga lo ta o to le fina ngalo le mahalo. O le aunga ama le au tū lea nā ngā I ele saunuanga le fionga le te tai o le atunu. E le fontanga sa whātu teie te i ele nā fionga, ma whaururunga po whaala popitonga tū ma oti uma visota I atu le mano. O se awa noa na mawhai eo na tu alalo I le fionga le pāremia e se tasio whaala popitonga tū ma oti le malo le pūlengo le swavai. E na ia mawhai o no lātou whaatau nuina se tasio ana tulu matai mo le manuia au I luma o le malo Sāmoa e tawala mai le whaala popitonga le nei.
E whaatui nai se company vai e umia le malo, ma sa iri ni marketia tunu e whafo e whaatau ina atu i le vai, e pei o le malo saina. O le lui tau le fionga le parlamentu ina atu le whaalapo tonga. A le lava tātou tino no for temili nei. Ai miliona ma tiliona vaila e anu sami. Sāmoa atoa, tau te whiwe. Na e alu le ai ma se sene tasia o mawai, te vangana ai le tātou piri o le paipa le tau mawai nai tupe. Le fionga te tai o le atino, la aude le mali topola te vau fosi Schmidt. O whaasile sila whalawe tele le fionga e le minister mtanga rengo le soifua maloloina, le fionga vau au saru malolo fipo. O fuafua e tau nuu mai e whanua se au malanga o lo o malanga mai, e toe siaki ma vaa ai, i le whare mai whai tu malolo i leo muenga, le o silia nei ma le lua tau sanga talu o na tāpunia, pe ona toe fausia atoa, pe na ona toe whaafau. O le whare mai le nei whai tu malo i leo muenga, sa o ngā tutonu i le whare mai tele un moto tua ma le whare mai whaleolo, pe ta iwa wha se e atu nei le tele o ngā se ngase tau sa vali, a ngā i le whare mai whai tu malo i whaleolo, e na ua tāpunia le whare mai leo muenga. O le tāpunia i le whare mai leo muenga o no le tūlanga lata i le sami, sa wha mawina le tūlanga i le saunga le mū mon mamaro le atunu ma le au whainga aruenga. Ai pe a whai e toe wha ane leia pe toe whausia atoa, o le a toe wha mama a venga i le vālea o le whare mai tele un moto tua, ma le whare mai whai tumalo i whaleolo. O le a wha mawina i le tala wha asoropito, talu ona wha vai mai le te wila wala wi loa lo tātua tino, o ni wha fia fianga lea e wha i loa i mea sina Sāmoa, e wha to sina mai tangata tā whawhau mai mō mai atunu ese, e se saalo lātu te mau ainga i Sāmoa, ma visoasoa nei la vailona atina e tau tupe. Peita i o le tau sanga mō mōre nei, o le a wha mawina i le uruai restalina, o le vaiaso anga nuuma mea sina Sāmoa, e suia ai le vaiaso sa tā ua le te wila. Wa mai a wha ta oto por kalame o wha fia fianga, ai wha pe nā fo le ono fautasi le ua lautongia, o le a tutu wai e wha i longa i nai le uruai taimi, o le vaiaso anga nuuma mea sina Sāmoa. O le vaiaso nei o la wha la wiloa e lungo le o nangan si ufufongo le nau mua i Sāmoa, e sui al wha la potongo tangata tā whau mai mō mai i Sāmoa, le poro kalame ato le nei wha moe moe, le foi e tā walunga, le sa i lia lo le tau sala lo tātua tino, lua whelua se whanmaleono, lua whelua se whanmale fito. Wa tutu whatasi nei le company telefonia le DigiCell, ma le tamai te tau sala lo tātua tino, e linga noa whengai mali so timapu, e le whaamalo sia leo alu ma whanau la eiti o lo whatau o loe le taulanga, e na ia toi foi ia o ngā lo i aile lumana e pito i sili o na mauti noa, molo lātou lumana e sili atu, nei lolo lātou whaatau wina savali o loa le taulanga. Wa ta melo le tamai te tau sala i a inga umo whanau mwhai o na tu whaantasia, ma whaatala no ina lu i tau lo sa ngai ma mātua, ma whaamalo si a watu ia i lātou, e na iau nai whanau ia onga, o se manuia leo si a inga e mauti noa mole lumana i pe a whai ei ulelei. Moli muri ane, e wha manuia ina e fo i lea tano. O le wha moe moe ma le porka lamene nei wa wha autuina le tamai te tau salama i lātou na tu whaatasia, o le sua maria e wha niwa ati. Ma natu le tau sala o lea tano e wha i wina le tau tua mo Sāmoa o ia tau aveina le pale, e whaiso na sao, mo le lumana i o alo ma whanau whaatau o loa savali, ilo tātou taulanga ia pia. O tala fawia, anga leile tuare nei aso i fōwhango le awhianga i malo tātou o tunu, whaso i fōia. Talo falawa i nei hoi vaenga o telefou mai li si ufonga le lo mua. Ua manino mai se whaai unga le komisina o suru whainga ale malo New Zealand. Sa le de tau le mtanga ruenga le ambi, o na tau fia le whaalawo i teleina mai o se pepa, lea na whaavai ai le whaai unga le whainga malo so whaatasi, e pasia le whausia o se no whanga tūrtonu,
mo le kesi swa vaya e ta ua o le liquefied natural gas po o le LNG le ua tele ina ese ai manatu malangona whaalia o tangata i le nei taimi. O le pepa e pei ona ta ua le ua whaailo mai nei ina ua whaia i ai le whaai unga le komisina o sulfa inga o lo manina mai ai o le whaingo fie o na maua o le kesi swa vaya le nei le LNG e le aiso na fianga i le tau ewa lesi o le tise o na i tele isi whainga mawhai o na whaalele iai mana o ngā tau le malo si anga i tonu le tunu o le whaalapo tonga tu maoti e ta ua o le Climate Action Group le asa o lātou whaia le tau sanga na tu inatu i le komisina o sulfa inga i lo lātou manatu sa le imanino ma le i ato o toa le whaai loina mai le whainga malo so whaatasi e New Zealand o lana fuafuanga mo le nei ati na e taungata a wale si le fia o le atunu a toa. Whaai lo mai la le komisina o sulfa inga o John Allen o le whai unga le whainga malo e fausi ai tauranaki se no fuanga mo le tewi nai o le kesi swa vaile nei pe a au mai mai fafo i se tau e sili atu i le tasi le piriona tā la o se fuafuanga o ilonga o na fe ese hai ai manatu malangona o tangata o le tunu ua manino mai fo isa ta au fi tangata whainga luenga i le matanga luenga o le ambi le whaalau tele ina mai o le pepa lea na whaavai ai le whaai ungale nei le malo e pei ona ta pena ina le company Consale o le Concept Consulting na fola le whainga malo a whai o le a uma o na fausia le no fuanga mo le kesi le nei o le LNG i Taranaki o le amawhai o na whaasau ina mai ai se vai ngā tupe e o atu i le lua se lau onus furu 5 miliona tā lai le tusanga e a inga te tasi mai i le tau o le tise. Pei ta ina o le uilo nei i le whaai unga le komisina o sulfa inga e le sa o le wha upunga ma e le ai fo i se pa ue maua i le tau o le tise i lumana ai. Pe a whai le iai se no whanga i te waile nei kesi o le LNG i Taranaki e pei ona mana o ai le whainga malo. I Wellington ua le toe mawhai ona whaia le whale talavai e ngoa o le Bargain Chemist i Lyle Bay ia ni talavai mō ngase ia i tutongi e le malo a la tau fuala au. O le mafuanga ona ua le talia le mtanga luenga le soifua maloloina ia le la tau talo sanga mō le whaatinoina o lea au aunanga. Na i vai aso ua mawai atu nei sa amata mai ai ona whaia e lea whale talavai i whaautuanga mō le mamaru le tunu o e masani o nā ngai atu iai e tu sai o le mea ua tūla i mai. Whailo mai ai le whaatonu o le Bargain Chemist o Peter Shinoda e moni ua le talia na lātou tālu sanga e le mtanga luenga le soifua maloloina i le manatu e le mo o mia se isi whale talavai i lea vaenga o le lumua mo le whaatinoina o ia au aunanga. O le Bargain Chemist e te tonu o le Retail Park le so o male valele mai lata ane iai ia isi whale talavai e lua o le Chemist Warehouse whape ai ma le Unichem Pharmacy i le Bay Road i Kilburnie. O le whale talavai le nei le Bargain Chemist e tolu se fulu la whae o isi o na la lai te tonu o New Zealand. Whaalia mai ai le whaatonu o lo o talia se talia le lātou o pidi e whaasanga i lea whaai unga ale matanga ruenga le soifua maloloina. E iwa pasene na se iti ai la fa inga o tūlisi sa malanga asia si mai te tono New Zealand i le tausanga lea na uma ia iuni le tausanga le nei lua o luono. Na wha amaui nai fo i le lava teimi se tūlanga mawai i le au fa inga o tangata Australia sa malanga mai i New Zealand ei. O le neisitanga, e tu sai o wha maunga mai le ofisa o Whainu Mela, le Stats and Said, e tu sa le ma le toru se lau wafe, mai o le lua vai toru o i la nei, o tu lisi mai Australia, wha pe ai masaina. Se lau fas fu mal wha afe, wha se lau sa wha au popo, i lau wha ingo o tu lisi mai Australia. Ai onus fulfitu wafe na wha au popo, i lau wha ingo o tu lisi ia na malanga mai saina, whaatusa i lea Whainu Mela i whaamau maunga sa iai mo le tausanga na mawai lua afe lua se furu 5.
O le au whainga tu lisi na ulu whale mai I New Zealand le tausanga, le ana uma ia Iuni le tausanga nei, na o pito mawununga au se talia, sa tasi tesi 5 miliona le au whai, so o atu ai le United States o Amerika, tolu se lau valus fulmane 5 afe, o saina e tolu se lau se fulu 5 afe fa se lau, ma peretania se lau I vaono afe 5 se lau le au whai o tangata na malanga mai ai. Whailo mai ai Dave O'Donovan, o le ofisa mau mawina fo inu mela le malo New Zealand. O la whainga tu lisi mai Australia mo le tausanga le na uma ia Iuni o le tausanga nei, o se au whainga au pito I mawa ai lea mo se tausanga se tasi. E tasi tesi o 5 miliona, le au whainga tu lisi na taunu mai, e o wala mai malai wa lele o le motu I saute, na au pito I to tele Christchurch, so o tuai lele malai wa lele I le ai o Queenstown. Ua whautuaina tangata ina ia whaia tui pui pui o le mai o le meningo kako, lea ua mali waisi tangata I le tu malo o le Waikato. O le nei mai e ta ua o le meningo kako, o se ngase e mawhai o nā whaina I le whai ai o le tangata soi fua, ma ona ai malona toto po le blood poisoning. Whai lo mai e le tamai tai fo mai, Dr. Kate Meerkirk, o le whale mai tele whai tu malo le Waikato. O le nei mai, e ta atele I ta maiti, ai whaape ai matupulanga tala vau. Sa ia wha mao nia mai ai, o le tangata ua umai lona soifua le nei wha mai I le Waikato o se tala vau. Wha ilo mai fo le tamai tai fo mai, o le tui pui pui e ngoa o le meningococcal B vaccine, mo le mai le nei, e maua fua e le aise tau, mo pepe, mata maiti e lalo le 5 tausanga le mātua. E lea I fo I se tau o le lava tui pui pui mo isi ta maiti ma talavau I le vao le sfulu tolu tausanga ma le 25 tausanga le mātua. Sa ia ta ua te leo na mauti noa ma sila fia le lei tangata uma I a unga o le nei mai ina ia vave ona sa ili aise viso soani pe a fia. O a unga masani o le meningococcal e au fia I le fiva, whaapea le tinga o le ulu, ma lo le ua, ma le fia e pupula I le malama. O a unga a mata hoi o le nei lava wha mai, e fōlinga o se flu masani, ma mawai fo I le wha maalili, peitai e vave te leo na wha ate tele, ma wha ata oto li aistasi ini nai tu la talu o na alia li mai ia a unga. E le ngata la I le nei wha mai le meningococcal, ai o lo wha amanatu mai fo I le matanga luenga le soifua maloloina, le tā ua leo le whai o tui pui pui o le flu, a toa maisi wha mai pipisi, a o iai I tau wha ai ui unga o le tau malulu, ona o lo mai tawina le to tele peo tangata o lo a wha inai I wha mai nei, I le nei vai taimi o le tau sanga. Ua whaatalusang ina mai e lo le Pasifika, ia se whautuanga lo ia mai New Zealand, I le whaafoi ina leo le wha mai o manulele le H5 avian influenza, po o le flu e mawai manu whele lei. Whailo mai le tūlanga e le mtanga luenga o whaatoanga New Zealand, le Ministry of Primary Industries po le MPI. Na ta ue whaapea na whaalia e se whautua whaapitoa I manu whele lei o le ngātai whale e whaapea e ta tau lawa I atunu o le Pasifika o na Sauniuni ma tā pena mo le o mai I ai o le whaamai le nei o le bird flu, lea ua maua nei lau whanua o Australia ai whaapea I fo I ma New Zealand nei. O Australia lawa I le teimi nei ua whaamaunia e lua se lau ma le 5 la whainga o ni mata upo e awhi ai le bird flu wa awhi ai manu lele o le wao matua I vaenga SS o lea atuno. Ai o New Zealand nei e tasi le manu lele lea na maua ua mate o na o lea whaamai I le Wairarapa I se taimi e le I mamao tu nei. Whailo mai e le teitei whono o le whalapo tonga o le Northern New Zealand Seabird Trust o Karen Bird e whainga tā on le loa se teimi tonu e ono o atua I atu motu le Pasifika lea whaamai ai taluai o lea ua maua I Australia whaapea ai fo I ma New Zealand e mauti noa I lava te le lava noa
o le a o tu ai le fa mai ia tu motu le Pasifika. O le tamata ile nei a Karen Bird sa avea mo fo tu mo manu fele leife malanga ai ile ofisa tu tonu Paul Kalame o le si o manga le Pasifika po le SPREP le e yailo na ofisa o tu i Sāmoa. Sa ia taua o le turanga o pito lo matia ia tunu o le Pasifika mai le nei fa mai o na manulele ia ma ona manu fele lei o lo il tonga mao o le tele o ia manulele e le o toe tele se faita wa fai o ia ile teimi nei ona o isi tulanga lo a faina manlama tia ai mai o le o atu ia o le bird flu e mauti no lava o le ava ve ai ona mo atu ma le toe ai nisi o ia manu fele lei le lumana ai fai lo mai le tamatai ofisa sinia o le MPI o Dr. Mary Van Andel o le teimi nei e ono atu nu o le Pasifika ia ua tu ina atu iai e le lātou mtanga luenga i wha maunga ma wha mtalanga e winga i le wha mai le nei o manu lele o ia wha utuanga o se vaenga o Port Kalame o no ngā lua wha tesi ai le malo New Zealand ma isi wha lampo tonga mo le langolongo ina o fufuanga a tunu o le Pasifika a wā a fianga o wha mai nei pei o le flu mo manu fele lei. Ua whaelo mai le minsta o le whainga malo whaalo tui whale a New Zealand, Simon Watts, le se atu leo le whainga malo e toe lauli liu ia le tula fono e pule a ita I whau, le Dog Control Act, ina ia mauti noa o lava mea whainga luenga ma whai na whaao ngā e pule ngā po City Councils e whaafoi na ita I whau matautia ma malu pui ai le ma malu lau tele o le atuno o ta ua ele di minsta o le whaalawe lawe lea na umai le olo se tamoititi le asforede talwai ina ua o se whaia se te whau I Christchurch o se whaalawe lawe ma ta utia tele ma wha mo moi loto e mai se mo le a inga na fia ai whaalia fwoi le minsta o nisi o vaenga o lo a fia I le ilo ilonga le malo le tula fono le nei o le whaamamafaina leo whaasalanga mō ta ngāta e ona ta I whau e tū lai mai aini whaalewe lawe whapea. Ato ai, ma le tu ina atu I pūlenga o ai po City Councils o nisi malu si anga taule tū la whono e sidi atu mō le pūlea ma le whaafoina o lea ma ta upu I le lumana ai. O le whale o se ainga I le wale ingo o le Basingstoke Street I le pitanu o Oranui I se sae o Christchurch le na tupu ai le whaalawe le nei le fiafiulas for le taluai e ui ina sa hui e tau mawhainga so sani a au nanga la mea ai na o atu iai ai na umai lawa le olo le nei tau mai titi I le mea na tupu ai le whaalawe lawe ua wha ngā solo ne iai suasuenga a leo I lea mata upu. Ua whailoa manino le tamaita I minstawa aunga Erica Stanford e na te le I lui na le I pāle mia mo le tofi taitai o le pati a le National. O le san nafi le sa fai ei lea whaari ngalo ia Stanford I le malaiwa lele Wellingtone I se whailo inga mua ua ia whaia ma le autustana talu le fon tanga whaanatinati e le whaafale tui e le National I le aso lulu taruai ona o le mautala whaavea ia winga I le tofi taitai o le pati a le National. Sa wha mawhaina I le tamaita I minsta I le whailo inga nei nafi o ia o loo ato toa ia lo na langorongoina o le pāle mia ia tu I sinawe mauru mato tua Christopher Larkson malana teita inga o le malo ai mai se le pati a le National. Ai pei ona sila fia o Erica Stanford o stasi leo ingoa na ta ua I le mauwha se le launga le vai asa taluai e ono suitu langa ia Larkson pe a whaia se swinga I lana teita inga o le lātou pati a le National. O le taun unga o le mata upule nei e pe ona sila fia ua toe wha mausu ina ai le teita inga le li pāle mia ai ua pa ua I le ururo le la au I le lisa a vema minsta le pui puinga o Chris Pank lea ua ave se uma o na tofi wha minsta ma ua ia whailo mai e le toe tauwa o ie le palota I a Novema. O le autu o whaato sina, matala inga whalawa I tele le pati a maoli, mo le fina wina o le palo te tele I a Novema. O le langolongo ina leo la tu sui tau wā, o lo tau fituli mo I tu malo,
ina ia to o tele ai fai pule Maori le pale mene, ai mo le palota lo na lua po le party vote, the tau na ave le langolango le o palota I pati o lo oile tu tau ngā vale o le Maota. O le Malai Maori, le te poho Rahwiri I le AUG, le sa fa le whaatasinga dele le nei le te party Māori le sa tala ia lo ia mo le lātou porkalame o whaatusina o le palota o lo loma nei. Whaalau I lo ai foi ia le anawa tau o le party, ma amatalo I ai ma le whaatusina mo lo lātou suitau vai le tu malo I ka roa Rafiti o Hayley Maxwell. Whaali ai stasio taitai o le party le nei a Māori ia Debbie na reo Paka, o le fufuanga o tu o whaia ina I ave le langolango I suitau wā uma o le party, o lo tau fituli mo no fua whaitu malo o Māori, ai o le palota lo na lua, e le tau na whaonga ina, e langolango ai le tu tau ngā vale o le Maota, ma vaenga wha upu whai o lo o au fia ai. Na ia wha mawhaina, e paua le whainga mauti no ai le to tula I mai le whainga malo so o whaatasi le o lo o iei nei, o le wha malo sia leo le leo te ngata Māori le tono le pālemene, e awala I le to te leo whai pule Māori, e manu malo mai le palota o lo loma nei. Mai le Pasifika, e se furuma le tasi la whainga o pāti, po o vaenga wha o whai o malo, ua le stalina nei le tono Fiji, a o lumana iai le whainga palota te lea lea atunu o I le tausanga a sau. Whaalia mai se ripoti e le newspaper o le Fiji Sun e whapea o le pāti fau lea na le stale le vai asa na tenei, e whaingoina o le Liberation of Fiji Party po o le LFP. Ua whaapopo atu lea I le lisi o isi party fau ia sa whawaina I le tonu o le luas furwha masina ua tua na itu nei a wā le pālota te lea Fiji a Februari o le tausanga a sau. I tu walu o lipo timo iai le tuina atu alo ia e le pāle mia o le malo o fe leti te o se mala au whaalo mo le pāle mia o le malo Japani o le tamaitai o sa nei Takaichi ina ia whaatasi atu I le whontanga tele le COP31 Leaders Event le o le a tali malo ai tu walu ia o ki topa o le tausanga nei. Sa whaia le wala au alo ia le pāle mia tu walu I le taimi o se la whailo inga I funa huti ma le ambasa o Japani mo tu walu le e whaamotu I Fiti I le vai aso taluai. Na ta uai le pāle mia o tu walu o lona whaanaunauga ina ia mwhaio na awai le malo I Japani whaatasi matai tai o le Pasifika I le talanoino o ta upu winga I suinga o le tau a to ai mawai ngā tupu e whaale wao malo e whaamalo si ai fuafuanga mga ruenga mo mia ona o a whaina o suinga o le tau. I ta alonga, a o tali ai se tonu mautu mo le lumanai o le taamusanga ne tipolo New Zealand, ai o liputia mai le to tele o tamai ta ilonga o le ta longa wanga ia tu ta alo ia tunu o I fafo. Whaalia whapea o le ailo le lei le vai aso le nei, ia le ata atoa I le a whai o tamai ta I ne tipolo New Zealand o le amalanga I fafo e ta alo ai. Pei ta ina whaalia e sui o le pulenga o le neti polo o le tunu e o I le sifurulima le a whainga o tamai ta I ta alo e ono malanga I fafo e ta alo ai I le tausanga a sau lua o lua fitu o se vaenga tele o lātou nei o le a malanga atu ta alo I le taunsanga neti polo au se ta lia. Ai e to luisi I o maua o lātou a vanoa ma konkarate e ta alo ai I peletania. O mafua I tulanga, ona o le mautu o fuafuanga o le lumanai o le taunsanga neti polo, le ANZ Premiership a New Zealand I le taimi nei. E o mai nei, e le I maua se tonu mautu se konkarate, mo le whaasala wina I le TV o ta longa o le taunsanga, mai o le mawhai ai e le netball and said, ona wha mautu le whai o se taunsanga pele ai, I le tausanga a sau. I kiti whaalawao malo, o manu malo le aua Bangladesh, I le ta'alonga mua o le la series, ma le au malo si au Italia. I le ai o Darwin, I le San Nafi, e limas furfitu ai na moomia e Bangladesh, ina ia malo ai le sa, mai na maua le le ia ai,
Ia ma ua whaamawina ai le teimi mua nei, ua manu malo ai Bangladesh ia Australia i te taalonga whaitawina i te tonu o Australia. Whaamtaleina fo i lau whaasera laule nei malo, o se malo matautia i taalonga whaitawina o le kirikiti whaalewa o malo. Mai o se malo mawa e lea o le au o Bangladesh, talua na ofi atu i kirikiti whaalewa o malo, o luas furuono nei tausanga taluai. I tu unga a au na pine apa me mea i ale tamaita i New Zealand, Erika Fairweather, i le tu unga o le valu se lau mita freestyle, i le suanga si umpini le Pasifika sa whaia i California le whae unga o le vai aso. O lona teimi e valu minutes furu valu tesi valu tasi se kone, ai o le tamaita i Australia o Lanny Pallister na muai i lea tu unga, tūlanga nua atu i aile tamaita i o Katie Iliteki o Amerika, le o loo ia umia le matati ia o lea tu unga a au. O le tolua i leo pine apa me mea ua maua Erika Fairweather o New Zealand i taalonga ia i California. O le isi New Zealand sa o i le final i suenga si umpini nei o le Pan Pacific Championships o le li o Louis Clareburt mai na tūlanga fituai o ie le tu unga i lua se lau mita e se kone ma le afa na tuai ailo na taimi mai le taimi na pine si liwai i le lava tu unga i taalonga la tamai nei a le Commonwealth i Glasgow. O le whai unga leo telefou.
Whawewianga so whiwhiroi nei teimi o lea wauli, lea ua toi luas furfitu minuti o na tāne o le tasi. Tāle tasi mai ana tātou tautua I runga le tātou frequency, e whaawau le tātou app, e o le Facebook, mo le YouTube, le tātou tautua mai Sāmoa le tasi tau tolu. E ona whaawau lea le tātou, nei le app, o le tātou website, www.samoacapitalradio.co.nz. Tātou whasa launga I isi I tū la e tau ar fitu tai au tātou tui whi roa lea. E le tau tua whi whalau roa tālo whatu nei tātou wompa anga o lo momere tau tua nei taimi. Sunga malata sole le mafuta mai Hawaii, mahalo la vare soifua. Sunga ia tai mane, tai mafuta mai. Ia o whamanatu nea le malo ni usila. Ia mo tā penanga ia po le tūlanga le pālota le loma nei November. Hi everyone! New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. Casino tau fa alata, casino tau lama lama, e casino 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 potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa, ai le tau lia le tele waso te aruna fata fata, casino tau fa alata, casino tau lama lama, e casino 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 potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa. Le tauria le tele o aso te po ina fata fata. Casino, casino, wana ola ino ino. Ine papalangi, ile amio pio pio. Wa umama tatu pesa te yo matotino. Na ai eto masine le ai ninifo. Casino fa apau pau, casino le tu ina nau. Valea ia ile mafa tina ola ufanau. Te lofa se watari o sia ma pepe la titi. Na no kele kapa ka ayau eva male masini. Casino fa apau pau, casino le tukina nau. Valea ia ile mafa tina ola ufanau. Te lofa se watari o sia ma pepe la titi. Na no kele ta avale ayau eva male masini. Casino, casino, wana ola ino ino. Ine papalangi, ile amio pio pio. Wa umama totu pesa te yo matotino. Na ai eto masine le ai ninifo. Masini le tau te tala, ai ngeno ngeno o mata. Mafa ase e oe, ilana ata ata. Momono le lima se lau, ai peti le tasi se lau. Ai fo ima i le fale wafia a ai o lau whanau. Masini le tau te tala, ai ngeno ngeno o mata. Mapa ase e oe,
ilana ata momono le lima se lau ai peti le tasi se lau ai po I mai le fale o fia ai o lau whanau Casino, casino, wana olo ino Inei papalangi Ile amio pio pio Wa umama totupe Sa teu yo matotino Na ai e tau masine le ai ninifo Le fale whaatupu mativa Le fale tale pe ainga Le sua mani e pe o le suka Ali ilo whaatosina O au masini I ila Wa pele yo mato lima O anei o le lalo langi O ona pe o le masima Le fale whaatupu mativa Le fale tale pe ainga O sua mani e pe o le suka Ali ilo whaatosina O au masini I ila Wa pele yo mato lima O anei o le lalo langi O ona pe o le masima Casino, casino, wana olo ino Inei papalangi Ile amio pio pio Wa umama totupe Sa teu yo matotino Na ai e tau masine le ai ninifo Na ai e tau masine le ai ninifo Na folo e tau masine le ai ninifo Pesiligia o amio ngai lo ai o malama Ole nei au mai pese o pusia le fe alo fani Ai apio I pole anga o ia le ole tai Rauni atu I le malo olo oile langi Ai se la bona pina utula I masavali Zato sama vali patasiana I le siti Ole lau mua ua teu ina mai e lea li Wani a pena ma papaia e la poai Sauni atu I le ai na moni o lo o I le langi Pa poto pa atasi ma pepe se tumu maonga Ai apio I pole anga ka mapua I anga sala uma Atu I le lalo langi melelei o Yesu Apio mai se wha potonga o le a mautu Pa poto pa atasi ma pepe se tumu maonga Ai apio I pole anga na e mua I anga sala upa Atu I le lalo langi lelelei o Yesu Apio mai se au fai pese o le a mautu Tato sama vali patasianga I le siti O le lau mua o teu ina mai e le ali Wani a vena mamapaia o la poai Sauni atu I le ai na moni o lo o I le langi Tato sana vali patasianga I le siti O le lau mua ua teu ina mai e le ali Wani a vena
Vianga su fifilo yo le oli ne uto se furu fitu minuti ana tane o le tasi pe no fai no atu por kala meritato no le tasi fatalo fatu sunga fai mo se malo nga lue tai ma futa mai a matan fata tia ia por kala me mamanu lo tia va fa fai wal finga palota e pe no fai no le tai o act on la to vai la matan na esele karakia talo le ngana maori ia mai le tele o tau afianga a matanga ruenga le malo, ma lawa ai le finangalo le tai o le acta malato fo i vai. O le tatalo le fa kewisiano le masani na fa o ngai le tele o tau afianga le malo, ma isi o mnanga a fima le parliament. Pe ele o au fia umai to tonu tangata uma. Ele wanga i ai la tau e maton fatu la fono yo na vese lea. Ia to ngala langi na le utato ia i le o se mea fou i le o ni mea te i tato mea le utato o lam soifua le vai tau o mea whapea tupu ina winga i o le ala pata i mai mea tupu te soifua o tato umalava tai mea le whasao sa o tangata ia malele ala whata stiva ia te tono manuia mai le lau mua maa losi o Australia o Canberra ia maa lo lava le sa ia e whauau nei tato whawhiwhianga ne minute taurunga leo tātou tautua e tāu tasi. Iau ai longo i le sau, ma le fale le, sa tulu tulu i tau. Sāmoa le fale se lau. Sāmoa lea fo iua lele le ilo wa alele. Le manu Sāmoa lea, Sāmoa ua ea. Tupulanga umau Sāmoa, tau tua na lau tau tua. Upula o mata mawha amua mua lava lea tua. Sana ile tanga vai o Amerika ole ai tole lele sa ola mana ile la le manu Sāmoa lea Sāmoa ua ea tupulanga uma Sāmoa tau tua na lau tau tua upula o mata mawha amua mua lava lea tua. Tau tia pango fie la ufea ngai ngā tui mai le muli papanga i atua. Ai se i whai la o tau tua i lo ai ngau sa tupua. Ai walu fo ia i tai no mali e toa. Le manu Sāmoa lea, Sāmoa ua ea. Tupulanga umau Sāmoa, tau tua na lau tau tua. Upula o mata mawha amua mua lava lea tua. Manu ai matutu i la lo tali sapaya. We manu
Sāmoa ina ua whai o le Sāmalinga. O lau foa I whawhetai te le I le au la patai ma le sau ele. Tutui la mamanoa se I lango mai o lo tawa alele. Le manu Sāmoa lea, Sāmoa ua ea. Tupulanga umau Sāmoa, tau tua ngalau tau tua. Upula o mata mawha amua mua la balea tua. Sāmoa, e te tiwai. O manu nā e te vai. O manu fōi e te talo ai. So e wheloa I ipu e o manu Sāmoa. Le manu Sāmoa lea. Sāmoa ua ea. Tupulanga umau Sāmoa. Tautua ngā lau tautua. Upula o mata mawha amua mua lava lea tua. Le manu Sāmoa lea. Sāmoa ua ea. Tupulanga umau Sāmoa. Tautua ngā lau tautua. Upula o mata mawha amua mua lava lea tua. Malatu leo whaifo fo le tātou tautua le nei ase o rungo le tātou ala leo frequency ia momoli atu le whaftaima le whamalo wha maunalo atu fo I le whale tonu o le wonanga wha manuia le tua I toenga le nei ase o tautua mai Sāmoa le utapira mai tasianga I le tonu le fiafi te mini usila ia o tātou whira I te alfitu wha wau le tātou frequency le tātou website tātou whasara raunga tau le fitu tai ao lo fitena atu le uso ia puefua lo ese Poi fua sale ia mese sunga fale niko sala ia manuia tele nei taimi ia e fato fatu nei taimi fa so ifoia O te pese ma wha amatala. Le whata o toa le wha aula. Le matai le alu malanga. Wala au iana au anga. Le matai uatu uatu. O tale nio la tau le wha. E fua fua I le tangata. I le mea na te mawhaia. Maalu le na ia tale ni e lima. Ua whaatawina. Maua mai ai o le whaasilina. Awa sanga loeina. E leo le matai ua whaalongo I ai. Le au au na lelei. Unu whale maia. Le fia fia o loa li. Le ata mori lea. Le au au na whaamaoli. Iai le lua, par whaatua tua. Whaatawatu malona loto, tale lua toe whaapopo. Leo le matai wa whaalongo iai, le au au na lele. Ulu whale maia, le fia fia o loa tai. Le ata moni lea, o lo toke le abesea. Alu le taxi ua whaake poto. Wa nau le nofo nofo. Wa ia ele le ele ele. Mana nai o le ario. Leo le matai ua whaalongo iai. Le au au na leanga. O whapolo I una. Le bomi salo nofo anga. Le tau whai tangi a wehe. Le maoni polo
tama mateine ua I ula upese o pua e te ruru te toe sele sele le aso o le sili sili ese ma au ma o se tane li o foa ina mai e le ali ya fio mai le matai ma apea o the fun le manui ai fa a papau ma no te ulu fane iai Matina o tama mateine ua I ula upese o pua e te ruru te toe